fimmtudagskvöldi mitt sumar segir við bara. Það margt í boði í þættinum í kvöld og þau eru hérna hjá mér til þess að kynna þáttinn. María Lilja, Oddný Eir og Björn Þorláks. Ripp, rapp og rúpp. Já. Herðu, hérna aftast að þá eru það dýrin sem alltaf vinsæl í gúrkunni að vera með fréttir dýr. Já, það er mjög vinsælt. En það er nóg að gera í dýrabisnessnum. Hún, Sandra Ósk Jóhannsdóttir, er ein af konunum sem að standa baki Dýrfinnu. Og hún kemur hérna til þess að segja okkur aðeins frá samtökunum og hún er nú með svona ákveðna skoðanir á því hvað veldur, hvers vegna fólk er að setja frá sér dýrin sín og hvers vegna öll þessi dýr eru á vergangi að því að eins og framöfum komið í fréttum þá er kattholt fullt og það er svona orðið ákveðið vandamál og mikið að gera hjá þeim. En hún vill meina að lagabreitingar dýrhald í fjölbýlishúsum eftir að breyta þarna miklu. Þetta dýr séu á vergangi vegna þess að fólk er að flytja oft og þá sé ótryggur leigumarkaður sem að sé þarna baki. Ég lenti því. Þetta gefa frá okkur kísur. Ég var nú bara í vikunni að við fáum skeyti frá þeim, myndir af þeim og alltaf voða gaman. Og kveðjur frá Vestmannaeyjum og frá Fönn og Ísey. Já. Herðu, svona er þetta. Ég ætla að tala hérna við hann Indriða H. Þorláksson, fyrrverandi skattstjóra. Ég ætla að tala veiðigjöld, af því að það er alltaf verið að tala veiðigjöld í þinginu og mogginu fullur af þessu og auglýsingatímanir fullur af þessu og mér finnst svona ágætt að kannski afrugla þessu umræðina með því að tala við mann sem að horfir á þetta við yfirvun. Ég tala við hann hérna áður. Hann er á því að má ég orða þannig að sérkenni íslensk samfélags er að við erum fá í stóru landi með miklar auðlindir og helsta samkomulag sem við ættum eiginlega að gera er hvernig ætlum við að fara með auðlindarentuna af öllum þessu auðlindum. En það er aldrei á dagskrá. Ekki ef eitthvað svona smávægilega lagfæringar eins og er þarna niðri á þingi núna. Það er alltaf gaman að fá Indriða. Þú ætlar að tala frí, álag á frí. Já, sumar svona hlúa aðeins að sálinni í sumar brjálæðinu eða bara sumar gleðinu líka. Þannig að Sóley Dröfn Davíðsdóttir yfirsálfræðingur hjá kvíðameðferðarstöðinni, hún hefur komið til okkar stundum og er bæði að gefa fólki bara svona beinlínis ráð og og nefna ólíkar tegundir af kvíða og svona hvers konar hvernig er hægt að hvetja okkur sjálf og fjölskyldumeðlim okkar. Já, og veðurkvíði og náttúrulega sér íslenskur veðurkvíði kemur fyrir í Já, það er svona ákveðin sumarkvíði. Ég er haldin miklum sumarkvíða af því að það er búist við svo miklu, eða ég býst við svo miklu að sjálfri mér í gegnum sumartíman. Þannig að ég er svona stöðugum einhverjum kvíða mitt yfir veðrinu. Já. Ekki að vera lokuð inn í tjaldið með fjölskyldunni. Nei, meira að vera úti í guðsgrænni. Ef það er gott, já, að þurfa og einhvern veginn að mér byrja skylda til þess að vera úti í sólinni eða sól. Það er samanlega, en það er voru kallar ámann að byrja mann að svifla hak og eitthvað. Það var að gera svo margt í fríinu oft og í sumri. Það var að gera svo margt, þannig að það hlæðst upp. En svo bæði hérna líka að bara tala dálítið svona kvíða íslensku þjóðarinnar yfir höfuð, þannig við fórum út í samfélagsmál og hvað er að baki öllum þessum kvíða keisum okkar þannig að við förum svona, hún fór líka sem svona almennu borgari fór að pæla í samfélagsgerðin okkar og þessum, og jafnvel einmitt ég vísaði í spjall sem við áttum áður sálfræðina á bakvið rasismann og þennan ótta við óþekkta og svo leis. Kát greining á kvíða. En þú ert með spennandi tal skotsvæði? Já, það er bara mjög mikil óánægja hjá sumum íbúum við Esjureitur vegna skotsvæði sem að þar heldur vöku fyrir fólki nánast dag sem nótt skilsmanni. Og það koma 3 íbúar og 1 sérfræðingur, hann er hljóðverkfræðingur og ræða þetta mikla mein og ræða það hvernig kerfið er að bregðast þessu fólki alveg með ótrúlegum hætti. Hvar er þetta? Er þetta þegar maður er svona að koma að Esjunni þá er svona dalverti þannig inn eftir? Álsnes. Álsnes, er það út á Álsnesi? Já. Og þetta glymur þannig í fjallinu og það er svona, kemur einhver tíðni þarna sem er vist bara þannig að fólkið er bara á barmi örvæntingar. Og mjög hörð gagnrýni hjá þeim á Umhverfisstofnun, Heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur og fleiri stofnanir
ár eftir ár er dregið að leysa þetta, rangar mælingar og þau vilja meina það sé einhverju toppar inn í skotveiðifélagi Reykjavíkur sem að bara haldi þessu öllu í gíslingu, þannig að þetta er erfitt að skamma menn sem eru vopnaðir. Já, svo það. En svo fyrir þetta í dýrin, ég átti einu svona hund sem að maður alltaf heiði svona kvella, var alveg sannfærður að vera að sljóta hund við einhvern húsvegg. Þetta er alltaf tráma þetta heyrði kvell. Herði, ég ætla að tala við Hilmar Þór Hilmarsson, professor á Akureyri, niðurstöðu NATO-fundarins sem var sögulegur, talniður, og það er náttúrulega verið að breyta, kannski ekki verið að beygja í utanríkisstefnunni, en það hefur verið að herða ansi mikið á henni og þá að verja hér stórkostlegum upphæðum í uppbyggingu hernaðar innviða. Er hann peppaður og gíraður eins og margir í gær? Nei, hins vegar hef ég oft talað við hann og hann hefur lagt áherslu á það í staðinn fyrir að við sem að kaupa vopn og senda víglínuna sem eru notað til þess að drepa Rússa, að þá sé nær að byggja til dæmis upp landhelgisgæsluna, styðja björgunarsveitirnar. Það er ýmislegt sem við getum gert svona sem eru varnartengt. Færa frá Reykjavíkurflugvöll til dæmis. Já, og svo líka í sambandi við Úkraínustríðið að tók dæmi af því að í Bosníu og öllum þeim stríðum að þá voru Íslendingar að senda gervifætur og annað slíkt og það vantar slíkt til Úkraínu og svo erum við líka að framleiða núna svona sára umbúðir úr þorskróði sem við getum sendt. Hann er alltaf verið á þessu að við eigum að halda okkur innan svona borgarlegu marka og það að vera með hálfgert herlið í Afganistan hafi verið stórkostleg mistök. En ég ætla að ræða við hann, en þú ætlar að ræða við gamla fjölmiðlamenn, er ekki þetta gamla fjölmiðla, er það? Jú, já. Það er ekki ljótt að segja það? Nei, held ég ekki. Gamal reynda fjölmiðlamenn? Já, ég ætla að fá hópa fólki til þess að velta upp spurningunni til dæmis hvað myndi breytast í íslensku samfélagi ef samstöðin myndi bara hætta að starfa. Við erum að fara í þessa fjáröflunar herferð helgina, maraþónútsendingu sem við munum að ræða betur eftir og svo spurning er gild hvort samstöðin fari sömu leið og Hringbraut N4 og fleiri fréttablaðið og fleiri fjölmiðlar mikilvægir sem að hafa sokkið og Óðinn Jónsson sem er fyrrverandi fréttastjóri RÚV, hann kemur og Björg Eva Erlendsdóttir sem er einnig fyrrum starfsmaður RÚV og Atli Þór Fandal, ég ætla að ræða við Atla Þór út frá svona gagnrýnu sjónarhorni, hann er náttúrulega fyrrum Transparency framkvæmdastjóri og spillingarmaður, þannig að ég ætla að ræða við þau gatið sem ef samstöðin ekki lengur við lýði og líka bara þessa þróun sem við höfum verið að horfa á undanfarið hvert við stefnum og hvað þetta er á. Herðu, þá er kannski til þess að vekja athygli á því að við ætlum að vera með sérstaka dagskrá í helgina. Við ætlum að vera með maraþon útsettingu á þjóðmálaþætti, byrja klukkan 7 á laugardagsmorgni og vera svo fram eftir sunnudeginum allavega. Mjög spennandi. Þetta er eitthvað 30 og eitthvað ef svo kannski gefist við upp. Ég man eftir því að þeirra var eitthvað svona plötusnúðar alltaf að setja eitthvað Íslandsmet og þeir byrjuðu og svo var kannski klukkan bara 2-3 og búið að loka á pítsastöðinu og þá bara voru þeir syfjaðir og það allt ekki þar úr það getur verið þetta klúðrist hjá okkur. Samt sem maður nú fyrir sér að það veri léttar að vera plötusnúður heldur en að vera í okkar hlutverki. Ég laugði í morgun í viðtali að við varum að fara að vera í 72 klukkustundir ekki. Það var 3 sólarhringar. Já, einmitt. Nei, ég sagði það nú óvart. Þú laugst því ekki. Nei, ég laugði ekki viljandi. Ég sagði það óvart. Ég sá fyrir mér þetta væri svona 32. Ég sá ekkert athugavert. Mér finnst þetta svo langur tíma og við erum búin að bóka svo rosalega marga. Já, svona þannig, nei, ekki alveg blind, en ég hugsaði bara 72, þetta er, að því að þetta er svo þétt prógram hjá okkur, þá fannst mér það bara einhvern veginn ná alveg upp í 72. Já, ég veit ekki alveg. Það er svo verk eftir Birgir Andréssonar, næsti hálftími verður 3 korter. Já, þetta er svo, ég held að maraþon. Mér fannst gott hjá þér að nefna þess að 72 klukkustundir, þetta var á Bylgjunni, ég hlustaði á þetta og þau urðu orðlaus. Ég fór að reyna að googla hvenær hefði verið lengsta kosningasjórfi, það byrjar yfirleitt svona kannski 9:30 eða jafnvel 9 og þau eru yfirleitt bara búin að loka fyrir 6.
Já. 6 morgun. Þá verðum við hér ennþá í fullu fjöri. Hér klukkan 6, 7, 8, 9, 10. Það fer ekki eins fyrir okkur og plötusnúðunum sem Markus slá í tré svona. Já, við bara, ef við lofar, þá verðum við hér. Svo fræg útsetting sem þótti ógnarlöng þegar Yngvi Hrafn var að lýsa hurðahúninum á Höfða. Já. Ég held að hún hefði bara verið eitthvað 3 tímar eða eitthvað. En Yngvi Hrafn kemur á laugardaginn. Það koma margir sem að tengja svona hornum og týndum sjónvarpsstöðvum. INN og N4 og Hringbraut og ég ætla að reyna að fá eitthvað fólk sem að vann á NFS sem að kom, eitthvað mann eftir því. Ég vann á NFS. Já, þannig þú varst á Hringbraut ekki? Jú, líka, og ég var líka á N4. Allt sem að þú hefur komið nálægt við þetta Stafjörðarhauðsinn. Þetta er búið hér. Þannig að við ætlum að, ég held að við fullurtum að við ætlum að slá Íslandsmet. Já. En ég gleymdi alveg að aðtuga hvað Íslandsmeti væri og ég heyrði að þið voru spurðaði í morgun og það var fátt svör. Hvert er gildandi Íslandsmet? Í málþófi. Ég bara eiginlega sneri mig listilega úr því einmitt og sagði að það væri eflaust mjög langt og var þá að vísa í málþófin á Alþingi sem er bara svona ongoing non-stop núna í nokkra mánuði. Þetta er bein útsetting og ég sá það einhvers staðar í það sem var eitthvað norðmaður að setja meti í viðtali og það var eitthvað næstuð í sólarhring. Þá eru reglunar samkvæmt Guinness Book of Record að þú mátt hafa 5 mínútna pásu á klukktíma. Og það er leikreglur sem við ætlum að halda. Þetta er bein útsetting, linnulaus, en það kemur stundum inn efni sem við eigum. Það er bara til þess að tæknimaður getur pissað. Já, en þessi normaður sem nefnir tók hann 24 klukkstunda viðtal við einn viðmælanda. Já, hann var svolítið. Þú hefur nú náð 1/6 af því með 4 klukkstunda viðtalum hérna, þannig að þú fer mjög létt með þetta. Það var eitthvað pásur á því að fyrst þurfti viðmælandinn að fara á klóstið og svo þurfti ég bara að sinna brýnum erindum, þannig að ég fór út í bæ og kom svo aftur. Og þá hefðum nægan tíma en svo var ég líka að leiðin í leikhús, þannig að það munaði engu, við keyrðum í loftköstum til þess að ég næði leikhúsinu um kvöldum. En við ákveðum eiginlega að hafa þetta, fannst mér, ég held að það er svolítið góð ákveðun, að vera ekki að eiginlega gera þetta að svona farsa að við sitjum hérna og athugum hvað við getum talað lengi við hvern og einn, þú veist, og látið það ná saman, heldur verður þetta mjög líflegt svona. Mjög metnaðargjarn dagskrá sem að ég sé það á listanum. Raða upp rosalega mörgum viðmælendum. Verður hérna lifandi tónlist og ýmsi gjörningar. Við myndum nóttina sko. Það verður mikið stuð nóttina. Og ljóðalestur og hérna, ég skipulega eins og í svona viðburð í Norræna húsinu til þess að vekja máls og safna undirskriftum. Karaoke? Já, það var svona karaoke í það var í 3 daga sko. En þá voru einhverjar reglur, ég held að við mátt yfir blánóttina hætta eða svoleiðis. Það var dálítið spennandi á köflum, þú veist, þegar það var bara einhvern veginn, maður sá fram á kemur þögn, þú veist, og þá myndi einhvern veginn allt skemmast. Það var svo stórkost, þetta bara kom einhver bara sem kom með Akraborginni og stökk inn á sviðið og söng eitt lag og en af því að þú veist það nú kvíða á þann, hugsið ykkur sko allt fólki sem er kvíðið fyrir því að það verði andvaka. Nú bara gaman hjá því aðfaran á sunnudags. Það þarf ekki að kvíða því að vera andvaka, getur bara hlustað á samstöðuna alla nóttina. Það er bara sólinn sest valla og nóttina þá verðum við með Zoom-aðgang þar sem fólk getur slegið inn. Og eins og þið kannast þetta úr svona bíómyndum og svona, þeir sem eru með næturvaktinnar í Sleepless in Seattle og eitthvað svona. Það var ekki útarstöð þar sem það var. Þannig að það má hringja inn og svo verðum við með hádeginu og laugardaginn að þá verður open mic, þá getur fólk bara komið inn í stúdíóið og ég ætla að sitja hérna og taka bara viðtölu við gestur gangandi. Já, það er ekki að melda sig sko. Sumir hafa gert það, sendt mér og ábendingar á Messenger og það er fínt að vita það því að kannski ætlar ykkur að gera en kannski hættir hans við og þá hef ég bara samband og hvetan til þess að kýla á. Við lifum náttúrulega í stórkostluðu þjóðfélagi sumpart þótt það sé víða pottubrotin. Hugsið ykkur að hér á eftir að koma fólk og ég vil fullyrða öllum stéttum samfélagsins og öllum deildum og þessi mikla samfélagsþáttaka hve margir viðmælendur eru alltaf til í að halda dagskráni gangandi hjá okkur á móti kvölds. Það er gríðarlegur auður í þessu. Og svo er það þannig að maður manns gaman eins og sagt er og það að heyra fólk tala af áhuga eitthvað efni, það er skemmtilegt. Það er skemmtilegt. Virkilega. Þannig okkur á ekki eftir að leiðast og við vonum náttúrulega bara áhorfendur muni heldur ekki þreytast og þeir bara muni fylgja okkur eftir. Þá slökkuðu bara og koma aftur seinna. En við erum ekki bara... Ég glemt að segja eitthvað það, veitum við banna. Nú?
að því ég nefndi þetta kosningasjónvarpið. Yfirleitt þegar það vera klukkan bara rétt orðið miðnætti. Þá byrja allir stjórnendur að svona dæsa hvað klukkan orðið margt og hvað er búin að vera lengi og allir sér þreyttir. Það er bannað, sko. Já, ok. Já. Ekkert svoleiðis. Ég er mikill nátthrafn, þannig að ég fer létt með þetta. Já, ég held sko að maður þurfa að gíra sig upp bara eins og sérst að fara í, ég veit ekki hvað að segja, flug til Ástralíu eða eitthvað. Maður þarf bara að gíra sig upp og mæta til leiks snældu vitlaus og halda sér þar alla helgina. Eiginlega svona, finnst mér samt ekki flug til Ástralíu, þá myndi maður reyna að sofa, er ekki? En við vorum að tala frekar eins og sko, sem hefur verið í sveit, að við verið í sauðburði. Já. Þú veist, þá rétt fer maður að kasta sér og kemur svo aftur og mætur á vaktina og kannski Ég veit ekki, ég er bara að fer á djammið, krakkar. Ég er svona langt sér að þið fóruð að tjóka. Þetta er bara eins og station helgi og þú veist, ekkert mál, svo mætir maður bara í vinnuna eftir á mánuði. Við erum aðeins til þess að safna áskrifundum og við erum fullvissum það að það séu stór hópur þann úti sem vill styðja samstöðuna og til að vera mikilvæg í íslensku samfélagi en hefur ekki látið verið að því að skrá sig. Og þetta er hvatning til þeirra að kýla á það til þess að við getum svona haft aðeins séð fram á veginn. Hins vegar er það þannig að eftir því sem að samstöðinu eru vaxið ásmegin að þá hefur við alltaf bara lengt, núna erum við að búa til efni 5-6 tíma á dag. Við erum að framleiða sko kannski 3 svarsinum meira efni heldur en samfélagsumræða heldur en á Bylgjunni og Rástfö og fleira. Þannig að ef við fáum meiri stuðninga þá munum við gera meira og það er margar hugmyndir sem hafa verið í gangi hvað við getum gert. Ef við erum að gera þetta svona á þessu tíma svo við getum kannski tekið svolítið kúrsinn á hvernig við komum inn í haustið. Þannig að og einhverlegt er þetta sko samvinnuverkefni okkar og hlustenda. Þannig að hlustendur vilja leggja eitthvað til og leggja svona línuna af haustið með því að fylgja sér aðeins samstöðuna. Þá munum við mæta með einhverja nýjungar. Og virkilega gaman að segja frá því að við María Lilja við fórum og tókum svona Vox Pop skrásettum raddir almennings. Já, sem er þess að 5 mínútur sem við nefndum á þann. Já, í dag og þar hittum við fólk sem að hélt í fram að samstöðin væri uppáhalds sjónvarpsstöðin þeirra í öllum heiminum. Hafði ekki látið verða af því eiga síður að gerast áskrifendur en ætlar núna leið og við svona aðeins lyftum þessu og kynnum þetta með að markvísari hætti að kýla það. Sumir spyrja að ég byrju er þið svona með fjáröflun og það baukinn ganga svona því að það er bara samstöðin að fara að loka. Það er ekki þannig en þetta er fjölmiðla þannig og það verður svolítið óraun eftir að þegar ég spurði það þá get ég aldrei sagt að nei, samstöðum mun halda áfram bara til eilíða nús. Maður getur aldrei sagt það vegna þess að allur reksturinn, einhvern veginn líst í þessu að þetta verður svona svipað og að ganga með svona vaskafatt fullt af vatni niður brekku og þannig er náttúrulega fjölmiðlarekstur. Þannig það er ekkert happy go lucky í þessu. En ég hef sagt að, og mér minnir að einhvern tímann fyrir 2 ár líklega, þá sagði maður ef okkur tekst að byggja þetta upp og lifa svona í 5 ár þá held ég þetta verði bara ekki hægt að skemmi þetta. Sko. Og hvað eru mörg ár síðan? Það 3 ár eftir. Nú er það búið verið 2 ár? Nei, ég held ég að byrja að segja þessa frasa. Sko, já. En hvað er samstöðu búin að vera lengi í loftinu? Hún byrjaði í COVID. Þetta er 7. sísonið af Rauðaborðinu. Já. Það sést á vefnum. Ég held að það sé bara mjög nálægt í að verði orðnir 1000 þættir á Rauðaborðinu. Er það ekki bara eitthvað heimsmynd í sjálfu sér svona með að við hvað eru fáir að framleiða efnið og svoleiðis? Mörglega með að við mannfjölda. Það var búið að vera í mörg ár en ég held að það verið komið sko 3 ár þegar kom fyrsta skiptið ykkur annar sem stýrði í Rauðaborðinu. Þannig að þetta var byrjað á miklum vanefnum í COVID 2020. Það er svo 5 ár síðan. Við erum í 7. sísoni. Og svo er líka kannski spáltið heimsmynd einmitt eins og þú nefndir á hvað eru margir sem hafa komið hérna borðinu. Ég taldi það saman lengi vel og birti það stundum af því að þetta var svo stórkostlegur listi. Sko. Þetta er bara svo gaman að sjá þetta. En svo er þetta bara svo margir í hverju þætti hjá okkur að það er meiri hægt að vinna að fara að safna þessu upp aftur. Sko.
Við, María Lilja, svo ég vitni aftur til viðbragða sem við fengum í dag þegar við fórum á stúfana að heyri í almenningi. Við heyrðum það að fólki líkaði mjög vel dýftin í þjóðmálaumræðinni hérna og enginn þyrfti að flýta sér og ég heyri mjög oft út í bæ gagnrýni á þessi morfís innslög í kastljósi, tveir með ólíkar skoðanir, gefnar 6-8 mínútur, allir bara í morfís, hamnum, ekkert hérna stendur eftir. Það allir talaði svona í eitthvað svona fyrirsögnum, þannig að þetta er svona bapp og svo kemur svar og svo kannski eitt svar í viðbót og svo er það bara búið. Guðbjörg bjó til hugtakið pjúrlega gjamsins vegna. Ég veit ekki hvað það átti þetta. Það gæti komið þannig moment í maraþoninu, málþófinu okkar. Við höfum stundum haft svona ólíka skoðanir hérna, en það er miklu fátítt hjá okkur með við svona uppsetninguna hjá öðrum. Við viljum reyna að fá bara hvað fólki finnst og af hverju það kemst að þessari skoðun og rökstyðja það. Ég held að séum heppin með konseptið okkar vegna þess að ég held að sé svona svæpþreyta, það er svona sprunguþreyta. Við erum alveg að bugast út af þessari hegðun að vera alltaf með 1.000.000 upplýsingar á sekundu, vera alltaf að flakka. Við erum búin að átta okkur að þetta hefur mjög vond áhrif á taugakerfið og bara fjölskyldulíf og tengsl og allt það. Og við erum bara einhvern veginn búin að finna út úr því að við þurfum aftur að fara bara í dýftina og fókusinn. Svo erum við líka bara á svo miklum tímabili viðmeðan að skipta bara í heiminum að við þurfum alltaf að gefa því tíma að komast úr því að tala út úr svona gamalli tvíhyggju sem við fest, sko öll umræðan eins og talaðum að fest í skotgröfunum og polariseringu og þannig og það þýr ekki bara eitthvað að kalla það til þess að komast út úr því þá verður maður einhvern veginn að gefa sér tíma til að skoða hina valkostina og reynlega stilla dálítið umræðinu upp á nýtt sem við erum að gera. Ég hef nefnilega nefnt þetta að það hefur verið svona ákveðin þú veist, samstöðin varð það sem hún varð vegna þess að hún byrjaði í COVID. Því að COVID splæst okkur á einhvern byrjunarreit. Við vissum ekki hvað þetta var, þessi faraldur. Við vissum ekki hvað afleiðingar hann hefði heilsufarslega. Við vorum að ganga inn í einhverja efnahagslega kreppu sem enginn sá fyrir endan á, hvort þetta var bara stærði kreppuna miklu eða muni ekki eftir þessu. Og þannig að allir settir á núllpunkt og þegar allir eru á núllpunkti, að þá er þetta umræða sem allir geta tekið þátt í. Þetta er ekki þannig að þú þarft að vera einhvern veginn í einhverju liði eða búin að taka afstöðu eða vera sérfræðingur. Þurfum öllum sjónarhornum að halda í þessari endurskoðun. Og svo er það líka það því að á RÚV var það eiginlega, þá fekk enginn orðið á RÚV nema að vera bara hluti af þríeykinu eða stjórnvöldum og RÚV var alltaf að segja okkur hvað við ættum að hugsa og þá byggum við bara til umræðu sem var bara borgararnir að velta fyrir sér hvernig þetta horfðu við sér og ég held að þessi tótt sem var slegið þarna hafi fyllt okkur eftir. Ég held líka að RÚV hefur í auknum mæli upp á síðkastið færst í það hlutverk að vera framlenging á valdinu, svo ég lýsi minni ein skoðun á því og ber þá saman tímana þegar ég var sjálfur fréttamaður RÚV fyrir einhverjum áratugum. Ég veist að flestir fjölmiðlar á Íslandi séu framlenging á valdinu, frekar en að veita því mildilega, ekki kannski andstöðu, heldur aðhald og mér fundist mjög mikil ánægja með það að þessi stöð, hún mun aldrei ekki einn einasta dag hossa eða dilla valdinu eins og það er þykkast og sverast og mest á Íslandi. Þvert á móti. Þá munum við horfa það skiptir mjög miklu máli hvort við horfum héðan eða héðan. Við náttúrulega erum að reyna að ná að rótum vandans og vera kannski svolítið sjálfstæðir ekki í hérna. Við ætlum svona auka sjálfstæði okkar enn frekar líka núna með ef við fáum einhvers konar meiri fjárhagslegan stuðningar ekki eða svona frá almenningi. Hver augnablik er ólétt af mörgum framtíðum og samstöðin er ólétt af mörgum draumum og einnig þá að við geta verið með fréttatíma. Nú ætlar RÚV að fara að flytja sínar fréttir til 8:00 þannig að þeir fara bara á okkar slott. Hvernig svörum við því? Við ætlum að finna út úr því í sumar og þess vegna skiptir máli að fá því að við höfum alltaf haft svona hugmyndum það að það vantar eina tegund af fréttatíma á kvöldin sem að segir samhengi fréttana. Það er Stöð 2 og RÚV og Bylgjan og Rás 1 geta bara sagt frá atburðunum og viðburðunum og öllu þessu. En það vantar samhengi og ég hlusta mikið á þeirra fólk er að segja ég bara get ekki hlustað á fréttir lengur. Og ég held að ástæðan sé svo að það er alltaf verið að bombardera á þig einhverjum svona ástandi og eitthvað svona en það er ekkert samhengi í þessu. Svo veist, ég veitna þá oft í þetta sé Nietzsche sem segir sá sem veit hvers vegna þolir hvað sem er hvernig.
Þannig ef að við myndum geta haft ykkur aðeins róleitislegri umræðu ástandið í heiminum, að þá eigum við að geta þolað betur upplýsingarnar. En ef við alltaf verðum að segja okkur frá okkur hörmungum, en það eiginlega ekkert samingi í því, að þá verðum við bara eins og taugaveikla, Það alltaf verið að gefa okkur bara rafstraum og þannig ég held að svona kvöldfréttatími, það ekki að vera langur, tekur bara svona 3-4 helstu fréttirnar sem að hinir eru með. Við getum ekki keppt við þá í afla frétta, en ég held að við getum keppt við alla fréttastofur á landinu við að hafa samhengi frétta. Ég var bara ekkert spennt fyrir þessari fréttahugmynd, ég heyrði hana fyrst þegar ég byrjaði að vinna, en svo ég farin að sjá, ég hef að samfærast það, þetta bara þörf á þessu. En ég var nefna aðeins þetta með sósíalistaflokkin og það, að því að margir eru að spyrja sig, Já, rofin tengsl við pólitík. Ég þurfti að svara einhverjum á Facebook í dag, sem að sagði, sósíalistaflokkurinn stofnaði samstöðin, það ekki rétt. Samstöðin byrjaði 2020, fyrstu peningarnir sem að komu sósíalistaflokkurinn samþykkti að láta helminginn af styrknum sem að kæmi frá ríkinu renna í samstöðina, hinn átti að fara í vorstjórnina sem annar mál. Það var í janúar 2022, þannig að sósíalistaflokkurinn stofnaði ekki samstöðina. Það voru eins og sósíalistar sem tóku þátt í að gera það. Og samstöðin var komin vel á veg áður en að flokkurinn lagði til fé. Og fyrst og fremst þetta náttúrulega eins og við vitum að fjölmiðlar eru. Fjölmiðlar eru bara fólki sem að starfa þar, viðmælendur sem koma þangað og hlustendurnir sem hlusta. En framlag sósíalistaflokksins núna einhver prósent, sem mun þá líklega prósentan lækka ef að annað... Já, þau hefur eftir að taka ákvörðun hvort þau ætla að halda áfram, en líka bara raunverulega hlutföllin munu, sem sagt, það verður minna hlutfell flokkspólitísks stuðnings. Áhorfendur, áskrifendur, þeir leggja til 4 sinnum meira fé heldur en að við fáum frá flokknum. Já. Svo þar fyrir utan að selja við eitthvað auglýsingum og svo hefur við líka fengið stuðning, það fólk sem bara leggur inn á alþýðufélagið eða samstöðina. Það sem ég fyrir skipta máli að ef það einhver pólitísk dagskrá, þá sé hún utan Rauðaborðsins. Ég bara vil að við höldum Rauðaborðinu, bara algjörlega fríu. Við erum alltaf að tala um pólitík, en við viljum halda okkar sjálfstæði, þannig að við getum bara lyft okkur að segja... Já, við svörum engum, svörum ekki til neins. En það eru svona ankorþættir, þetta líklega kallað, sem eins og Rauðaborðið og Vikuskammtur og Helgispjallið og Synir Egils, sem eru náttúrulega þeir þættir sem mest horft á, og við erum að búa til Auðlindina sem svona þáttur landsbyggðina, að það svona stofnin í þessu. Það ekkert sem segir það ef að til dæmis eins og var leigjendasamtökin voru með þáttina, Guðmundur Hafn, og mér finnst alltaf að skoða ef að Öryrkjabandalagið vill hafa þátt eða herstöðaandstæðingar, og að því að við höfum þokkarlega mikla svona burðargetu efni, það eru 24 tímar í sólarhring, og við framleiðum 6 tíma kannski, svona þessi ritstjórn 5-6 tíma, og við viljum að það sé allavega endurflutt einu sinni. En þannig að við höfum svona, ef einhver hefur áhuga á því að búa til einhverja nýja þætti, það var nú bara síðast í vikunni sem að gamall útvarpsmaður eða útvarpskona var að bjóðast til að koma hérna inn í haust og vera með þætti á samstöðinni og vildi ekki fá neitt borga, heldur bara að taka þátt í að byggja þetta upp. Glæsilegt. Svipað og allir gerði upp af því, að koma allir við sem við byrjuðum vorum ekki á launum fyrir en bara sent og síðan mér. Siggi bróðir var gaf alltaf sína vinnu og fleira. Þannig það sem hefur byggt upp samstöðina kemur á margan hátt. Margir lagt til. Herðu, en við ætlum að slá Íslandsmet. Já. Og nú ekki heimsmet, eða heimsmet að fá Guinness, var það ekki alltaf aðalmáli eftir Jóhann Páll fór í hana? Já, við ætlum að sækja fyrirmyndina þar að megi vera 5 mínútna pása á klukkutíma og þið voru að taka upp efnið til þess að sína það þannig að áhorfendur fá enga pásu þegar við förum fram og fáum okkur kaffibolla að þá heyraðu raddir hlustenda. Ertu búin að fara út í búð og kaupa nýjar kaffibirgðir fyrir helgina? Ég veit ekki, við höfum verið með kaffi frá Bernhöftsbakaríi. Já. Uppáhaldskaffið mitt pizzerían í Grímsbæ. Ef þið eru að hlusta þá eru til að gera skiptidíl við ykkur. Ef þið kaupið auglýsingar okkur þá kaupið við kaffið ykkur. Okay. Það líka að styðja samstöðuna með slíku. Já.
Samstöðin bara komin út í kapitalisma greinlega hér með. Þetta ekki kapitalismin, vöruskipti voru í hellinum löngu áður en kapitalismin til. Jú, og smáverslun einmitt. Og bændamarkaði voru til löngu áður en kapitalismin til. Það bara kapitalismin þeirra auðmagnir safnast að fara hendur. Það eru einhverjir kostir við kapitalist fyrirkomulag sko líka. Jæja, þú varst að segja að það vildi ekki tala um það er regla hér að þegar einhver segir kapitalismin að þá klippum við og þetta þá orðið gott í bíli yfirferð okkar við stafsökur á því og þess að bara segja frá dagskránum sem hérna helgina því að það er nýlunda í henni en hérna framundan eru viðtöl dagsins og eins og kom fram hérna áðan að þá samstöðin drifin áfram af þeim hluta áhorfenda og áheyrenda sem hafa gert áskrifendur ef þú veit þeim fjölmörgu sem hefur fyrir löngu búin að ákveða að styðja samstöðina og til að vera nauðsynlegt fyrirbrigði í íslensku samfélagi þá getur þú farið inn á samstöðu.is, það er hnappur sem ástandur áskrift, þá getur þú skráðið fyrir 2.750 krónum. Það er ekki mikið, það er 90 krónur á dag. Það er eiginlega hlægilegt verð, sko. 90 krónur á dag? Já, það er ekki mikið. Þetta er 650 krónur á viku sem er svo einn kaffiballi á kaffihúsi. Já, sem að fólk er að leggja til samstöðunar. Sumir hafa ekki efni á að fara á kaffihús. Nei, og við hefum líka sagt að ef þú átt ekki efni á því að leggja til 2.750, endilega ekki gera það. En ef þú ert aflögu fær að þá hvetjum við til þess að íhuga hvort að þeim peningum sem ekki vel varið að þú fáir fjölmiðil fyrir þig og umræðuvettvang en líka fyrir þá sem ekki hafa efni á að borga þannig að þú myndir borga fyrir þá í leiðinni en hugsa þetta á meðan að auglýsingarnir eru og farið inn á netið og skráðu þið sem áskrifenda og svo byrja viðtöl dagsins og við ætlum að halda áfram að tala fjölmiðla Björn Þorláks fær hér gamla refi úr blaðamennsku. Tryggjum sjálfstæði samstöðvarinnar, marathón málþóf núna helgina frá laugardagsmorgni til sunnudagskvölds 28. og 29. júní í lengsta þjóðmálaþætti Íslands í beinni útsendingu. Verið með okkur helgina til að tryggja sjálfstæði samstöðvarinnar. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdegsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Fortíðin var aldrei, hún aðeins er. Einkasýning Larissu Sansúr hjá Listasafni Reykjanesbæjar, opið alla daga nema mánudaga til og með 17. ágúst, Listasafn Reykjanesbæjar. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Bókvistun býður upp á alhliða bókhaldsþjónustu fyrir einstaklinga og fyrirtæki. Við byggjum á reynslu, faglegum og traustum vinnubrögðum. Bókvistun, alhliða bókhaldsþjónusta, Bæjarhrauni 2, Hafnarfirði. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Já, komið sæl og blessuð. Það hefur ekki farið framhjá ykkur að við hér á samstöðinni ætlum að standa fyrir öflugu fjáröflunar átaki helgina. Við ætlum að leggja nótt við dag og senda út linnulaust. Erum við að því til að bjarga lífi okkar? Já, í raun erum við að því. Við erum í hópi þeirra fjölmiðla sem að gætu væga sagt staði betur. En fyrst og fremst erum við náttúrulega að leggja upp í þetta ferðalag með það í huga að lifa áfram og bæta þjónustuna. En við höfum fylgst með dauða íslenskra fjölmiðla undanfarið. Það má segja þegar við fallið eins og flugur og það eru margar spurningar sem eru áleitnar framtíð fjölmiðlunar á þessu skeri hér eins og annars staðar í heiminum. Og í tilefni þessa alls eru hér komnir 3 mjög góðir gestir. Það vil nú þannig til að 2 þeirra eru fyrrum samstarfsfélaga mínir á Ríkisútvarpinu. Ber nú fyrst að nefna Óðinn Jónsson sem situr hér á móti mér og er núna blaðamaður á FF7. Hann er fyrrverandi fréttastjóri í Ríkisútvarpsins. Björg Eva Erlendsdóttir, þú ert núna hjá Landvernd en varst náttúrulega ein okkar fremsta fréttakona langt árabil. Og svo erum við með eitt svona sem er af annarri kynslóð en við, Atli Þór Fandal, sem er blaðamaður, fyrrverandi en einnig framkvæmdastjóri Transparency. Fyrrverandi? Já, fyrrverandi. Þannig að sko, í því samhengi langar mig sérstaklega að spyrja þig ákveðna spurninga hér á eftir.
En sem sagt, samstöðin rær lífróður, getum við sagt, og leggur á sig að vaka á nóttunni helgina til þess að reyna að ná í nýja áskrifendur. Fréttablaðið fór, N4 fór, Hringbraut fór, maður heyrir að fleiri íslenskir fjölmiðlar séu núna að berjast í bökkum. Það eru ákveðnar grunsemdir að Sýn, þar sé að verða aukið útgerðar eigendavald, þótt það sé nú ekki staðfest. Mogginn jú rekinn fyrir fé frá útgerðinni og kannski líður sumum eins og að eina leiðin til að reka fjölmiðil sé að hafa einhverja sérstaka hagsmuni og hafa einhverja tengingar fyrir utan Ríkisútvarpið. Byrjum á þér, Björg Eva. Hvernig líst þér á ástandið? Mér líst mjög illa á það ef að fjölmiðlum fækkar frá því sem og það held ég að öllum lítist illa á. Já. Og samstöðin hefur sérstöðu, alveg eins og Heimildin hefur líka haft sérstöðu sem ég heyra standi heldur ekkit of vel. Nei. Þannig að ég held að okkur finnist þetta öllum leiðinlegt. Já. En svo eru miðlarnir kannski hafa einhverju landsbyggðarmiðlar styrst og bændablaðið að lesa það margir sem ekki bændur og svo nú, Óðinn, þú ert með fjölmiðil, það áskrift á fjölmiðil og ég til dæmis hef lesið hann meira í seinni tíð, þannig að maður leitar alltaf að miðlum og svo fólk líka bara að leita mikið til útlanda meir og meir, held ég. Já. Finnur þú enn gatið sem myndaðist þegar Fréttablaðið hætti? Það ég ekki viss um. Nei. Mér finnst þetta bara svolítið erfið spurning. Ég var hætt að bera Fréttablaðið inn í eldhús og ég held að maður kannski bara ruglast meira í dag, bara hvar maður Þetta allt saman á netinu, meira eða minna. Að það sem ég tek eftir það hvort það áskrift eða ekki, því mér finnst pirrandi þegar ég kemst ekki inn í eitthvað sem ég ekki áskrifandi af. Já, ég spyr vegna þess að við heyrum stundum að við þurfum að lifa af því að við erum í landi þar sem kemur bara út eitt dagblað. Það séu bara svona ákveðin rök fyrir mikilvægi þess að lýðræðisleg fjölmiðlun sé sem fjölbreyttust. Ekki veit ég neitt um það því ég aldrei lesi það blað. Nei. Allir Þór, hvernig svona metur stöðuna? Skiptir samstöðin máli? Þarf hún að vera áfram? Það náttúrulega engin algjörlega ég meina samstöðin, hún svarar ákveðnu kalli og það sem hún gerir vel að þetta svona lengri og hægari umræða. Þetta auðvitað að miklu leyti svona skoðana umræða sem ekki sagt þess að gera lítið úr því, það mjög mikilvægt. Mér finnst líka augljóst áhrif samstöðunar svolítið að þegar hún byrjaði, sérstaklega þá var hún að draga inn fólk sem hafði bara miklar kredensur til þess að tjá sig í COVID. Maður svona áttaði sig á því að það var fullt af fólki sem bara hreinlega var ekkert boðið, ekkert eitthvað viljandi eða annars slíkt, þannig að það svona hefur orðið til ákveðin fjölbreytileiki. Samstöðin eins og aðri fjölmiðlar tól, þeir þurfa að vera til, en hvort það nákvæmlega sá fjölmiðl kannski flóknari spurning. En það auðvitað þannig að það að þrengjast mjög að fjölmiðlum, þeim fækkar og það líka hugmyndarheimur þeirra að minnka og við auðvitað búum í svona heimi þar sem stærsta og hættulegasta gervigreindin algoritmar samfélagsmiðluna. Þetta ekki eins og í tortrímaðunum, gervigreindin mun ekki tortríma okkur með því að sprengja okkur, heldur hefur henni í mörgum tilvikum verið sleppt á samfélagið á þess að við áttum okkur alveg á því hvað myndi gerast. Þannig að því miður þá þetta hluti af því sem mun gerast. Þetta bara hluti að fréttahagkerfinu. Það að breytast og það að þrengjast. Og það þannig að þetta mun halda áfram þar til menn horfast í augu við það og eru tilbúin að horfast í augu við það að markaðsdrifin fjölmiðlun, hún mun ekki lifa af nema þá á forsendum þessa algoritma og það mun ekki svara samfélagskallinu. Þannig að
stuttasvar já, ég meina samstöðin nauðsynleg. En þú veist, hún jafn nauðsynleg og bara aðrir miðlar, sko. Við getum verið svolítið gagnrýnin og róttæk hérna á samstöðinni, svona með litið til þíns ferils að þú varst í spillingarannsóknum og öllu því. Er svona, skiptir máli á hvaða level fjölmiðlar starfa? Er dýftin sem reynt að skapa á samstöðinni, hefur hún meira vægi heldur en ef við værum í einhverju svona diskóstefnu? Samstöðin náttúrulega kannski í íslensku samhengi hún hægari, hún leyfir, þú veist, hægari og ítalir umræður, oft skoðanabundnar, en það hollt fyrir okkur líka að hlusta á það, og þannig að hún hefur augljóslega svarað ákveðnu kalli, og ég alls ekki að reyna að segja einhvern veginn að skipta engu máli ef hún ég bara að segja að fjölmiðlar eru tól og þeir uppfylla eitthvað skarð. Ef að þeir hverfa þá stundum fyllt upp í það skarð upp á nýtt, en stundum ekki, og við erum á tíma núna þar sem að miðlar að hverfa og það ekki endilega fyllt upp í það skarð, vegna þess að það ekki bara þannig að miðlarnir sé að hverfa eða breytast, heldur líka geta þess að frétta, þú veist, svona kapasitet frétta iðnaðarins á Íslandi, hann líka minka. Þetta ekki tilfærslur, þetta raunverulega það að svona frétta heimurinn okkar að dragast saman. Einmitt. Og en hvað þýðir þetta bara fyrir lýðræðið í landinu og fyrir bara upplýsinguna í landinu þar sem að kollegar okkar tveir hafa verið að draga saman? Þetta svolítið svona eins og að spyrja mann út í miðri á, sko, bara hvernig heldur þið gangi síðasta spölinn yfir á hinn bakkan, sko, vegna þess að það guðsast yfirmann út í þessari miðju á og þessu fljóti. Já. Og við hér upp á Íslandi, við náttúrulega horfum mjög mikið á eigin nafla og okkar örsmáa fjölmiðlaumhverfi sem allir lýst ágætlega hvernig að minnka, getan að minnka, fólkinu fækkar í þessum störfum. Mjög brött fækkun. Og það mjög brött fækkun og það engin ráðinn í staðinn fyrir Heimi Má, eins og maður segir, sko. Og sá fjölmiðl, af því myndi eftir hann í hug, sko, Stöð 2 sem var nú þetta bara orðið einhver deild í fjarskiptafyrirtæki og þessu stjórnar einhver fólk sem kann held ég eitthvað meira í bókhaldi og rekstrafræðum heldur en í fjölmiðlafræðum eða blaðamennsku. Já. Og íslensk fjölmiðlun afskaplega sérkennileg orðin og ég nefni þarna Stöðuna og Sýn en líka bara, svo við talið svona rekstrarþætti sem að skipta máli eins og þessi frímiðlar, eins og þeir eru bara að moka út einhverju bölvuðu drasli, mjög mikið. Já. Bölvuðu drasli. Smitar svolítið yfir á hina miðlana líka. Nákvæmlega, og svo bara einhver ungir ágætt fólk sem vonandi á eftir að vaxa í starfi, en það er mjög vond verkefni, mjög vond uppeldi og mokar drasli liðlangan daginn út, meðal annars vegna þess að ríkið styrkir þetta. Það styrkir DFF, það styrkir mannlíf sem ég held að íslensk menning eða tunga eða lýðræði myndi ekki bíða nokkuð skaða af þó að þessi fjölmiðla hirfu, fyrirgeði segja það og af því að það ekkert erindi þarna. Það verður ekki varfinn eitt erindi þarna. Þið eru með erindi og það eru fagmiðlar með eitthvað erindi að upplýsa einhverja kima og svo framvegis. En þarna ekkert erindi og það þetta sem vantar hérna að menn sko byggja upp einhvern áskrifenda hóp, einhverja sem vilja fá þetta, vilja borga fyrir þetta. Svo erum við með Ríkisútvarpið sem alveg sér á bátöð og það bara módel sem að ég styð, en auðvitað þýðir það ekki að ég vil ekki gera mikla kröfu til þess eða breyta því og svo framvegis. En ég held að við megum ekki missa Ríkisútvarpið, en það þarf að breyta því og það þarf að breytast. En það þarf heldur ekki að moka peningum, svo við talið það, í einkamiðla sem að fara svona með fé eins og þeir gera í dag. Nei, ég velti því fyrir mér hvort Ríkisútvarpið, hvort það til marks að Ríkisútvarpið hafi smitast af þessum tíðaranda sem þeir eru að ræða þegar Ríkisútvarpinu verður það á, samkvæmt siðanefnd blaðamannafélagsins, samkvæmt úrskurði sem var birtur í dag, að fjalla þannig mál Ástu Lóu, ekki alls fyrir löngu, að brot telst ámælisvert. Það má jafnvel velta því fyrir sér hvort helst að réttlæting fréttarinnar, megin fréttarinnar, fyrstu fréttarinnar sem var sögð, hvort hún innan sviga.
menn flýta sér mikið og það bara þannig og það eitt af því sem gerist við það að því að við Björgeva erum bara þessum skilum í þróun frétta á Íslandi að netið verið allt einhver miðil sem við þurfum að þjóna og þó að það hafi kannski verið skammt komið á okkar tíma miðað við á Ríkisútvarpinu miðað hvernig það orðið núna að þá verið þrýstingunni vera mjög mikill á það að menn flýti sér. Ég ekki viss að þetta sé bara einhver fljótaskrift. Ég held að það sé alveg fleira í þessu. Ég held að íti undir óvandvirk. Já, einmitt. Ég er sammála, ég held að það sé eitthvað meira. En mér finnst sko mjög mikil tilhneiging sem hefur smitast yfir úr Ríkisútvarpi líka, sem ég líka styð, en vil gera kröfur til og mun meiri kröfur heldur en virðast vera gerðar til þess núna. Að mér finnst allir fjölmiðlar á Íslandi hafa núna svolítið mikla tilhneigingu til þess að fylgja virkilega vel eftir mjög litlum og ómerkilegum fréttum eiginlega bara ekki neitt og eru kannski bara að flytja fréttir af einhverjum prívat samtölum einhvern íþróttaskó upp í einhverju skóla í Reykjavík í 14 daga en svo eru risastór mál sem þyrftu bara mikillar rannsóknar við sem ekki farið í. Og ég verð áslega þreytt á svona fjölmiðlum þá langar maður bara til að henda sjónvarpinu og útvarpinu af því að þetta gefur manni ekkert. Ég held að menn hafi vanið sig enga fjölmiðlarnir hafi vanið sig á mikinn vælutón mjög allt og lengi og sem bara það að ríkisútvarpið sé og stórt að tækja mikið af auglýsingum og svo framvegis og þeir fá ekki nóg mikla peninga og það að þrengja ríkisútvarpinu til þess að þau fái meira pláss. Allt þetta rétt innan einhverja marka og ég skil alveg hvað fólk að fara í þessu. En ef við ekki fyrst að gera kröfu til okkar sjálfra. Jú, en sko og mér finnst einkamiðlarnir margir bara ekki gera það. Nei, en þegar þú segir, nefnir þetta vælutón, það raunverulega ekki víst að við sem erum að starfa í einkageiranum í fjölmiðlum á Íslandi að við fáum greit laun næstu mánaðamót og það er ekki víst að fjölmiðlinn okkar komi út eftir nokkra daga. Þannig að þegar þú kallar það vær það verður allir fjölmiðlar ná í áskrifundur. Það verður allir. Ég ætla einmitt að taka eitt rúmt það. En aðeins til þess að nefna þetta sem að þú varst að segja, mér fannst til dæmis römmun frétta í gær hver brosti til hvers í Haag. Mér fannst hún einkennileg. Mér fannst þarna verða poppvæða mjög alvarlega fréttadag sem mun kosta Evrópubúa og kannski Íslendinga síðar félagslegar bjargir, mun bitna á umhverfismálum. Allir þessir rosalegu peningar sem að verða teknir út úr Evrópuríkjum og Trump hætti þá að þurfa að borga fyrir. Mér fannst römmun fréttana í gær bara bera þess merki að við af okkar kynslóð við erum komin yfir í bara einhvern nýjan heim. Hún var akkurat þetta að nú geta allir einhvern veginn verið að velta sér upp úr því hvort Þorgerði Katrínu finnst Trump heillandi eða ekki og það var kannski ekki stóra málið í gær. Það var kannski ekki stóra málið. Þessari taktík bara og ég held að allir fann að hafa einmitt verið að koma svolítið inn á þetta áðan að þessi samfélagsmiðla einhvern veginn væðing og fréttana skilar þessu. Já. En Atli Þór, mér langar að taka einmitt þennan punkt frá honum Óðni. Það ekki alveg rétt að áskrifenda módel bara það sem að hlýtur að þurfa að koma mjög sterkt og mér langar líka að verpa upp spurningum það að alltaf fréttavefir, MBL og Vísi.is séu opnir. Það sem hefur verið svona hefðbundið það að það sem við teljum hefðbundið, þetta breytist mjög hratt, að miðlar hafa verið svolítið, þetta hefur verið svona þrískipting hálfgerð þó að rokki hans á milli. Þú hefur verið með auglýsingatekjur sem eru þriðjungur, svo ertu með áskriftartekjur sem er þriðjungur og svo ertu með aðrar tekjur sem er þriðjungur. En raunin kannski að auglýsingatekjurnar eru 40-50% og svona, en þá býrðu til eitthvað svona smá balans og þess vegna hafa fjölmiðlar verið með til dæmis þessi sérblöð sem eru auglýsingaefni og annað slíkt. Þetta eru þekkingafyrirtæki og það þarf einfaldlega að eins leiðilegt og öllum blaðamönnum finnst að heyra það, þá sem sagt ef þetta eru einkafyrirtæki þá þarf að vera þetta að reka þau. Það er ekkert
siðlaust eða skrítið við það að fjölmiðlar fái ríkisstyrk vegna þess að blaðamennska líka public good, þetta líka sameign. Og af þeirri ástæðu til dæmis held ég þekkjum öll sem blaðamenn að fólk gengur í höfundaréttarvarið efni okkar eins og það eigi það og notar það og byggir og bara og maður segir aldrei neitt af því að þetta líka sameign. Það sem gerist auðvitað með því að að svona línuletta skrá bæði minnkar, þar sem að þú ert svona passífur neytandi á línuletta skrá sem heildarpakki og passífur neytandi á heildarpakka prentara miðla að þá birtist náttúrulega það að fólk getur valið sér efni sem að það hefur áhuga og þá verða fjölmiðlar faraðir inn í svona tilfinningahagkerfi. Á Íslandi til dæmis fylgja eftir fréttum sem engum máli skipta, að manni finnst, þetta bara gremjuhagkerfi. Það bara alltaf verið að búa til gremju því að hún býr til smelli og maður les endalausar fréttir það að einhverju sé að rífast og maður veit ekki eins og hvað að rífast. Af því að þetta bara þetta sama módel og Facebook, sem ráðandi miðill á Íslandi og Facebook, algoritminn hefur meira það að segja hvernig fjölmiðlar velja sitt fréttaefni heldur en alla stefnur sem við setjum hér vegna þess að það er búið að búa til þá hugmynd sem mjög ný hugmynd. Hún ekki algeng og fólk heldur á Íslandi og talar lélegt uppeldi og kannski oft skort á svona fagmenntun. Það náttúrulega þannig sem svona hugmyndir grípa sig að það sé til einhver ein tegund af fjölmiðlum sem sé bara hinn rétta og hitt sé eitthvað öðruvísi. Af því að blaðamennska og fjölmiðlun vinnubrögð. Það skiptir engu máli hvort að miðill vinstrisinnaður eða hægrisinnaður, skiptir engu máli fyrir hvað hann stendur, hann bara með eitthvað erindi en það eru vinnubrögðin sem sameina þessa stétt. Og þar höfum við kannski búið við þann veruleika að það nú ekki mikið samkomulag innan blaðamannafélagsins til að mynda, svo margir náttúrulega ekki lengur hluta blaðamannafélaginu, það hvað teljast eðlileg vinnubrögð. Vegna þess að menn afsaka það mjög grimmt þegar þeir gera mistök. Og það er hluti af faglegum vinnubrögðum blaðamanna, fjölmiðlar gera mistök en þeir viðurkenna þau og leiðrétta. Og það þarf að vera sjáanlegt að það hefur verið leiðrétt. En þetta raunin og ef við skoðum svona fréttahagkerfið þá hefur það farið í svona sögum. Það byrja og þetta líka gerst á Íslandi, en í heiminum það það þannig, það byrja svona sósíal og pólitískir fjölmiðlar. Það þannig að það svo dýrt að koma efni, innviðirnir sem fjölmiðlar í dag, þetta eru upplýsingainnviðir, þetta leið til að koma upplýsingum til ykkur, eru svo dýrir að þú leggur áherslu á að finna hóp sem tilbúin að borga gríðarlega, hlutfallslega mjög mikið fyrir það að hafa aðgang að þér og þá færðu auglýsendur sem eru í vandræðum með það að eiga í beinu samskiptum við viðskiptavininn og þeir geta nýtt þessa innviði. Svo verður prentun á þessi innviði rótir og þá verður það þannig að það ökonomist gott að reyna að hætta að vera þröngur miðill sem að þjóna ákunnum hópi sem tilbúin að greiða hærra gjald og ná stærri miðlum. Og þannig verða til massa fjölmiðlarnir sem að við þekkjum í dag og teljum vera einhvers konar eðlilegt og þeir eru blipp í sögunni. Einkarekinn viðskiptafjölmiðill sem getur ýtt undir og getur fjárfest í dýrum og góðum fréttum vegna þess að auglýsingakostnaður viðskiptalífsins svo mikill. Þetta er 50 ára tímabil. Þannig að það ekkert sögulega endilega rétt við þetta módel. Það sem að gerast núna og að gerast mjög hratt á Íslandi til dæmis að það að vera til svona eitthvað alltrætt ígóspyr af einhverjum podcasturum og tiktokurum sem eru bara að deila út einhverjum furðuskoðunum og allt staðrendum og ástæðan fyrir því að það vaxtarbroddurinn í íslensku fjölmiðlum núna, þó okkur þykir það náttúrulega að stingi í hjarta að kalla þetta fjölmiðla, vegna þess að þar ertu með aðila sem eru tilbúinir að greiða fyrir þessa skoðanir og tilbúinir að pampera þetta fólk út með pípulagningaþjónustur og whatever sem að sjá bara hag sinn í því að vera tilbúin að ýta undir þessar skoðanir. Ríkisútvarpið vörn við því og það bara þetta væl einkafjölmiðla sem búið að ganga á í ég veit ekki hvað langan tíma að Ríkisútvarpið sé einhvern veginn að stela af þeim auglýsingatekjum byggt á svo yfirgengilegu misskilningi. Það bara þannig að án Ríkisútvarpsins þá mun þessi kaka minnka vegna þess að það framleiðir engin sjónvarpsauglýsingu fyrir samstöðina.
eða fyrir heimildina. Hins vegar, ef þeir framleiða sjónvarpsauglýsingu fyrir þann massa fjölmiðil sem að, er Ríkisútvarpið, af því að það stóri trausti miðillinn, þá eru afföll, þá getur lekið yfir á hina miðluna. Þú ert búin að framleiða, þú ert búin að fara í stoppkostnaðinn, þannig að þessi barátta einkamiðlana gegn Ríkisútvarpinu einfaldlega skemmdarverk á þeim sjálfum. Þú þarft massa til þess að búa til iðnað og Ríkisútvarpið getur verið sá massi. Hins vegar mætti Ríkisútvarpið að sjálfsögðu standa sig betur í því. Já. En við bara á þessum mörkum núna að við að fara yfir í mjög fragmentera umhverfi þar sem það snýst það og samstöðin líka hluti af því, þó samstöðin sé mjög góð, að gæla við ákveðin hóp sem þá tilbúin að borga meira. Óðinn, við héldum fyrir nokkrum árum að það væri hægt að koma á fót fjölmiðli með kannski 3-4 manna ritstjórn og bara styðjast við tekjur af auglýsingum en okkur eiginlega öllum að verða ljóst að það gengur ekki. Það gengur ekki upp. Við sem fylgjum með fjölmiðlum svona hér og þar heiminn og erum áskrifundur á sumum og svo framvegis í lengri eða skemmri tíma. Við sjáum auðvitað bara auglýsingar íslenska pípulagningaþjónustu inn á í New York Times eða ferðaauglýsingu til Íslendinga inn í Guardian eða hvað sem og auglýsendur á Íslandi ekkert með einhverja hugsjón það að styðja við íslenska fjölmiðlun. Bara alls ekki. Ég hef ekki orðið var við það. Það einstaka gæti ég eflaust grafið upp einhver nöfn, það sem menn hafa meiri áhuga á sumum fjölmiðlunum en öðrum, en það eitthvað svona tímabundið og mjög svona fastir lokaðir hagsmunir, einhver hagsmunakerfi. Og við til dæmis rekum lítinn fjölmiðil, við fáum ekki mikið af bankaauglýsingum. Það mikið af annars staðar og svo framvegis. Og eins og allir fór yfir í, menn þetta menn horfa bara á einhverja smellutölur og umferðartölur og segja bara þetta bara allir á Facebook, En þegar maður hættir á Facebook í nokkra daga sem mjög hollt, þá sér maður gallana á þeim fréttamiðli. Því þá fær maður bara gömlu fréttirnar að Trump sé að hugsa að gera innrás í Íran og hún bara hangir þarna einhvern veginn inn í gamla fréttin, skiljiði. En sá sem alltaf að endurræsa, hann fær kannski nýjustu fréttina. En menn verða að byrja á því að allir sagði gæla við einhvern hóp. Þið eru að gæla við ákveðin hóp ákveðnar fylgispekt, ég vilja fá ákveðin fylgispekt, ákveðina skoðanir, ákveðina sín á þjóðfélagið. Já, ég hugsa það. Og einhverja gagnrýna. Í svona markasens, þá maður að búa sér til markað. Þið eru að búa til ákveðin markað í kringum það og það svolítið lykillinn, að búa til einhvern hóp utan það sem þú ert að gera. Allir fjölmiðlar í heiminum eru í tómu vandræðum með þetta í dag. Litlir og stórir. Og það stöðugt verið að breyta. Það verið búið til fréttabréf, það verið búið til einhverja póstlista, það verið að, ég heyrði bara í gær, hjá Virtu blaði innan gæðsalappa sem segir, nú ætlum að reyna nýja aðferð, við ætlum að birta viðtal við tiltekinn einstakling og svo fær hann að barna viðtalið með sínum athugasemdum. Og ég hugsaði bara með mér, já, þetta eitthvað alveg nýtt. Og ég hef nú tekið mörg viðtölin og ef einhver spyr, má ég sjá viðtalið, má ég birta það, má ég lesa því yfir að breyta því og maður segir auðvitað nei við því og svona. Kannski hefur einhver fengið að renna einhver tíman yfir ef hann hefur áhyggjur af málfarinu eitthvað slíkt. En þarna á bara að hengja við, bara allt. Það sem að viðkomandi vildi segja til viðbótar við viðtalið. Þetta ótrúlegt. Og þarna menn bara alltaf að gefa eftir í faglegum vinnubröðum í einhverjum mörkum sem maður verður að setja. Og þetta bara alltaf að hruni kúrn. Við erum búin að gefa mjög mikið eftir og ég man nú bara eftir því þegar við vorum fyrir, kannski saman á Ríkisútvarpinu, ég veit það ekki, það var mikið talað í Blaðamannafélagi Íslands og félagi fréttamanna frjálsa fjölmiðlun og ég var ofta að velta því fyrir mér, hvað það eiginlega? Morgunblaðið var þá til og rekið svo sem ekkert á alveg ósvipaðan hátt og nú og svo var verið að tala eldveggi á milli auglýsenda og ritstjórnar og ég hef nú unnið á það mörgum blöðum að ég veit alveg að þeir eldveggir voru svona, það voru svolítið gott á þeim. Þeir eru mistraustir. Þeir voru mjög mistraustir. Síðan gerðist það að ég fór og stofnaði einn lítinn
ég veit ekki hvort ég á að kalla það fjölmiðil, en Smuguna sem að var greidd af VG og ég nefni það bara því að hér er samstöðin sem hefur verið kostuð af sósíalistum og þú segir núna bara fyrir þáttinn að það bara gengur ekki, það er ekki hægt. En ég segi bara hver er munurinn á því að vera styrt af sósíalistum eða útgerðinni og hvar eru eiginlega mörkin? Og hvenær eru það auglýsendur sem ráða, hvenær eru það bara eigendur sem ráða og er til frjáls fjölmiðlun? Ég er bara ekki alveg viss. En mér finnst hvort tvekja jafnjagað, hvort það eru sósíalistar eða útgerðarmenn. Já, en ætlar þú þá að vera svona hreina megin? Hreina megin? Nei, ég ætla bara að leyfa mér að láta mig dreyma að áskrifendur samstöðvarinnar að þeir einir beri kostnaðinn af rekstri samstöðvarinnar. Mér finnst bara allt í lagi að ég láti mig dreyma það. Ég held að geti bara vel verið að svo framtíðar mynd. Mér dreymdi það einu sinni fyrir Smuguna. Ég ætla að fá að segja að ég vann nú á Smugunni í smá tíma og það er fyrsti miðillinn sem ég vinn á reyndar fyrir utan BB. Og miðill. Ég hef aldrei búið við meira frelsi og ástæðan er svo að markaðurinn skipti engu máli. Það var bara, við vorum bara með digga lesendur, þeir voru ekki mjög margir, þeir voru nokkuð þúsund. Mér finnst það gott að þú segir þetta. Og alltaf með ritstjóra sem að hafði fæð af allri afskiptasemi stjórnmálaflokksins og það voru þetta mjög svipuð átök svo sem og hér, þú veist það sem að menn eru með mismunandi hugmyndir það. En ég meina, þú veist, erindi var að fjalla umhverfismál og fjalla pólitík og eitthvað og ég meina það sem ég er að segja það er hluti af bara einfallega skort á einhverju svona faglegum skilning á því hvað fjölmiðlar eru hérna að láta eins og markaðurinn sé ekki líka harður herra. Ég meina hann hefur, það eru áhrif að utan ef þú ert alltaf að fjalla einhvern kýrópata sem í útlandum af því að það nær svo mjög að smellum. Þú veist, ég meina, og fjölmiðlar eiga að fræða og þeir eiga að skemmta og þeir eiga líka að vera innviðir til þess að selja vörur. Auglýsingar eru líka gagnlegar stundum. En markaðurinn er miklu harðari húsbóndi heldur en einhver markaðurinn er miklu harðari húsbóndi. Frjálssamtök eða flokkar eða eitthvað svoleiðis. Og ég meina, það er eitt sem er líka rosalega gott að hafa í huga, að það er engin frjáls sem á enga peninga. Peningar færa þér bara alveg ótrúlega mikið frelsi. Þannig að einhverjar hugmyndir það til dæmis að það sé einhvern veginn algjörlega óeðlilegt að það sé ríkisstyrkir til einkafjölmiðla á Íslandi. Ég meina þá gengur heimurinn hérna á einhverju mjög óeðlilegu kerfi því að það er bara mjög óvenjulegt. Þegar við fáum ríkisstyrkir inn í grunnskólana þá getum við eiginlega treyst því að þeir fara í eitthvað uppbyggilegt inn í grunnskólanum. Þegar við fáum ríkisstyrkin í heilbrigðiskerfi þá getum við treyst því að heilbrigðiskerfi mun nota þessa peninga eins vel eins og hægt er að nota þá. En eins og Óðinn benti á, þá erum við stundum að útdeila hér styrkjum til fjölmiðla sem að maður einmitt botnar ekki í til hvers eru við. Má ég samt skjóta bara, þú veist, það er gallið þessa kerfis, en gallin er í grunninn sá að þú setur ekki frystihúsastyrki á fjölmiðla. Þá ertu að sjálfsögðu bara að auka framleiðslu á rusli. En það segir sér algjörlega sjálf. En varandi, þetta allt saman, svo ég tæki þetta saman í mínum huga, þá finnst mér bara mjög óljós hverjar hugmyndir ríkisvaldsins eru fjölmiðlun. Og svo ég bara segi nú ekki meira, og nú held ég að sitja ennþá fast á meðan stjórnarandstaðan er að slíta af sér fylgið, að þá kemst ekki gegn einhver breyting á fjölmiðlalögum sem á að tryggja allavega fyrstu greiðslu þessa árs til fjölmiðla ef ég skil þetta rétt. Síðan hefur fjölmiðlamálaráðherrann boðað breytingar á þessum lögum eitthvað til lengri tíma. Hann hefur boðað fjölmiðlastefnu. Já, og svo framvegis. En stjórnmálamenn eru náttúrulega eilíflega að hugsa eigin áhrif og hvernig þeir geta hámarkað þau. Og maður tekur þetta eftir því að fjölmiðla- og menningarmálaráðherrann sem er þingmaður Norðlendinga ágætur maður, hann hefur mikinn áhuga á dreifbýlis fjölmiðlum og litlum fjölmiðlum út land og vill styrkja þá og svo framvegis. Ég veit ekkert hvort að því fyrir endilega vel varið. Nei, ég er ekkert þessu heldur. Og bara, ég held að það sé ekkert endilega það sem að styrkir í lýðræðislega umræðu í samfélaginu mikið að fjölga þeim eða styrkja þá mikið. Ég vil bara ræða það kannski ekki í þessum þætti en einhvers staðar annars staðar.
En sko annars staðar á Norðurlöndunum þá eru gerða mjög sterkar faglega kröfur gagnvart því að fá peninga frá ríkinu og það standast ekki allir þær kröfur. Þetta er ekki vel í Noregi, finnst mér. Hér aðalega miðað við að séu þrír í ritstjórn sem sko sama reglan og í 12 milljóna samfélagi í Svíþjóð. Við til dæmis okkar litli tveggjamanna fjölmiðl, við fáum enga pening. Bara af því að við reynum ekki eins og sækja, af því að þið eru bara ekki tækir. Þetta er mjög sérkennilegt. Mjög sérkennilegt og órökur stutt að öllu leyti. Og svo samfélkingin sjálfar, hún ekki að hrinda á stað einhverju eigin fjölmiðli. Kratin heitir það ekki? Já, hlaðvarpið. Það fá nú kannski ekki styrk. Nei, er það gert fyrir þingpeninga? Og sko, ég nefni þetta bara og það getur alveg að það sé nauðsynlegu fjölmiðill og eins og Smugan var á sínum tíma. En viljum við að þetta séu bara stórfyrirtæki og stjórnmálaflokkar sem haldi þessu uppi? En svo líka bölva maður svolítið þeirri stundu þegar sko varð einhvers konar alheimssamkomulag það í einhverju misskilningi held ég að fréttir væru afurð sem ekki þyrfti endilega sérstaklega að greiða fyrir. Og nú búið að ala margar kynslóður upp á því að opna mbl.is eða Vísi og fá þetta allt saman frítt. Morgunblaðið braut blað í fjölmiðlasögunni með því að kynna til söguna nýtt app. Hinnir eru bara á vöfrum eins og þið þekkið. Sjálfstætt app, maður búin að bíða eftir einhver gera þetta, en hefur einhver tekið eftir því. Það var alltaf nokkur maður sem tekur eftir í að það sé komið app eða smáforrit sjálfstætt fyrir Morgunblaðið vegna þess að mér nálgast þetta bara á sínum vafra áfram. Og það þarf enginn að kaupa Morgunblaðið, þetta kemur allt saman á endanum einhvern veginn inn á þeirra ókeypis síðu. Hvers konar viðskiptamódel þetta? En það gild spurning hvort fjölmiðla landslagið á Íslandi yrði að einhverju leyti heilbrigðara með því að það kostaði einhvern smá pening að kíkja á fréttir á vísi.is og mbl.is, ekki satt. Ekki spurning. Hvað segir þið? Ég bara hef ekki hugmynd það, en ég alveg viss það ef það verður bara hægt að nálgast fréttir í gegnum áskriftir, að þá munu margir sleppa því algjörlega að nálgast fréttir og halda bara að þeir séu virkilega vel upplýstir af bara samfélagsmiðlum. Ég myndi allavega oftast það, en það líka eina ástæðan fyrir því að Ríkisútvarpið mjög nauðsynlegt og þar bara skildu áskriftin en það þarf sannarlega að gera kröfur, en svo hefur þetta umhverfi aldrei einfalt verið út af því að það eru margir á okkar aldri sem voru að vinna á þessum litlu miðlum, helgarpóstum og pressum og hvað þetta allt hét, sem fóru á hausinn bara með stuttu millibili og fólk fekk laun stundum og stundum ekki. Þetta er ekki nýtt. Sko, og það voru mjög mikilvægir miðlar. Ég held að sé, svo ég bara klára þetta með sko, því ég held að sé engin stórblöð eða lítilblöð á Norrlöndunum sem ekki með áskrift. Ég bara þekki þau ekki. Það var alltaf nokkur til. Við erum kannski með vef það sem getur lesið fyrst í línutnar eitthvað þannig og svo þarftu að opna greinina. Og hvernig ná að gera þetta öðruvísi? Og þess vegna erum við nú að hér á Samstöðinni svo maður loki þá þessari umræðu á sama stað og við hófum hana. Þess vegna erum við að reyna að opna augu landsmanna fyrir því að ef landsmenn vilja áfram að Samstöðin verði í loftinu þá þurfa fleiri en nú þegar eru fyrir hendi að ákveða það að 2750 krónum væri vel varið í alla þessa klukkutíma sem hér eru framleiddir og kannski yrði sá skilningur auðveldari ef við værum einmitt ekki með mbl og vísi.is opið án áskriftar. Þeir myndu segja, þau blöð myndu segja já, Samstöðin bara að tala fréttina sem við búum til. Það þarf einhver að frumvinna fréttina. Já, hér verður ákveðin frumvinnsla sem að oft leiði til þess að fréttamiðlarnir elta okkur líka þannig, þetta er svo sem ég allar áttir. En hins vegar þá get ég sagt ykkur eitt, það er kannski ekki af tilviljun að við erum ekki með fréttir hér á hverjum degi. Ægin, tíminn og kröfurnar sem að fara í fréttadeild, þetta eru resursar sem við höfum hreinlega ekki efni á. Þannig að við erum svolítið að hrekjast út í þessa skoðana stöð sem við erum, sem að við teljum miklu betri en að vera ekki í loftinu en sko, ef þið skiljið hvað ég á við resursarnir sem að þarf til að halda úti sjálfstæðri öflugri fréttastefnu
og ægin sem fylgir því hann er bara, við getum ekki leyft okkur að við höfum metið það þannig sem svo að Þetta sögðum við líka á Ríkisútvarpinu þegar var að vera að skera niður að þetta væri ekki línulegur ferill bara endalaust, það væri bara alltaf hægt að fækka einn í mánuði sem var nú nánast bara á hrunárunum af því að þú þarft að hafa búið til vaktir, það þurfa að vera vaktakerfi sem hafa ákveðin rúlla sem að Björg Eva þekkir sem að það þarf bara ákveðin lágmarks mannskap á vaktina og þannig að það er ekki hægt að skera endalaust niður. En má ég segja sko lykilatriði þetta að við erum búin að vita þessum vanda í langan tíma, það er hnignun og það er ákveðnir hlutir sem gera það verkum að það er erfitt að reka fjölmiðla á Íslandi. Við erum til dæmis lítið málsvæði þannig að það er ekki hægt að ná einhverjum skala mjög hratt og eitthvað annað. Það sem hefur líka gerst í þessu umhverfi er að sko hér hefur verið svona einhver rassvassa stefnumótun að hálfu yfirvalda. Sko núverandi fjölmiðlastyrkir. Ég skal alveg segja að það var afrek í ljósi þess hver uppbygging þeirra ríkisstjórnar var og ríks vilja eins stjórnarflokksins til þess að hafa þetta eins óstöðugt og erfitt system mögulegt þannig að þurfum við að samþykkja það hverju ári svo þeir getur nú aðeins svona verið effekt í þessu. En sko þú getur ekki sett sláturhúsastyrki á fjölmiðla. Það vantar nýsköpunarstyrki fyrir fjölmiðla í Íslandi. Það vantar að rannsaka fréttahagkerfið Það þarf að búa til styrki fyrir langvarandi rannsóknarfréttir og það þarf að búa til samfélagslega hvata. Það að segja 3 blaðamenn þrír á ritstjórn, 22 dagar á mánuð, þetta er svo mikið bull og það er ótrúlegt á 10-15 árum sem þessi umræða er búin að vera, hún er örugglega miklu eldri, þá bara sé ennþá látið eins og það sé bara engin annar í heiminum sem hafi reynt að leysa þessi mál. Það er miklu betra styrkjakerfi í Bretlandi sem er þó mikið markaðskerfi. Það er fínasta styrkjakerfi í Þýskalandi. Það er að mörguleyti alveg geðveikt styrkjakerfi í Bandaríkjunum fyrir rannsóknarblaðamennsku. Nánast öll vinna sem ég vann úti sem var svona eitthvað langvarandi eða eitthvað svona stóra rannsóknir, þetta var alltaf fjármagnað á sjóðum í Bandaríkjunum. En hér segja menn bara, heyrðu, það virkaði nú vel að vera með svona einhverja landbúnaðarstyrki og svo bara allir furðu lostnir yfir því að það bara margfaldist magnið á drasli. Ég meina, að sjálfsögðu, þú bjóst til innspýtingu til ruslframleiðslu. Þið eru nú sveit Björn og Björg Eva. Hvað heitir styrkitin sem voru veittir til að móka skurðin til að ræsa fram mýrarnar? En það er margt áhugavert búið að koma fram í ykkar spjalli og ég er ykkur mjög þakklátur, ekki bara fyrir að koma í þetta spjall, heldur er ég ykkur bara þakklátur fyrir að hafa brugðist við í mörg önnur skipti. Það er jú galdur við stöð eins og þessa að við ein og sér sem vinnum hér gerum ekki neitt. Það eru okkar viðmælendur sem að knýja hjólinn áfram og það er búið að vera virkilega gaman að fá ykkur margoft að þessu rauðaborði og ég vona að það verði áfram. Við sjáum hvernig gengur í fjáröflunni helgina. En kæra þakkir Björg Eva, Atli Þór og Óðinn Jónsson. Við förum yfir í aðra sálma hér eftir andartak. Kæru hlustendur og áhorfendur, ekki fara langt. Takk og gangi ykkur vel. Takk fyrir. Gangi ykkur vel. Bókvistun býður upp á alhliða bókhaldsþjónustu fyrir einstaklinga og fyrirtæki. Við byggjum á reynslu, faglegum og traustum vinnubrögðum. Bókvistun, alhliða bókhaldsþjónusta, Bæjarhrauni 2, Hafnarfirði. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Við ætlum að taka stöðuna á NATO. Það var sögulegu fundur, stór sögulegu fundur var sagt við það í vikunni og samþykkt þar að auka útgjöld til hernaðar og hermála upp í 5% af landsframleiðslu sem er gríðarlegt fé. Hilmar Þór Hilmarsson, prófessor á línunni frá Akureyri. Hilmar, er þetta stórsögulegur fundur, stórsöguleg niðurstaða? Já, ég meina að því leyti að þarna er greinilega á að velta byrðinni þarna er verið að velta byrðinni af vörnum Evrópu meira yfir á Evrópu og já, að fara úr 2% í 5% er mjög mikið. Og 2% löndin voru ekkert að uppfylla það bara fyrir 2-3-4 árum? Nei, það er mjög misjafnt.
Það er eftir hvernig lönd meta sín öryggismál. Löndin sem voru að uppfylla þetta voru löndin svo Pólland sem eru ofsarhættið við Rússa og síðan Ísland, Lettland og Litáin og Bandaríkin sjálf en flest löndin voru ekkert að þessu en þetta er ekkert búið þau fá 10 ár til að gera þetta þau þurfa að sýna árangur en þetta gerist á 10 ára tímabili og það er líka annað því svo að 1,5% eru innviðir, það eru 3,5% sem fer til beinna varnarmála, það sem er kallað defense expenditure, en síðan eru talað sko í fundargerð fundarins eða yfirlýsingu, 1,5% sem fer í eitthvað sem er critical infrastructure. En þetta er ekki allt saman sko vopn og hermenn, þetta er líka alls konar innviðir. Og Ísland greinilega ætlar að taka þann pakka en sleppa þessum 3,5% sem er útgjöld til varnarmála. Og auðvitað er þetta sögulegu fundur að því að þetta er mikil útgjöld og mér fannst nú alveg nóg smjaðrið fyrir Donald Trump á þessum fundi, sérstaklega þessi framkvæmdastjóri í NATO, hvernig hann smjaðraði fyrir honum, kallaði hann Daddy og svo framvegis og það var greinilega mikið lagt upp úr því að segja að hann var einstakur maður og þetta myndi aldrei hafa gerst ef hann væri ekki forseti og svo framvegis og Trump þurfti vera mjög ánægður með það en það vill hann láta tala fallega til sín en allavega þetta er sögulega fundur að því leyti þarna og kannski talaði hann Trumps and Daddy að hann gefi skyn að þetta væri krakkar sem hefðu ekki getað varið sig og núna væri þau kannski að verða unglingar eða fullorðin og geti farið að sjá sín mál sjálf. En náttúrulega þetta er líka staðfesting af því að Bandaríkin ætla að fara að draga sig frá Evrópu meira og meira til Asíu og þau vilja helst ekki lendi í frekari vandræðum í Miðausturlöndum, vilja komast til Asíu og þannig að verður Evrópa að sjá sig meira sjálf og Bandaríkin mun minnka viðveru og náttúrulega auðvitað er þetta svakaleg aukning útgjalda, þetta er meira en tvöföldun með það sem var áður og þannig að það er alveg grundvallar breyting sem þarna er að verða. Spurningin hvernig löndunum gengur að gera þetta. Trump er náttúrulega ekki forseti til eilífðar og hvort að þetta gengur eitthvað litið tilbaka. Ég meina við vissum það að þegar að 2% voru í gildi þá voru mörg lönd sem voru ekkert að ná því. Og það vekur athygli með Ísland. Sko, við vitum það að Ísland gekk inn í NATO sem algjörlega herlaust land og við stórum það þangað enn þannig að ef við förum inn á heimasíðu NATO og ef að Trump er að skoða hvað þar er töfluna sem þar er varðandi framlög, þá er bara Ísland ekkert á listanum. Og það er ekkert gert ráð fyrir, það er ekki sett Ísland 0, það er því að Ísland er bara sleppt. Eitt aðildarríkjanna sem er bara sleppt, þannig að það er ekki verið að gera, ef við værum settir á listanum og við settum 0, náttúrulega væri það vandræðilegt fyrir Ísland, en þeir bara sleppa því. Og þeir verða svo örugglega með sértöflu fyrir innviði og þar verðum við. Þannig að það má kannski segja þetta svona þegjandi samkomulag, það er ekki sagt í niðurstöðu fundarins, þá er talað um það að öll aðildarríki verði að gera þetta. En svo, og það er ekki sagt í fundargerð að Ísland sé undanþegið, en ef þú skoðar gögn NATO, að þá má segja maður getur veltið við síðan þegjandi samkomulag að ok, Ísland er ekki á listanum og það spyr engin neins. Og þegar Trump er að skoða þennan lista, að ég veit ekki hvort hann fattar það, að Ísland er ekki á listanum, þannig og ég, utanríkisráðherra, það var forsætisráðherra, utanríkisráðherra, það var Kristrún, Þorgerður Katrín og síðan Inga Snæland skrifuðu grein í á vísi.is sem kom bara út held ég bara daginn sem fundurinn var og þar eru þær að tala um þetta 1,5%. Það nefni ekki þetta 3,5% og þetta er aðalega verið að hugsa um innviði og það er inni í landhelgisgæslan, almannavarnir, björgunarsveitir og alls konar slíkir hlutir sem er talið upp þar. Þannig að það getur líka verið bara vegalagnir þannig að veginni séu nógu breiðir til þess að standa undir herflutningum og flugvellinni nógu langir eða með aðstöðu til þess að lenda sprengjusótur eða orrustusótur og höfnina þannig að setja þjóna herskipum. Það getur verið alls konar svona hlutir í því líka, eða ekki? Jú, það er akkurat það sem það er. Ég meina, til dæmis það hefur verið talað um að landhelgisgæslan fái fasta höfn í Njarðvík
í Reykjanesbæ í Njarðvík sem höfnar sjávarútvegurinn farin á þessu svæði, þessar hafnir eru mjög lítið nýttar. Það er að byggja þá höfnu upp ef að gæslan á að vera þarna og ef það á að efla hann eitthvað verulega þá eflaust fær hún fleiri skip og meiri búnað og þarf hún aðstöðu. Það er þegar verið að byggja upp á Keflavíkurflugvelli töluvert mikið og loftrýmisgæslan eftirlit með kringum landið mikið komið í hendur landhelgisgæslunnar, hún með heilmikla stöð á Keflavíkurflugvelli. Já, og svo það vegir og það eru hafnir og það eru bara samgöngukerfi, eftirlit á landamærum eitthvað sem í þessum pakka og það er líka eitthvað sem innviðist til að verja orkumálum, fjarskiptum og samgöngum. Þannig að þetta er ekki vopn, en þetta er eitthvað sem hjálpar til með öryggi landsins og auðveldar með öryggi landsins, en eins og segi, það er ekki, hernaðarpakkin ekki þarna inni og ég svo sem veit ekki hvernig samskipti Íslands er að fara fram. Ég býst því að það haldi sig bara til hlés þarna á þessu fundi þegar verið að ræða þessi framlög, en allavega virðist vera allavega, maður ekki heilt neitt mótmæla þessu að Ísland sé að borga í þetta og þetta skiptir þetta máli og svo er töluvert það sem hefði þurft að vera búið að gera og þurft að gera hvort þið er. Við þurfum að efla landhelgisgæsluna, það er að auka skipaumferð norðurslóðir. Samt þetta miklu peningar, Hilmar. Ég held að Kristrún hafði eitthvað tíma sagt að líklega erum við að verja svona helmingnum að þessu nú þegar, en þá er eftir 35-40 milljarðar sem er svo viðbótin og það er svolítið djarfar ákvarðanir að auka útgjöldum 35-40 milljarðar á ári. 60 milljarðar geti verið 70 milljarðar, 1,5%. Já. Svona varlega áætlað Já, hún sagði að helmingurum væri sem að væri hvort sem er verið að ráðstafa eða hvort sem við þyrftum hvort sem er að gera. Þannig að þetta er samt ákvörðun 35 milljarðar til viðbótar. Já, þetta er náttúrulega töluvert mikið, en ég meina, hugsaður ef við verðum að höfðu í 5% þá verðum við að tala 200 milljarðar. Já. Og það er ekki verið að þrýsta okkur að fara í 200 milljarðar. Það er verið að segja okkur að fara í 60 milljarðar. Og þetta er bara hluti að vera hvort við viljum að vera í þessum klúbb eða ekki. Stjórnvöld virðast vilja vera í þessum klúbb og þau eru búin að vera að fara náttúrulega til Brussel. Það er örugglega búin að ræða þetta við það og ég meina það er alveg viðurkennt sérstaða Íslands og það er ekki verið að reyna að skamma okkur í sum lönd sem eru á þessum lista á heimasíðu NATO sem eru ekki að standa sig. Þau eru örugglega ekki hrifin af því að vera á þessum lista og sé verið að veifa þessum lista framan í þá á þessum fundi, en allavega okkur er bara sleppt og það var alveg ljóst að þegar við gengum í NATO 49 þá sagði utanríkisráðherra Bjarni Benediktsson að hann hefði haft efasemdir við getum farið í NATO vegna því við værum ekki með her, en þá var bara sagt lega landsins er þannig vegna öryggis Norður-Ameríku og Meginlands-Evrópu að þið verðið eiginlega að vera þarna inni og þá sköffuðum við svæði. Við sköffuðum efni, möl og efni í flugvelli og gerðum eitthvað þarna, en við vorum bara komin þessu forsendum. Þetta er ekki núna ennþá 1949, en ég meina, það hefur ekki verið gert neitt samkomulag eða rætt NATO sem ég veit við stjórnvöldum að nú verður að breyta þessu og fyrir Donald Trump er hann örugglega ekki þannig að horfa á listan, þá var hann ekki að hugsa Ísland og þar að auki þó að Ísland voru á listan og þá er þetta svo litlar upphæðir. En hann hefur samt máður sagt að hann muni ekki verja lönd sem ekki er að standa við skuldbindingar NATO og fundagerðin náttúrulega er alveg afdráttarlaus að það eiga öll lönd að gera þetta, en ég minna en svo er bara þegjandi samkomulag. Já, en hversu vel heldur að það geti haldið? Það eru þarna lönd sem eru ekki fjölmenn. Ein röki fyrir því Ísland getur ekki lagt til vegna þess að hvað sem er skiptir einhver máli. Þóttu við værum með her að þá væri svo fámennur, hann gætir umverulega ekki varið landið. En þannig eru lönd eins og Luxemburg, þar sem að búa 680.000 manns. Það eru 390 sem að búa hér og það munar eiginlega sára litlu og það eru þessi lönd sem að Luxemburg sem að þarf að standa sína plikt og leggja 5% af landsframleiðslu. Einhvern tímann hlýtur að koma því að þau lönd horfi og spyrja hvernig stendur á því að þetta ríka land þarna, þótt að sé fámennt, að það sleppur alltaf svona billega. Já, það getur vel verið að þau geri það, en þá getur við bara spurt á móti, ok, eigum við að fara úr NATO, viljið þið fá kínverska eða rússneska flotahöfn á þetta svæði og ég held að þeir vilji það ekki. Og þetta er mjög viðkvæmt svæði fyrir meginlandi Evrópu og við gengum í NATO á þessum forsendum
og ég hef ekki heyrt neitt tala þetta, sko. Ég meina, ég veit ekki hvað sagt og hvað hefur verið sagt við okkar ráðamenn á bakvið lokaðar dyr. En þú hefur ekki heyrt heldur fyrir 1 ári síðan, Hilmar, ef ég hefði sagt við þig að Íslendingar myndu samþykkja það að verja 1,5% af landsframleiðslu í uppbyggingu hernaðlegra innviða, þú hefur kváð. Þannig að hlutinni breytast hratt. En samt sem áður þá þetta alls konar hlutir eins og almannavarnir og björgunarsveitir og hafnir og slíkir hlutir og flugvellir. Þetta eitthvað sem við eflaust töluvert að þessu hefðu þurft að gera hvort þið og ég sagði ekki forsætisráðherra að við verum þegar að gera helminginn. Já, við erum að leggja þarna töluvert til, en ég meina, þetta samt miklu skárra heldur en að vera neittir til að borga 200 milljarða á ári. En einhverju þetta kannski skárra að vera að verja þessum peningum í því að byggja upp hjúkrunarheimili frekar heldur en einhverja landlegu kanta til þess að herskip getur að bryggju í Njarðvík? Já, við náttúrulega í Njarðvík erum við að tala skip Landhelgisgæslunnar, en svo Helguvíkurhöfn sem að byggða á Bandaríkjunum, sem langt besta höfnið þarna, djúphöfn sem var olíuflutningahöfn. Og þar koma kjarnorkukafbátar á vegum Bandaríkjanna og þeir kom ekkert upp á yfirborði jarðar fyrir varðskip og það hefur verið Þór komin á staðinn og þá verið að skipta áhafnir. Þannig að við erum gæslan farin að þjóna bandaríska hernum beint þar meðal kjarnorkukafbátar sem koma til Íslands. Þannig að sko við erum komin að kafa í þetta. Það spurningin, viljum við fara úr NATO út af þessu? Ég hef ekki heyrt að væri talað það, en já, en þetta samt heilmiklir peningar, það rétt og það náttúrulega ef að þetta verður gert og þetta á að gerast á 10 árum, þetta á ekki að gerast á morgun. Við þurfum að komast í 1,5% en við þurfum að sýna árangur á hverju ári og auðvitað þetta mikil peningar og þetta þýðir öðruvísi forgangsröðun. En töluvert að þessu líka bara myndi varða bara öryggi á sjó og siglingaleiðir og allt þetta og við erum bara á svæði þar sem að siglingar verða meiri og meiri og slysahættu og annað og þannig að mér finnst þetta ekkert illa sloppið nema við bara segjum það við viljum bara ekkert vera í NATO, ég veit ekki hvernig það myndi ganga. Við erum tvíhliða varnarsamningur Bandaríkin. Bandaríkin myndi aldrei sætta sig eins og hann John Bolton sem ég nú ekki alltaf sammála þjóðaröryggisráðgjafi þegar var verið að segja við hann sko okkur borga þeir ekki neitt og okkur bara förum við ekki og þá bara spurði hann sína kollega í Bandaríkjum, já viljið þið fá rússneska eða kínverska flotahöfn þarna á Íslandi, viljið þið það? Og þá segja þeir, já við meintum það nú ekki, svo hætti samtalið skilur. Þannig að ég meina, þetta bara öryggismál fyrir Bandaríkin og við erum ekkert skylduð að vera í NATO. Ef þetta fara að segja okkur að fara að borga 200 milljarða á ári til varnarmála, þá þurfum við að gjörbreyta okkar þjóðfélagi og það má kannski segja það að ástæðan fyrir Ísland hefur verið sjálfbært þjóðfélag. Ein ástæðan fyrir því svo að við höfum ekki þurft að eyða miklu til varnarmála og það ein ástæðan fyrir því, það ekki ein ástæðan en ef við ætlum að fara að borga 200 milljónir á ári þá náttúrulega fara að vakna spurningar hvað eigum að vera að gera þarna. Fyrir utan það að þá verður að gagnrýna það að Íslendingar gætu byggt upp varnir sem að myndu duga fyrir þennan peninga því að við erum svo fámenn og þetta sé sama hlutfall landsframleiðslu að þá vigtar það náttúrulega öðruvísi en hjá þjóðum sem eru 50, 60, 70 milljónir. Við myndum vera að byggja upp okkar eigin her fyrir þessa peninga. Já, hann því frekar fámennur her sem kannski erfitt að segja að geti varið landið og það geti kannski varist einhverjum hryðjuverk árásum og öðru slíku og þá erfitt að fara rök fyrir því að slíkur her myndi geta varið landið fyrir innrás frá Bandaríkjunum, Rússlandi eða Kína. Var ekki fyrir löngu síðan í Oslo að tala við sérfræðingar þar í varnarmálum og þessu náttúrulega Noregur miklu fjölmennara land en við og miklu ríkara land eftir að hagkerfi og þeir sem geta varið Noregi í nokkra daga með þessu sem þeir eru með og þeir eru að kaupa til dæmis orðstöðvar Bandaríkjunum sem nýjustu F-35 og eru að kaupa ný og dýr vopn og þeir getur varið landi í nokkra daga þess vegna eru þeir í NATO og því þeir myndu reikna með því eftir einhverja daga myndi koma eitthvað frá NATO, Bandaríkin og NATO koma þarna inn. Ég veit ekki hvað við getum varið Ísland í marga klukkutíma. Hver myndi fara að ráðast á okkur? Það væri þá vantarlega Rússland sem ég held að myndi ekki gerast eða Kína sem ég veist heldur ekki myndi gerast. En þessi lönd myndu yfirbuga svona her þó að væri 200 milljarða króna her á ári á skömmum tíma en bara málið þeim dettur ekki til hugar að gera þetta. Þeir vita alveg við erum að áhrifasvæði í Bandaríkjana og þeir hafa engan áhuga því að fara að abbast upp á það. Ég með þú sér bara þegar að Donald Trump fór að tala að kaupa Grænland eða
taka yfir Kanada. Ég heyrði ekki að Putin eða Xi Jinping væru með einhver háar skilaboð og þetta mætti ekki. Þeir skipta sér ekkert af, ég heyrði það allavega ekki að þeir skipta sér að þessu. Ekki með ferðu. Þannig að sko, já. Það eru það komið sér grein frá ráðherrunum þremur, sama dag og fundurinn var hjá NATO og Helen Ólafsdóttir, öryggissérfræðingur, hún svaraði henni og hún kom hérna til mín í spjall á eftir. Það var svona tvennt sem að hún var að gagnrýna. Annars vegar að það eru gerðar svona breytingar eða kannski ekki stefnubreytingar en þetta svona áherslubreytingar eins og þetta með útgjöldin án þess að það fari í gang hér einhver svona almennleg umræða við borgararsamfélagið eins og hún orðaði það. En svo var hún líka eiginlega kvartað yfir því að utanríkisstefnan á Íslandi hefði raunverulega ekki tekið neitt svona nótis af breyttri heimsmynd sem hefði verið og hún var að kalla eftir að það eiginlega bara vantar öfluga umræðu utanríkismál og öryggismál í samfélaginu og var eiginlega að biðjast undan því að ráðherrarnir var alltaf að koma að einhverju fundum og bara einfaldlega tilkynna okkur það innhliða að ef þau komist að einhverju tiltekinni niðurstöðu sem gæti verið bara mjög drastísk fyrir Íslands samfélag. Hvað segir þessa gagnrýni Helenar? Tökum til dæmis dæmi aðstoðina við Úkraínu. Ég ekkert að móti því aðstoð Úkraínu. Þannig bara gerði einhver þingsályktun og þetta var alla rætt í þinginu og ekkert rætt við þjóðina. Og svo bara gert eitthvað og þingsályktun er ekki fjárlög. Það verið að skuldbinda þjóðina miklar peninga uppæðir án þess að fari fram almennileg umræða það og hvernig það að vera og hvernig að standa því og farið í að kaupa vopn og annað sem passar ekkert fyrir okkur því að ef við förum í að kaupa vopn til dæmis fyrir Úkraínu þá erum við að farin að færa okkur yfir í hernaðarhlutina. Þær tala hérna að við séum með öfluga svona borgaralega aðstoð við NATO, borgaralega séu. Við höfum alltaf haldið okkur í það sem civil, borgarahlutunum en ekki hernaðarhlutunum, alltaf forðast það. Við höfum samt verið að kaupa vopn og við vorum inn í næstu að reka herdeild inn í Afganistan. Vopnaflutningum líka og að flytja vopn, þannig að það er alveg rétt að það þarf umræð þetta og þannig teknar ákvarðanir alveg án þess að kanna hug þjóðarinnar og þetta er alveg rétt og varðandi breyta heimsmynd þá er það líka að heimsmyndin breytt þannig að heimurinn ekki lengur í svona unipól eins og var þegar Bandaríkin voru ráðandi. Við erum komið með stórveldasamkeppni og það getur myndast ákveðið spenna og óöryggi og en við erum ekki við okkar staða held ég að sé mun betri heldur en hinn á Norðurlöndunum því leyti að við erum ekki alveg onni Rússland lítur á allt í kringu sig radíus í kringu sig sem að svæði sem þeir telja varði sitt öryggi og tilvista existential threat. Við erum ekki þar. En ég alveg sammála því að það vantar umræðu þetta og utanríkismál, það sár vantar það, en það kannski hvort það áhugaleysi, en það líka þú sér bara aðstofum við Úkraínu, það fengi sáralitla umræðu í þinginu og voðalega lítið fjallað þetta og kannski ekki svo mikill áhugi hér á landi. Ég meina í kosningabaráttunni síðustu, það var ekki, utanríkismál voru ekki fyrirferðar mikið fannst þér það? Nei, mér nú tekið dæmi að því að þau komu til umræðu í svona síðustu pallborðsumræðunum sem voru á RÚV, Ríkissjónvarpinu og það var augljóst að eiginlega bæði spyrlanir og gestirnir höfðu lítinn áhuga á að ræða utanríkismál. Það er svona maður bara spennan í salnum bara dunkaði. En það svolítið mikið held ég hugsun að láta Bandaríkin sjá þetta. Men þeir eru að uppfæra stöðuna á Keflavíkurflugvelli. Þegar ég var að vinna í þessum málum fyrir löngu síðan, það var 95-99, þá var þetta miklu meiri umsvif á Keflavíkurflugvelli. Þá höfðu við alveg skoðanir á því hvað ætti að vera þarna. Við til dæmis töldum að þyrfti alltaf að vera fasta loftverðni. Alltaf. High alert. Alltaf voru tilbúin að vera loft. Við heimtum það. Bandaríkjamenn sögðu að það verið engin þörf á þessu. Það voru svo engin fallin þess að það verið engin þörf á þessu. Og það sem við vorum líka að hugsa, þá gátum við haft þyrlubjörgunarsveitir sem við gátum notað þegar við höfum ekki þyrlur eins og við höfum núna. Og svo gátum við líka látið Bandaríkjamenn ekki bara ekki moka flugvöllin heldur líka að varða hálku en ef út með F-16 orðsflóttur það þó líka einu sem það sé hálka. Það er ekki Boeing-þota eða Airbus-þota getur lent í þá sé svolítið snjór á flugvöllinu. En þarna þetta bara ekki bara moka þetta allan sólarhringinn, þetta varnarleiðið að eyða allir í hálku á öllum Keflavíkurflugvelli sem við fóru þessar forystufþotur. Þetta var bæði efnahagslegt mál
og varnarmál. Við heimtuðum að hafa þessar vélar, high alert, þannig að það er alltaf að hafa allt hreint. Auðvitað þess að nutu íslensk flugfélög, íslenskir aðilar sem voru þarna, góðs að þessu og við stjórnvöld líka. En við höfðum alveg skoðanir á því hvað þyrfti að vera og þetta við stóðum í margra mánaða þrasi út af þessum máli. Og Bandaríkjamenn voru allt pirraðir út í okkur en það var samið og þá orðið við okkar kröfu þetta þá voru gert samningu 98 held ég þetta var 3 ára, þetta er svo kallað agreed minute, gert í 3 ár í einu þetta hélt alveg til 2006 en núna náttúrulega mjög lítið á Keflavíkurflugvelli og við höfum ekkert svo mikið það að segja hvað gert þarna því að 2006 ég var ekki með í samningaviðræðum þá, ég var með í samningaviðræðum áður að þá held ég að Bandaríkin hefði bara gert sagt bara ok, þið getið haft þetta þessar voru allt þetta dót en þið skulle bara borga fyrir það sjálf og þá sögðu Íslandsstjórnvöld nei við ætlum ekki að gera það og þá fór varnarlið nú er eitthvað komið tilbaka en við grunar að það sé bara við höfum ekki svo mikið það að segja hvað það það eru Bandaríkin sem uppfæra stöðuna og skilgreina það og þarna sér maður að kafbátaleitar vélar og alls konar búnað þarna það er aðra kafbátaleitar vélar sem ég sé ekki orðstöðunum að bara endur með eins í einhverju loftrýmisgæslu það er enga fastar loftvarnir núna þannig að ef við ætlum að fara að gera kröfu til varnarliðsins sem að þið séum með svo mörg þúsund terminal Keflavíkurflugvelli og svo þennan búnað og þessar orðstöður og allt þetta þá bara segja þeir ok, þá bara borgið þið fyrir það og getið fengið þetta bara þannig en ég held að Íslands stjórnvöld hafa ekki áhuga á því. Hörðu, má ég aðeins fara til Evrópu hér á árum áður þá sáu Bandaríkin eiginlega varnir Vestur-Evrópu og Vestur-Evrópuríkin hlutfallslega miklu minna en Bandaríkin í sínar varnir og það gat kannski af sér svona ósjálfstæði í utanríkisstefnu það er ekkert mikil dónaskapur að segja að Evrópa hefur bara hagað sér eins og leppríki Bandaríkjanna. Núna er krafan að Evrópa borgi sjálft fyrir eigin varnir verið sjálfstæðari. Ætti það ekki að leiða til líka sjálfstæðari utanríkisstefnu því að þú varst að vísa til þess að menn höfðu verið að kalla Donald Trump og Bandaríkin svona daddy eins og að Evrópa væri bara unglingar sem að valla kynni fótu sinum forráð og þó að þau myndu eyða meiri peningum og fara að borga heim að þá er ennþá ljóst hver ræður í húsinu þannig að Evrópa skuldbundu sig til þess að vera samstíga Bandaríkjunum í utanríkismálum. Getur þú séð fyrir þér að þróunin verði þannig í Evrópu að Evrópa fái svona aukið sjálfstæði og geti jafnvel í einhverjum málum eins og til dæmis á Gaza eða árásunum á Íran eða annars staðar haft sjálfstæða utanríkisstefnu sem að færi gegn vilja Bandaríkjanna? Já, þetta þýðir það að Evrópa geti gert meiri kröfur það að ráða meiru í NATO. Þegar ég fór á NATO-fundina þá var þetta bara þannig að þá þetta voru ýmist utanríkisráðherrafundir, varnarmálaráðherrafundir og þá mætti íslenski utanríkisráðherrann eða þetta voru leiðtogafundir og þá mætti utanríkisráðherrann og forsætisráðherrann eins og núna, þá er það forsætisráðherrann sem hefur orðið. Þá biðu bara allir eftir hvað forseti Bandaríkjanna eða utanríkisráðherra hvað hann vildi segja og svo hann bara setti tónin og svo bara var talað í kringum það. Núna gæti verið að Bandaríkin kannski séu ekki eins ábyrjandi, þau munu draga herafla úr Evrópu og hafa minni áhuga á Evrópu og munu ekki skipta sér eins mikið að NATO, skipta samt miklu máli því Donald Trump eins og hann hefur stundum hótað að ég hef gefið í skinn er ekki að fara úr NATO, það ætla að vera að minnka og mér skipta Bandaríkin ætti ekki að fara sjálf í 5%, ég meina ég held að ég hef heyrt að það sé ekki því að þeir ætti sjálfur að gera þetta með þeir aukum að þeir hefur svo lengi verið að borga allt of mikið en það er það sem að vekur athygli með sameiginlegan her Evrópu, það er ekki núna borðinu vantarlega, vegna þess að nú er þetta NATO og þessi lönd hafa ekki efni á því að vera í NATO með svona miklu kostnaði og mörg þessi lönd hafa ekki efni á þessu, það hafa alls ekki efni á þessu og geta þetta sem ekki, þau ráðu ekki við það eru bara stjórnmála upplýsning sem löndum eða þetta fari í þess að 5% held ég en þetta allavega þetta á að gerast á 10 árum og Donald Trump verður ekkert forseti í 10 ár þannig að maður veit ekki hvort þau standa við þetta en það sem annað sem er hætta er svo að ef Bandaríkin fara úr Evrópu þá fara Þýskaland, Bretland og Frakkland að berjast það hver sé stærstur og sterkastur og þetta höfum við séð áður
það það sem ég óttast mest, þegar Bandaríkin hverfa, þegar Bandaríkin voru þarna, við vitum talað það, NATO var til að halda Þjóðverjum niðri, Bandaríkjunum í Evrópu og Rússum úr Evrópu. Þannig að nú enginn sem heldur Þjóðverjunum niðri og kanslari Þýskalands sem hann að tala það, hann vilji að þýski herinn verið sterkasti herinn í Evrópu og tekja sérstaklega fram að hann þyrfti að vera sterkari heldur en her Bretlands. Og þú sér alveg hvernig þetta þarna ykkur 3 aðilar þessi 3, Ítalía er líka stór, sem fara hnykla vöðvana og segja ég stærri en þú. Og það ekkert endilega gott, þannig að ég myndi halda það sko að það betra að Bandaríkin eru þarna með fingurna í þessu. Sumir segja það í Bandaríkjunum fræðimenn að Bandaríkin eigi bara að fara úr frá Evrópu alveg og koma bara inn ef það þarf að halda. En ég held að það sé hættulegt því að ef að gera það, fara alveg þá verða það svona flokkaður sem unreliable partner og þá treysta Evrópulöndin þeim að það ekki sem verið hleypt inn aftur. En ég meina ég held að það sé rétt að meiri framlög því það Evrópa getur haft yfir stærri, því meiri vikt á þessum föndum og verður einhverju leyti NATO verður meira svona undir áhrifum Evrópu en Bandaríkin verða þarna áhrifin. Ef Bandaríkin fara alveg út og þá fara þessi lönd að slást og hversi stærstur og mestur og það það sem ég óttast. Við höfum alltaf séð þetta og það verður enginn Evrópu hér og svo Evrópusambandið bara mjög veikt sko, þannig að útgjöld til Evrópusambandsins eitthvað 1,5% af vergri landsframleiðslu eða 1-1,5% af vergri landsframleiðslu allra aðildarríkja. Þú sér það að NATO að fá miklu meira, 5%. En Evrópusambandið, allur budget Evrópusambandsins kannski rúmlega 1% af vergri landsframleiðslu þessara landa og mikið af því fer í landbúnaðarstyrki. Þannig að þetta eru ekki miklu peningar. Þarna þessi sameininga Evrópu, það bara klink sem að Evrópusambandið með hvað á að fara í vegna viðveru NATO. En ég ekki að segja að þessi peningar verði ekki borgar inn í NATO, þetta verður borgað inn í einhvern sameiginlegt púk til að tryggja öryggið. Það er líka bara eitt inn í viðkomandi löndum, þannig að þetta fer í sjálfum sér ekki til NATO, heldur fer það bara í viðkomandi her eitthvað fleira. En þegar þú talar stundum svona Evrópuher og það svona hugmyndir sem reyndar eiginlega enginn að tala nema kannski Macron að einstakassinnum að verði sko sameiginlegur her Evrópu. En ekki NATO raunverulega, ég meina, NATO samræmir alla heri, það allir með sama dóti, það allir með sömu svona herfræðina og taktíkina og þetta eiginlega smíða til þess að þessir herir geti sko unnið og starfa saman í stríði. Þannig að ekki NATO-herinn, þó hann sé með sko sjálfstæða hersræðingja sem heyra undir stjórnvöldi í hverju landi fyrir sig, þetta ekki eftir sem áður eiginlega eins og Evrópuher? Já sko, náttúrulega þetta málið það að þetta eru nation states, þetta eru þjóðríki og herinnir heyra raunverulega undir þjóðríkið og NATO eru 32 þjóðríki og herinnir heyra undir þjóðríkin. Það alveg rétt að langmest af þessum vopnum, kannski 60-70% held ég komið frá Bandaríkjunum og þannig að Evrópa verður áfram mjög háð Bandaríkjunum. Ég var að hlusta á einhvern hersveðingja nýlega bara í sjónvarpinu. Ég var að tala það var prófessor frá Ástralíu sem var að tala um öryggi í Asíu og hann sagði sko varandi F-35, það mjög virtur maður, að F-35 eru þannig að það að uppfæra tölvukerfin í þeim að viku flesti og einu aðeins sem getur gert það eru Bandaríkin. Þannig og þetta var einn ástæðan fyrir því að Þjóðverjar voru að velta fyrir sig hvort þetta kaupa F-35 og sumir hafa farið í að kaupa sænskar vélar. Þannig að Evrópa verður ennþá mjög háð Bandaríkjunum og það var meira svo ótti í Evrópu að Bandaríkin getur bara hreinlega slökkt á þessum vélum. Það var eitthvað búnaður í þeim, það getur bara segið svo að það bæti átök og Bandaríkin með vildi ekki, þá getur þau bara stoppað þær. Ég veit ekki hvort þetta er rétt. En allavega Evrópa að kaupa vopn frá Bandaríkjunum aðalega. Hún kaupi líka vopn frá öðrum, Svíar til dæmis framlega Gripen. Ég hef verið að fara til Asíu, til landi svo Tæland, kaupir sænskar vélar, þið vilja ekki bandarískar, kaupa Gripen vélar, en allavega langmest af þessu eru bandarískar vélar og þannig að það er þannig og sami búnaðurinn, en samt sem áður þá eru þessir herir undir stjórn þjóðríkja og þetta Article 5 garantí er ekkert voðalega merkileg trygging, vegna þess að ég vil tala um þetta, að þetta er bara lönd eiga bregðast við as they deem necessary og það þýðir ekki það segjum svo að Eystrasaltsríkin er tekin á morgun
sem við skulum vona vel ekki, að þá þurfa bara ríki að bregðast við eins og þau telja vera nauðsynlegt. Og ég hef heyrt aðila marga prófessora og fræðimenn sem að fjalla þetta og hershöfðingja og í stjórnmálamenn ég vil í Bandaríkjunum að segja að það yrði ekki farið í kjarnorkustríð við Rússland út af þessum löndum. Þannig að og þannig að þetta Article 5 það hefur ekki reynt á það og menn eru svona óttast að Rússland færi að láta reyna á Article 5 og Trump náttúrulega maður sem alltaf að skipta skoðun. Þetta ekki eins og í skittunum eftir Dumas, einn fyrir alla og allir fyrir einn. Þetta ekki þannig, það ekki skilyrðislaust að ef það ráðist á eitt land að þá fórni önnur lönd öllu sínu til þess að verja viðkomandi land. Það ekki þannig. Nei, þú bara bregst við as you deem necessary. Það bara lest, þetta á netinu hérna, stoppsáttmáli NATO og það bara ekki þannig. Það alls ekki skuldbindingum að þú þurfir að senda her til landsins. Þannig að ég skil ekki hvað þegar maður að tala þetta Article 5 garanti því að þegar maður talar við aðila þetta, jafnvel þekkta aðila sem að fjalla alþjóðasamskipti, þá talað þetta þannig eins og þú varst að lýsa þessu að það væri bara alveg heilug skylda að gera þetta. En það ekki þannig. Og það bara nóg að lesa samkomulagið. Svo líka á sem NATO-fundi talað að lönd eigi að leggja visst framlög til Úkraínu umfram það á að vera hluta sem pakka og ég hef heyrt að Zelenski, hann vill að öll NATO-ríki leggi árlega 0,25% af vergri landsframleiðslu í Úkraínu og fyrir okkur þetta sé 10 milljarðar á ári. Og það barist fyrir því, ég held að Kristrún hafi ekki næstum mætt á fundinni Zelenski núna Hún þurfti að fara heim. Já, ég meina ef hún hefur ekki verið í þeirri stöð að geta tilkynnt framlög eins og hinir ráðherrarnir, segjum að ef ég hefði verið hennar stöðu og hinir forsætisráðherrarnir eru allir að tilkynna einhverja stórar upphæðir, þeir eru á mikla hættulegra svæði heldur en við, sérstaklega Finnland, þá eru þeir að tilkynna einhverja stóra peningaupphæðir og hún ekki tilbúin að gera neitt svoleiðis, þá myndi ég ekki fara á fundin. Ég ekki að segja það að hún hafi gert það vegna þess, en mér fannst það hyggilegt ef hún ekki með eitthvað í pakka að hún vilji fara að skuldbinda Ísland, þá betra að sleppa fundinum og 10 milljarðar töluverð upphæð og það engin þessu stemning finnst mér, ég hef ekki séð skoðanakönnunum þetta, en ég held að það ekki voru mikið stemning í Íslandi að fara að kaupa meira vopnum eða senda meira peninga þarna í bili. Ég held að mig grunar Íslendingar séu eins og margir fannir að hugsa svo að það þurfi að fara að binda endi á þetta. Hvað heldur þú? Ég hef ekki séð kannanir það, en það náttúrulega mikill svona áróður í samfélaginu, í íslenska samfélaginu út alla Evrópu, í öllum einhverjum heimsluta, að það sé einhvern veginn úrslita orrusta okkar gildi, svo orrusta í þessi stað á vígvellinum í Úkraínu. Það er mikil öfl sem að halda því að fólki og að við höfum raunverulega engan aðra valkosti og ég hef heyrt bara núverandi utanríkisráðherra og fyrrverandi utanríkisráðherra að tala þannig að við höfum raunverulega aðra valkosti en að gera allt sem í okkar valdi stendur til þess að styðja Úkraínu því að það verður engi friður nema að Rússland sé sigrað á vígvellinu. Þú þekkir þessa umræðu, hún búin að vera gegnum gangandi í 3 ár. Þetta Bandaríkin og út af gildum. Sér hvernig þeir eru að fara með háskólana. Það ekki málfrelsi með einhverju fínustu háskólanir, það ekki málfrelsi. Þeir fara ekki eftir alþjóðalögum. Bandaríkin fara ekki eftir alþjóðalögum. Og til dæmis, ef við tökum stríðið sem í Íran þegar direktor National Intelligence segir að Íran sé ekki að smíða kjarnorkuvopn, þá í júní 3 mánuðum seinna hún neitt til að snúa allir við á hvolf. Ég held að það verið sagt að þú bara rekin eða þú ekki skiptir skoðun. Þannig að það ekki til dæmis þegar sprengingin var gerð, þessar sprengingar sem voru gerðar á kjarnorkusvæði í Úkraínu á 3 stöðum, sagði Pentagon, varnarmálaráðuneytið, þeirra leyni þjónustu armur, það hefði ekki verið mikið tjón. Það myndi ekki tefja Íran nema bara nokkra mánuði. En svo bara kom CIA bara seinna og sagði að þetta hefði verið mikið tjón. Og það bara eins gott að þetta sé mikið tjón vegna þess að Netanyahu, hann nú búin að fá aldeilis högg á stærstu borginnar
aðalega Tel Aviv en líka Haifa og einhver liti í Jerúsalem, mikið tjón og hann verður náttúrulega að segja að sé búið að setja klukkuna aftur einhver ár vegna þess að þetta er svo mikið tjón en ég treysti nú alveg ef að Pentagon hefur gert skýrslu þetta skömmu eftir að þessi árás var gerð þá trúi ég henni alveg en ég veit líka að þetta er mjög mikið á móti Donald Trump að segja þetta og þá myndi CIA bara fá skilaboð ok, við skulum hafa þessa skoðun alveg eins og þetta eru bara það miklir hagsmunir. Herðu, talandi þau átök að Ali Khamenei, hann var að ávarpa þjóð sína í morgun og hann lýsti yfir sigri Írana í þessu stríði. Það sama hafði Netanyahu gert, hvað sinni þjóðs. Þannig að ég nú bara benda á þetta, það er nú ýmislegt sagt í þessu. Tökum þessi markmið sem vorum að tala ef við vorum að tala þetta, þá erum við að tala þessi markmið, það er að Ísrael ætlaði að koma í veg fyrir að Íran kemur sér upp kjarnavopnum. Ég held að séu búin að tryggja það að þeir muni koma sér upp kjarnavopnum með þessu. Að steypast á stóli klerkastjórnin, ég er ekki hrifinn af henni, ekki halda að ég sé einhver stundismæður klerkastjórnar eða það tókst ekki. Að knýja Íran til uppgjafar, það tókst ekki, það náðist ekkert markmið, ekkert af þessum markmið. Þannig að sko að hver vann og hver tapaði, svo bara kom í ljós að loftvarnir Ísrael ekki eins og menn heldu. Þær eru betri heldur en Íran. Íran er með lakari loftvarnir og ég mitt eftir líka alveg í huga Donald Trump hafi sagt bara við Netanyahu sko, ég er ekki með það sem er kallað intercept missiles til að senda ykkur. Hann var farin að taka intercept missiles, eldflugvélar sem skjóta niður það sem er að koma inn í landið og ég er ekki með nægilega mikið þannig að ef þú heldur þessu áfram þá verður þau bara að taka við öllum þessum eldflögum inn í þéttbýli hjá þér og það borgar sig ekki fyrir þig og það hætti þessu og hann hlýddi. En ég meina sko við vitum það að það kom fram á þessum NATO-fundi að Donald Trump sagði það bara á fundinum þegar það var blaðamaður frá Úkraínu sem var að spyrja hann út í þessum á og varðandi loftvarnir því Úkraína núna er hún eiginlega farin á fréttum það er svo mikið verið að sprengja í Úkraínu núna bara inn í þéttbýli. Ég hef verið mikið í Odessa og þar er ég bara að heyra að það sé alltaf verið að sprengja þar, það er borg sem vilja ná, að það hafi verið að flytja vopn sem að Úkraína átti að fá, fóru til Ísrael og svo bætist það við að Donald Trump sagði bara, við höfum ekki nóg sjálf fyrir að vera okkur sjálfa, við höfum ekki nóg fyrir okkur sjálfa. Herðu, Hilmar, ég ætla að kveðja í beili en við verðum með marathon útsendingu helgina, byrjum eldsnemma að morgni og laugardegi og ætlum að vera í allan morgunin og allan daginn og allt kvöldið og allan nóttina og fram á sunnudagsmorgun og í hádeginu og sunnudegi og fram eftir degi ég fæ kannski að slá á þráðin til þín einhvern tímann á þessari marathon vöku okkar. Alveg endilega, að þú sefur ekki í 2 sólarhringa. Jú, við skiptum með okkur verkum að maður fær að skjótast þeim og fá sér kannski eitthvað pínlítið að borða og fá sér kríu eins og sagt er og stökku í sturtu og mæta svo bara aftur í vinnuna. Þú ert heppinn. Já, þú segir mér bara hvenær það væri ágætt að taka næturspjall, ég veit það ekki, þú ræður því. Já, það er mikilvægt að halda upp í umræðinni við Rauðaborðið, ertu ekki saman á því? Já, þú ert að gera alveg, þetta er gríðarleg þjónusta sem þú ert með við þjóðina. Þetta eru langbæstu umræður þetta sem eru til á landinu og þetta er mjög mikilvægt því að það vantar umræðu og ég meina og mér sýnir þessi þætti sem við erum að gera síðan að fá töluvert gott áhorf þannig að ég held að það sé mjög mikið gagn að því og það er gaman að taka þátt í þessu og svo lærir maður mikið á því líka. Já, og gaman að hafa þig með í þessu, það er þannig að samstöðu væri alltaf ekki neitt án góðra viðmælenda og ekki síst þessara svona fastagesta sem við höfum haft að það er nauðsynlegt að hafa Hilmar Þór til þess að fá svona einhvern sans í útkikk okkar á heimsmálin og það gæri aftur fyrir Hilmar og heyrjumst kannski helgina. Takk að kella, sjáumst, heyrjumst. Já, takkina. En við ætlum að halda áfram í kvöld, við erum að ræðum alls konar mál sem við teljum vera mikilvæg og næsti kafli er eftir augnablik. Tryggjum sjálfstæði samstöðvarinnar, marathon málþóf núna helgina frá laugardagsmorgni til sunnudagskvölds 28. og 29. júní í lengsta þjóðmálaþætti Íslands í beinni útsendingu. Verið með okkur helgina til að tryggja sjálfstæði samstöðvarinnar. Vilt þú koma í viðtal í beinni útsendingu á samstöðinni? Allir velkomnir á milli klukkan 12 og 13 á laugardaginn, samstöðin.
Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Komið þið sæl og blessuð, við ræddum hér daginn hávaðamengun, vorum þá að ræða Reykjavíkur flugvöll, raunir íbúa og við vorum að ræða rétt borgara í þeim efnum og við ætlum að halda áfram umfjöllun hávaða. Í dag ætlum við að taka fyrir skothvelli. Í því samhengi kannski gaman fyrir ykkur að heyra því að þegar ég bjó fyrir norðan á Akureyri þá hérna bæjarfjallið okkar Súlur, stolt Akureyringa. Það kom fyrir að ég reyndi að klífa það mikla fjall og stundum lenti maður í því að það var búm, búm, búm sem yfirgnæfiði fuglasönginn. Þá var maður hérna á slóðum skothæfingafélagsins og hafði mikil áhrif á þessa upplifun að maður væri út í villtri náttúrunni að ætla að labba á 1200 metra háan tind og bara búm, búm, búm. Og í dag þá ætlum við einmitt að fjalla kærur sem að hafa borist vegna hávaða. Við erum að tala sem sagt, það ekkert langt síðan síðasta kæra barst úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamála vegna starfsleyfis, kærið ákvörðun heilbrigðiseftirlits Reykjavíkur frá 13. febrúar þessa árs útgáfu á nýju starfsleyfi fyrir skotveiðifélag Reykjavíkur og nágrennis Álfsnesi. Því haldið fram að þessi starfsemi hafi jafnvel aldrei verið lögleg og það eru komnir 3 gestir til að ræða þetta mál auk eins sérfræðings. Verið þið velkomin, Kristbjörn Haraldsson, þú ert í hópi ósáttara íbúa og kærenda. Já, velkomin. Takk. Og eiginkona þín Anja Þórdís Karlsdóttir, þú ert í þessum slag einnig, ekki satt? Já. Og þá ert það þú, Sigríður, nú gervigreindin búin að fela nafnið þitt, hvert aftur fullt nafnið hjá þér, Sigríður? Ég heiti Sigríður Ingólfsdóttir og bý inn í Kollafirði. Já, einmitt, akkurat. Og svo það sérfræðingurinn okkar í hljóði, Ólafur Hjálmarsson, hljóðverkfræðingur. Já. Þannig að þú getur komið inn með svona einhverja faglega vídd inn í þetta sem að við leikmennirnir búum ekki yfir. En takk fyrir að koma, þetta áhugavert mál. Ég hef skoðað gögn, ég hef skoðað hlut af kærum og mér langar að byrja bara á því að þið rekið þessa sögu, eigum að byrja á þér þegar þið segið að þið búið í grenndu svæði og það sé óþolandi skothvellamengun. Myndi þá einhver segja, vissuð þið það ekki þegar þið ákveðið að búa þarna? Við vissum það nú ekki, en sko við getum kannski ekki ætlast sko í öllu svona venjulegu samfélagi myndir ekki búa við svona hávaða. Það er bara, þetta er og við flytjum hann upp yfir og við komum 2-3 ára og skoðum þetta og okkur sagt að þetta skotsvæði verði í 2-3 ári viðbót. Já. Hvenær það sem að þið fáið? 2018. Og þá verðum við náttúrulega órulega og Anja hringir í heilbrigðiseftirlitið og þeir segja að þeir hafi starfsleyfi til 2020. Já. Og það var náttúrulega léttur okkur svolítið því að þá hlýtur þetta að vera búið. Já. En þeir sögðu okkur ekki að þarna verið 2 félög með svo var starfsleyfi útrunni á hinu árið eftir og svo bara fljótlega fyrir við að tala við fólk þarna og kynnast þessari baráttu sem búið að standa í og til dæmis þetta hús er byggt 96 og kannski 10 ára setna eru komin skotsvæði. Það er ekkert að segja að við séum að fara á svæði eins og flugvöllurinn var áður og fluttur ángaði svoleiðis en það er búið að byggja þetta áður. Já. Og ég bara ég hef ekki kynnst þessu með þessa skotvelli að ég vani mjög miklum hávaða og búin að vera í alls konar hávaða, sofið í vinnuskúrum þar sem rafstöðvar í gangi og bara ég hef búin að vera í öllum gerðum að hávaða. En þetta er þannig hávaði að þetta er óvænt. Það er að koma hvellir og bergmál frá fjallinu
að þú getur aldrei, sko, þú ert bara aldrei öruggur. Þú kemur kveldu núna og veist, þetta er svo ójafnt. Fjallið sem þú vísa til Esjan. Það eru klettabelti þar og kveldinni koma bara, leiða fram og líka tilbaka. Og það er ekki hægt að gera sér bara í hugulinn hvernig það nema að reyna þetta. Á hvaða tíma er þetta? Þetta sko, þeir eru opið til 7, 2 kvöld í viku og 9, 2 kvöld í viku og laugardag til 4. Og þegar við komum heim á vinnu, viljum komast í frið, þá skotmenn að mæta leið til þess að æfa sig. Eðlilega þeir eru að koma vinnu líka. Og þegar veðrið best, þá náttúrulega mestu lætin. Og laugardögum, og þá sko, svo náttúrulega gefin út ný starfsleyfi og þá höfum við möguleika á að kæra starfsleyfi. Og þá byrjaði nú þetta sko, við erum að sjá hérna alls konar gögn mælingar og sem ekki farið, bara það get ekki markað þeim og það vantar reglugerðir þessa velli og vanti mörg ár. Og hérna, við kærum náttúrulega og þá sjáum við að þessi starfsemi hefur sko samkvæmt skipulagi mátti hún aldrei vera. Og úrskurðið hefur búið fellu gildi mörg starfsleyfi út af því að þetta var ekki lögleg starfsemi. Og allt hefur gefið starfsleyfi aftur. Og hérna, en svo sko... Hvaða hagsmuni hefur kerfið að því að lengi alltaf í líflínunni þarna? Það er það sem ég veit ekki. Ég bara... Sko, það bara einhver öfl þarna innandyra sem að bara vilja halda þessu þarna og þetta er náttúrulega kannski þægild fyrir skotmenn að þurfa ekki að fara langt til þess að æfa sig. Já. Ég vil þeim allt vel og ef það verið gerð almennilega aðstæða þá getur eftir alltaf sólarningin mínu vegna. En það eitthvað þarna á baku sem að bara, sko, það aldrei hlusta á okkur, það verður aldrei komið neitt frá heilbrigðiseftirlitinu heim til okkar með alla kærurnar okkar og kvartanir, aldrei komið neitt bara til að hlusta á hljóðin, aldrei. Nei. Og það er ekki sko, ég veit ekki á hverju það er. Og þið hafi gert athugasemdir við hljóðmælingarnar sem framkvæmdar hafa verið, ekki satt? Já. Vilt þú kannski koma inn í það eitthvað? Já, sko við náttúrulega, hljóðmælingar sem voru gerðar, það nokkra sem voru gerðar bæði frá heilbrigðiseftirlit og við fengum í rauninni líka mælingar frá Trivium sem hefur mælt fyrir okkur hljóð þar og það er bara himinn og haf á milli og af því að aðferðin, hvernig það er mælt, það er ekkert í lögum það, í íslenskum lögum í dag, í reglugerðum fyrir skotkvellir og það í dag, það sem heilbrigðiseftirlit hefur mælt verið svona meðaltali og það notað aðallega fyrir svona umferðarhávaði og kannski Ólafur getur útskýrt það betur en það sem ekki er mælt og heilbrigðiseftirlit eiginlega kvellinni, svona toppana, hávaða toppana. Þannig að fyrir upp í staðinn þá hávaði eiginlega mun meira en það sem heilbrigðiseftirlit og þeirra niðurstöður og mælingum sýnir. Geta þá að vakna spurningar bæði búnaðinn sem notaður og staðsetningu búnaðarins, hljóðutökubúnaðarins, það þannig atriði sem það ég kann ekki alveg útskýra það. Nei, Ólafur kannski skýrir það bara eftir. Skýra það bara og það er klálega það. Þú býrð ekki á sömu slóðum og þessi tvö? Nei, þau búa saman í einu húsi, Anja og Krissi. Já, þú býrð hvar? Ég bý inn í Kollafirði, rétt við gamlu Laxeldisstöðina. Já, sama vandamál en önnur staðsetning? Önnur staðsetning og öðruvísi hljóð, sko. Já. Hjá mér það meira þannig að það endurkastast úr kistufellinu. Já. Það er meira hjá mér, sko, bergmálið. Já. Það er skotsvæði og húsið mitt greinilega í beinni línu á milli skotsvæðisins og klettana í kistufellinu. Já. Og það er mjög sérstakt vegna þess að það er ekki sama hvar við Esjuna maður er staðsettur, maður heyri það meira hjá mér heldur en bara 100 metrum sko annar staðar. Já. En það sem ég langar svo að segja núna, það er það að við náttúrulega viljum að skotveiðimenn geti æft sína íþrótt. Já. En að þeir geti æft sína íþrótt í sátt við íbúana og við umhverfi sitt, við náttúruna og
er svolítið áhugavert sko sem að ég rakst á í gögnunum í gær. Það var blaðaviðtal við Ingibjörgu Sólrúnu, fyrrverandi borgarstjóra. Já. Síðan 2000 og ekkert, 2000 bara. Já, ok. Þá á að fara að loka Leirdalnum, þar sem að skotsvæðin voru áður með sína starfsemi, hérna upp í Grafarvogi. Það átti að fara að loka því vegna þess að það átti að fara að verða íbúðabyggð. Því var loka. Það kostaði sko mjög mikinn pening fyrir Reykjavíkurborg að hreinsa mengaðan jarðveg af svæðinu til þess að væri hægt að fara að byggja. Blýmengun, já. Þessi jarðvegu var fjarlægður, stórum trukkum, margi trukkar. Hluta af þessum jarðvegu var settur í Gáma, Hafnarfjarðarhöfn. Það er enginn sem að veit hvað varð jarðveginn, vegna þess að það er enginn staður á Íslandi sem tekur við menguðum jarðveg. Og Ingibjörg Sólrún í þessu viðtali þá, og ég veit að hún var mikil baráttumanneskja fyrir því að þetta færi ekki upp á Álfsnes. Og sko núna, 25 ára seinna, þá getur maður tekið hennar orð og barist fyrir þeim. Það sem að hún lagði áherslu á það að skotfélögin hérna á stóru svæði myndu sameinast í eitt alvöru skotsvæði sem yrði þá byggt upp sko miðstöð fyrir skotíþróttir. Og það er raunni sko, það er búin að vera starfshópur í gangi hjá Reykjavíkurborg til að vinna að þessu máli. Nú Dagur B. sett á stofn starfshóp. Meira að segja með sko tímaramma, það sem að starfshópurinn átti að skila. Og það var sennilega 1. apríl 2023 sem að sá starfshópur átti að skila. Sá starfshópur hefur aldrei skilað. Og það eru skipaðir nýjir starfshópar og það er farið í samræður og viðræður. En það er eins og sé ekkert að gerast og við erum stöðugt að banka á dyrnar að vita hvað er að gerast, hvort að það sé eitthvað vinna í gangi, hvort að þetta verði að raunveruleika. Að því í mínum huga, og það er langt síðan ég hef sett þessa hugmynd fram á íbúafundum þarna með borgar fulltrúum og öðrum, að þetta snerti svo marga. Það eru skotsvæði hér út um allt og meðal annars er mjög gott skotsvæði norðan við Bláfjöll, austan við Bláfjöll, sem að Ölfus og Þorlákshöfn eru með og ég veit að menn og skotfélögunum hafa verið að nýta þá aðstöðu þegar við höfum, sko gegnum okkar kærur, þá höfum við, þá hafa verið að loka skotsvæðanum aftur og aftur og aftur og menn hafa farið eitthvað annað til að æfa sig. Og ég sé einhvern veginn fyrir mér að það hljóta að vera hægt að það kostar helling að byggja upp svona miðstöð. Og á sínum tíma þá voru Bláfjöll, það var búið til sameiginlegt skíðasvæði fyrir öll sveitafélögin hérna á höfuðborgarsvæðinu og í dag heitir það Bláfjöll eða Bláfjallasvæði. Af hverju, það er sko, og maður segir sko af hverju með stóran stöfum, það er einhver öfl þarna innan dæmisins sem vilja þetta ekki. En við viljum einhvern veginn helst beina kröftum okkar í þessa átt og reyna að ná svona sameiginlegu sko fyrir alla. Við styðjum skotveiðimenn í því að það geti orðið til góðum miðstöð þar sem að þeir eru ekki mengandi allt í kringum sig, allt umhverfið. Það er mjög mikil mengun af skotvöllum. Sigríður, það er mjög gott að þú kemur inn á þetta með blýmengunina því að ég kynnti þetta í inngangnum fyrst og fremst sem hávaðamál en það er náttúrulega önnur hlið á þessu líka eins og þetta nefna. En mér langar núna að aðeins að kasta boltanum til þín, Ólafur. Þú ert jú sérfræðingur í hljóði, verkfræðingur. Er langt síðan þú fórst að kynna þér þetta mál? Já, sko, ég vil nú fyrst taka fram, takk fyrir að taka mót okkur, Björn, og þessum hetjum sem sita með okkur og berjast við hverja stofnun að fætur annari árum saman. Ég kom fyrst að svona skotsvæðum fyrir Hafnarfjarðarbæ upp úr aldamótum síðustu
og þá var Hafnarfjarðarbær að hugsa skotsvæði á völlunum, ekki fjarri núverandi íbúðabyggð. Og það besta sem ég þekkti þá voru sænsku reglurnar. Dönsku reglurnar eru flóknari, þeir búið þéttbýllalandi og alls konar tímastjórnun sem að sænski staðallinn eða reglugerðin ekki með og byggt á þessari sænsku reglugerð að þá var því forðað að þetta skotsvæði færi þarna á vellinni í Hafnarfirði. Síðan kom það aftur til okkar skotsvæði, það var í Borgarnesi og þar hafði ég talsverðar áhyggjur og vísaði í sænska regluverkið og ég held, eftir sem við veit best, hafi ekki orðið af því að það yrði byggt upp. Það mikil ágreiningur það í Borgarnesi, en það of nálagt byggðinni. Það sem að flækir málið og búið að gera baráttuna í Álfsnesi svolítið erfiða að sænska regluverkið hefur ekki lagastoð hér á landi og reglugerðum hávaða tekur bara ekkert á þessu. Það að breytast núna þessa dagana, það núna í samráðsgátt ný reglugerðum hávaða, það sem skotsvæðin eru tekin til. Og það sem þið nefnið með þessar hljóðmælingar sem hafa farið fram. Ég hef unnið þetta verkefni pro bono fyrir íbúana. Já, gert það pro bono? Já. Hvers vegna? Vegna þess að ég finn til með þeim. Vegna þess að þetta hrikalega óþægilegur hávaði. Og það sem skiptir máli eins og hér hefur komið fram hjá henni að það augnabliksgildið, það impúlsinn sem skiptir máli. Og sænsku reglurnar algjörlega skýrar í því. Það impúlshljóð, það hvellurinn sem skiptir máli, ekki meðal hljóðstigið. Og ég mældi fyrir íbúana á sínum tíma þarna í Móavík og Krummavík og Móabergi þarna við Kollafjörðinn. Hvað langt síðan? Það var 2019 í október og útbjó bara þetta eina blað af því að ég vildi náttúrulega ekki eyða of miklum tími í þetta. Sönnunargagn númer 1. Sönnunargagn númer 1. Heilbrigðiseftirlitið Reykjavíkur finnst þetta ekki nógu nákvæmt og vill fá skýrslu og ef þeir hefðu beðið skýrslu hefði ég skrifað hana. En þarna eru augnabliksgildin 20 desibelum yfir mörkum, það sem það verst. Og ég fór og mældi þarna og þetta var á laugardegi í hádeginu og þetta var eins og gamlárskvöld. Pom, stanslaust. Og það sem skiptir máli augnabliksgildið. Það sem heilbrigðiseftirlit og ég hef rætt þetta við Umhverfisstofnun og þeir forstjóri Umhverfisstofnunar og sá starfsmaður sem hafði með hljóðmál að gera skrifaði heilbrigðiseftirliti Reykjavíkur bréf og mæltist til þess að þeir notuðu sænsku reglurnar í þessu deilumáli. Það kom svar frá heilbrigðiseftirlitinu, frá lögfræðingunum þar, að þessar sænsku reglur hefði ekki lagastóð hér á landi. Og það sem heilbrigðiseftirlitið lætur sig hafa í þessu máli að fara með hljóðmæli, ágætur hljóðmælir, en mælir meðal hljóðstig. Sem segir náttúrulega ekki neitt. Þetta eins og að mæla vindhraða í gráðum Celsius. Það impúlsgildið sem skiptir máli. Þannig að Er það fúsk eða vanþekking. Ég skulle segja það bara vanþekking og þessar aðstæður þarna sem ég mældi þarna í október 2019 eru algjörlega óbærilegar og íbúarnir hérna sem sitja við borði geta kannski sagt hvaða áhrif þetta að hafa á heilsuna að vera í þessu heilsuspillandi umhverfi. Já. Mér finnst það að vera rétta spurningin akkurat núna áður en við reynum að velta fyrir okkur hvað kerfið að pæla. Hver eru áhrifin? Þau eru ekki góð. Fyrsta lagi nú búið að fella oft úr gildi starfsleyfin og í fyrsta skipti héldu að nú þetta bara komið. En svo náttúrulega halda þær áfram að vinna þetta og gefa út ný starfsleyfi og þó að svæðin séu lokuð þá ég alltaf með þetta í hausnum. Hvenær byrjar þetta? Þetta byrjað núna búið að gefa starfsleyfi. Meira sem fóru í ferðalag einsunni, út á land. Þann daginn kom tölvupóstur frá heilbrigðiseftirliti, kynning á nýju starfsleyfi. Og þegar ég að fara heim, þá ég á leiðinni heim að hugsa að hafa það. Og ef ég sit inn í stofu og heyri eitthvað bara rakaða marr, þá hrekk ég við. Trigger. Ég bara verið að skjóta núna. Og ég farin að reyna að gera eitthvað annað á laugardögum heldur en heima, ef það er gott veður. Ég reyna að fara í burtu milli 10 og 14 og 16. Ég reyna bara að gera eitthvað annað. Og það er aðalega þetta svo ójöfn hljóð, þetta svo mismöndið. Það kemur kannski 5 í röð, svo býður aðeins, svo kom aftur og þetta er svona engin taktur en einu. Og líka það að þetta bara
þetta situr svo í mér á hverju ekki verið að verja íbúa, á hverju sko ekki reynt að gera eitthvað fyrir fólk. Þeir náttúrulega, þeir sem eru að skjóta, þeim finnst þeir að hafa rétt á að æfa svona íþrótt sem alveg rétt. En þurfa þeir að gera það, sko, þeir fara bara heim eftir þetta og bara hvíla sig, hvíld og ró og allt saman. Og ég, sko, ég vakna oft á nóttunni þegar komið kæru, sko, það er kærufrestur alltaf, við erum alltaf að kæra. Og ég bara kannski glaður að vakna og bara með allt þetta í hausnum, sko, hugsa þetta. Og þetta er sko, það er fyrir þá sem þekkir ekki, þú getur ekki lýst þessu. Nei, en ég samt skil hvað þú ert að tala að þetta eru annars vegar sálræn óþægindi gaggjert vegna kvellana. En svo þetta líka svona frustrasjón af hverju ég í þessum aðstæðum, af hverju enginn að hjálpa mér út úr þessu. Bara, sko, þú átt ekki að þurfa að búa við þetta þó að sé sagt að þú hefði getað sagt þér þetta sjálfur. Þú átt ekki að geta flutt í eitthvað hverfi Reykjavík þar sem eitthvað óbærulegur hávaði sem heilsuspillandi. Til hvers allt þetta kerfi? Og við hefum skrifað eins og bara þegar að borgarstjórnar meirihlutin með henni Degi og Einari byrjaði, þá skrifum við Dóru Björt póst og við vildum fá upplýsingar. Hún skrifaði bara sæl bæi hvernig fæðingarorlof og vísaði á hana hérna. Já, ég man ekki hvað hann heitir en það var bara einhver aðstofa sem tók við málinn. Þannig að þið hafið síendurtekið reynt að fá úrlausnir á ýmsum stöðum en alltaf pattstaða, alltaf framlengt. Og nú erum við búin að skrifa fyrir 3 vikur síðan sennilega til borgarinnar bara fá svar, hvað er þessi vinnaði stödd og þá kemur svar, þessi vísaði eitthvað og það stendur meira að segja svar eftir ákveðin tíma einhverjum svona spurningum, ekki þyrfti en þá og þetta er svo skrítið að það getur ekki einu sem ekki upplýsingar hvað þessi vinnaði stödd. Mjög kafkaískt. Þetta er kafkaískt. Og þegar Dagur skrifa bréfið í janúar 23 þá bara dagsetning og hann skrifar að þetta skuli fara út af þessum hávaða og þessum ónæði sem þetta veldur. Þetta er bara alveg viðurkennt. Það er líka búið að kaupa húseign út af þessu. Og svo bara gerist ekki neitt. Ég skil ekki á hverju þetta hefur ekki framgang. Nei, og eina mögulega skýringi sem þið hafið er að það séu bara einhverjir svona valdamiklir gaurar eða konur þarna inn í skotfélaginu sem að séu með tengingar sem að kerfi lúffi fyrir. Fyrsta fellingin á starfsleyfi, alltaf gerir 21, ég maður ekki, þá sama daginn og þetta kemur í fréttum, þá kemur hún Þórhallsdóttir, hún í borgarstjórn. Þórdís Lóa. Hún bara segir í blöðum þessu er redda á nokkrum dögum, þetta fyrir bara í ganga eftir. Og það var ekkert aðtugan út af hverju var þessu hafnað. Þarna var ekki skipulagt og svo leggur borgin í að breyta aðalskipulag Reykjavíkur fyrir þessi 2 skotsvæði til 28. Þarna er búið að skipuleggja Sundabraut yfir sem fer yfir annað svæði og búið að leggja rosalega vinni að tekna upp hringrásargarðarna. Á hverju er ekki bara drifið í að leysa þetta mál farsælega fyrir alla? Ég skil það ekki. Þannig að þær stofnanir sem ræða, sem eru að bregðast, þær eru að ykkar mati heilbrigðis eftirlit Reykjavíkur og er einhver fleiri stofnanir sem eru með allt með sig. Við mætti líka nefna sem dæmi sko og líka í okkar öllum kærum aðeins kannski svona tala aftur upplifun sko. Það er alltaf vísa á því að það væri umhverfisljóð, væri verra eitthvað svoleið sko og það er bara núna í okkar svar frá heilbrigðiseftirlit það bara sagt að þið get ekki mælt það því það væri umhverfisljóð og svona flækja fyrir hávaði frá skotsvæðin og ég seti bara að brosa af því það segir enn og aftur hversu vanþekking. Ég heiti það svona bæði mögulega vanþekking og eitthvað apparat þarna sem vill alls ekki að það víki frá þessu svæði að segir okkur að þau hafa ekki þekking á því hvernig hljóð virkilega hversu hávaði þetta og við erum allavega greinilega muna á hávaði frá umhverfi og frá umferðinni ætla að segja og hávaði frá skotsvæðin sko. Má ég spyrja þig Anja Þórdís, í hvaða land ertu fædd? Ég er Þýskalandi, Öst-Þýskalandi. Gæti þessi staða komið upp þar?
Nei, sko, ég eiginlega vann á arkitektustofur á sínum tíma í Flensborg og það hefur verið stór hermannasvæði í nágrennd Flensborg eiginlega við, og það var lokað og það var skotsvæði þar og það var, og við náttúrulega þurftum að rífa niður verið á þeim tíma eiginlega skotsvæðinni og því líka manir sem voru þarna og veggir, háa veggir sem kleipa hljóðið. Þetta var alveg, þetta er með ólíkendum að sjá munur á því skotsvæði sem hér, það sem engin, nánast má segja, engin hljóðmanir, ekki neitt. Og það heyrist náttúrulega í Flensborg á sínum tíma, það er náttúrulega svakalega skotsvæði þar. Það heyrist bara varla utan svæðinu sko, á sínum tíma. Þannig að það er mikið munur á því og ég meina, jú, það er umfjöllun í þýskum fréttum líka, þú veist, þetta er mjög óþægilegt hljóð, þannig að en það er miklu meira reglur það og opnunartími til dæmis er miklu meira skert. Það er mögulega bara 2 tíma opnað á viku, ekki bara allan dag og kvöldið og svoleiðis, sko, til að verja nágranna sem að búa við þessu hljóði, sko. Þannig að Sigríður, það sem hér er að koma fram að það hefur þá ekkert verið gert sko, það er ekki nóg með að starfsleyfið sé alltaf framlengt, það er ekkert verið að hlaða neina veggi eða neitt til að minnka að tempra hljóðið til að koma á móts við íbúa. Er það rétt skilja á mér eða? Já, það er mjög rétt Björn sko og það sem ég myndi vilja bæta við hérna að skotkvellir, það er ekki einhver venjuleg hljóðmengun. Nei. Þetta eru drapstæki og það býr innra með mér og það er mikið af skurðum og alls konar hérna í kringum í nágrenni við mig og stundum þá dettur manni í hug sko, er þetta af skotsvæðanum eða er einhver hérna í einhverjum byssulegg? Það er alls konar sem á sér stað þarna í umhverfinu hjá okkur. Það er ekki bara göngufólk í rólegheitunum með brúsan sinn. Það er alls konar fólk þarna, þú veist, til dæmis er mikið að það sé verið að fela eitthvað. Eiturlyf eða eitthvað annað þérlíkt, sko, við látum vita því. Og maður veit ekki, sko, þegar að kvellirni koma og eru svona stanslaust. Náttúrulega er maður búin að ákveða það með sjálfum sér að það sé á skotsvæðanum. En stundum eru þeir það miklir að maður er svona í vafa og mér finnst það svolítið gleymast alltaf í allir þessari umræðu að þetta eru drapstæki og man ekki hvað ég ætlaði að segja annað í viðbót þetta. Já, þetta eru drapstæki og ég svaraði ekki spurningunni þinni. Nei, ég var bara, sko, hérna, það hefði augljóslega verið hægt að koma að einhverju leyti tímabundið að minnstu kosti til móts við íbúina með hljóðmunum og einhverju slíku ekki sagt. Ef ég má koma aðeins inn í það, það er í rauninni þannig að í skotstefnu og 45 gráður til hvorrar handar er mjög erfitt að koma við hljóðvörnum. Er það? Þess að vindur áveðurs frá skotsvæðinu í 8 esjunni, hávaðatoppurinn fer upp í loftið en vindurinn sveigir hann niður aftur. Þar að ekki þetta endurkast frá esjunni er mjög erfitt að glíma við. Það er ekki skynsamlegt að skotsvæði skjóti í 8 fjalli. Nei, esjan er mjög stór hluti af þessu vandamáli. Sérstætt, sko, það alltaf þegar að þú ert með truflandi hljóð og svo kemur endurkastið seinna. Þetta er hliðstætt eins og húsin sem standa næst Miklubrautinni, að húsin sem standa út í sundið á milli húsa, að hávaðinn þegar hann kom frá bílum, það gerir bum bum, bum bum, bum bum og þetta endurkast gerir hljóðið ennþá meira truflandi. En eins og ég segi, í skotstefnu og 45 gráður til hvorrar handar er erfitt að koma við hljóðvörnum og það er stefnan í 8 íbúunum. Og með skotsvæði almennt að það er náttúrulega heppilegra að skjóta í 8 norðlægum stefnum vegna þess að þá ertu ekki með sólin í augun. Þannig að þetta Álfsnessvæði er bara ekki á góðum stað. Og kannski bara rétt í lokin nefna það eins og hún Sigríður var að nefna, skotkvellur er merkjum hættu og þetta kallar á ákveði viðbragð hjá okkur sem gerir þennan hávaða svo truflandi og þess vegna eru sérstakar reglur þetta og þetta rugli í heilbrigðiseftirlitinu að þeir get ekki mælt þetta meðalhljóðstiga því að það sé umferð þarna
að mæla þennan hávaðatopp ekkert mál vegna þess að hann sker sig algjörlega úr umferðarhávaðanum þarna eftir Vesturlandsvegi sko. Mér má koma stutt inn sko, ég náttúrulega búin að lesa alltaf í okkar kæru og skotsvæðin sjálf hafa oft nefnt það að þau eru viljug að bæta við hljóðmannir en það skort náttúrulega leiðbeininga og við vorum að skoða sjálf sko hvað þurfti það þurfti kannski byggja einhverju 30 metra háa hljóðmannir og jafnvel hæra til að fanga þetta út af fjallinu, það er eiginlega ógerlegt. Þannig að ég segi þetta svona, það bæði við íbúa sem að kvartastanslaus í vondastöðin. Ég held líka skotsvæðin eins og segja, svæði Álfsnesi passa ekkert. Það er ekki á góðum stað. Það er ekki á góðum stað. Akkurat. Þú vildir fá orðið. Já, ég ætlaði að svara spurninguðinni áðan að í rauninni upphaflega þegar við fórum að berjast svolítið á móti þessu, þá komum við ansi ofta því að þetta væri svo sterkur hópur að þetta þýddi ekki. Og ég veit fyrir sjálfa mig, ég búin að vera að berjast í þessu núna það örugglega núna að verða 6 eða 7 ár, þar sem að stór hluta mínum frítíma fer ég að skrifa athugasemdir og verið sambandi við skipulagsstofnun, við lögregluembættið, við heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur, við borgarstjórnina sjálfa, umhverfisstofnun og þetta ótrúlega, það er út allt sem, það er eins og séu svona einhvern veginn klær í þessu og við vitum það að þegar að núna fyrir síðustu kosningar þá allt í einu snar hækkar félagatalan sko í skotfélagunum. Nú? Já, til þess að ná áhrifum í kosningunum. Við erum svo fá þarna í kringum skotsvæðin og okkar atkvæði telja náttúrulega miklu minna heldur en atkvæði skotvæðimanna. Og eins og þú segir sjálf sko, það getur munað bara því hvort hús er hér eða 50 metru til vinstri eða hægri. Já, það er mjög kolla fyrir því sko, já. Já, einmitt. Sko þetta er mjög sláandi. Ég las eitthvað af þessum kærum, ég bara aðeins að vitna til staðhæfingar sem að koma fram. Aðalvandamálið í þessu máli er svo staðreynd að hinga til að hafa aldrei verið gerðar neina rannsóknar eða greiningamælingar né fullnægjandi úttektir á hávaða frá skotsvæðinu frá upphafi starfseminnar. Hvorki heilbrigðiseftirlitið né rekstraraðili hafa leitað til sérfræðinga til að framkvæma slíkar mælingar eða úttektir og ýmislegt fleira sem að maður bara Sko, er þetta þá ber skotfélagið því við að af því að leyfistíminn renni bráðlega út þá þurfi ekki að fara í þessa vinnu eða hvernig er það? Sko við í rauninni erum ekki að berjast á móti skotfélagunum sem slíkum. Nei, en ég meina Nei, við erum að berjast við heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur sem er með eftirlitsskyldu og gefur út starfsleyfi fyrir skotfélagin. Við, eins og ég kom að áðan, við viljum að skotveiðimenn geti stunda sína íþrótt og við meinum það og við viljum það. En þegar þið bendið heilbrigðiseftirlitinu á að heilbrigðiseftirlitið sé ekki að standa sig, svara þá heilbrigðiseftirlitið þessu vandamáli linnir innan skams, það verður ekki Nei, við fáum eiginlega varla svar. Við erum að senda reglulega kvartanir og þá kemur bara svar móttekið það var bara á opnunartíma en ekkert neina úrræður. Það er kannski nú nýlega eitthvað komin að þau ætla að gera einhverju mælinga en við setjum stórspurningamerki á bakvið hvaða mælinga ætla að nota. Aðeins, ef við komum inn í þetta, fulltrúi annars skotfélagsins á svæðinu hafði samband við mig á dögunum og þá eru ákvæði í núverandi starfsleyfi að þeir ráðist í hljóðmælingar og hann var að falast eftir þeim hjá mér og ég sagði að ég væri vanhæfur að því ég væri þegar búin að mæla fyrir íbúa. En það voru alls konar skrýtnar hugmyndir mælingar, það er náttúrulega miðað við aðstæður þarna og endurvarpið frá Esjunni, þá er ekkert vit í öðru heldur en að þessar mælingar byggist á mælingum hjá viðtaka, sem sagt hjá íbúunum. Mæling á skotsvæðinu sjálfu eða einhvers staðar bak við einhverja hljóðmenn segja náttúrulega ekki neitt. Þannig að ég held að það sé bara mjög laust í reipbónum ef að einhverjar mælingar þar eru farnar af stað.
mælinga eins og í okkar kæri kemur fram, þú veist, það einmitt á staðnum að það er mælt heima hjá okkur, en við heyrum náttúrulega líka mikið munur á því á skotsvæðin, það 2 skotsvæði en það mismunandi skotstaðir innan svæðisins sem skotið frá bæði haglabyssu og leirdúfur og allt svoleiðis og það gríðarlega mikið mun bæði vindáttin eins og við tala áðun hvað átti skoti í og hvað staðið það og það sem við teljum þurfti náttúrulega að gera ef þessi svæði á að vera það við viljum náttúrulega það vera önnur stað fundin en ef maður hugsa svona upphátt með reynborð, þá myndi maður halda að maður ætti að byrja á því að taka út öll þessi skotstaðir innan svæðisins og íbúðarsvæðir og útivistarsvæðir sem það í kring og mæla hvert einasta stað. Allavega finnst mér það væri rétt til að tryggja hvað eiginlega verstu staðinn til að forast þess. En þetta alveg hárrétt hjá þér, Anja, en í rauninni þetta þannig eins og ég mæli þarna 2019. Þetta 20 decibelum yfir mörkum. Já, sem mikið. Það bara 100-falt yfir því sem leyfilegt Það 100-falt yfir því því að þetta logarithmsíku kvarði. Þannig að það þarf ekkert mjög miðamikla mælingar til að sjá að þetta svæði á ekki heima þarna. Miðað við þá íbúðabyggð sem í Kollafirði. Kristbjörn, eitt eftir mér í huga að sé snúi líka í þessu máli. Leið og þú kemur hingað til mín að rauða borðinu á samstöðinni og 40-50 manns horfa á þetta viðtal mögulega. Ertu þá ekki að rýra fasteignaverðmætið þitt? Jú, en ég hugsa nú kannski ekki alveg það, bara ef þetta fara svona með okkur, þá þetta fara svona með fólk allstaðar bæinn. Það er ekki bara háaðið, það er alls konar, það er verið að rýra verðmæti fólks út allt með alls konar framkvæmdum. Og ef við ætlum öll að þegja, þá verður verðlaust hvað sem Þetta líka mér. Þetta er rétt andi. Og veist, ef þú verður með heilbrigðiseftirlit og hann að ríða einhverju og fengir marga kvartanir hávaða eða einhverja truflun, myndirðu bara ekki fara og skoða máli, myndirðu ekki mæta á staðinn og hlusta sjálfur. Ég held það. Það væri að vinna vinnuna mína. Það verður allir starfshópar, allt í þessu skipulagsvinnu og öllu, það er alltaf að tala samstarfi hagaðila, það verður aldrei að tala um einasta íbúð á þessu svæði, aldrei. Þetta er mjög áhugavert. Og eina sem við fengið að tala við sóttum að tala við nefndina, fyrstu nefndina sem að Dagur skipaði að finna stað fyrir þetta. Það var 13. apríl 23 ábyggilega og við reyndum að fá svöru alls konar spurningum. 19. apríl rennur út frestur til að gera athugasemdir við niðurstöður sem nefndir. Við vissum ekki af því. Þeir sögðu okkur ekki frá því og þessi fundur, það var sagt að það væri okkar ansvar við þessum tillögum. Við vissum ekki að það var í gangi eins og ég veit bara ekki hvernig það fara að því að höndla svona mál. En ég er bara, ég er nú svo gammal, ég er búin að eyða 1/10 ævinni hjá mér í þetta mál. Þú brosir enn. Já. Það er sterkt í þér. Þetta er alveg ótrúlegt. Þetta er bara alveg fáránlegt, Og svo töluðum við hún var nú yfirmaður einhverju, ég man ekki hvað það var, Skipulagsstofnun held ég. Spurðum hann svona tímabundin starfsleyfi til 28, það er breyting á skipulagi. Hún brosti bara, þetta er yfirleitt ekki neitt að marka svona tímafresti. Nei, en það berast ansi margar vondar sögur frá viðskiptum borgaranna við kerfin. Mér heyrist nú einu podcasti sé bara þessa dagana sé stemt að því sé beint beinlínis að heilbrigðiseftirliti Reykjavíkur mikið talað inniskó starfsmannina og eitthvað svona. Ef þú ræður í vinnu einhvers staðar eins og í heilbrigðiseftirliti og ef þú ert með bara, þú ert ekki að vera með sæmilega vel gerður, ef þú ert með einhverja samvisku, þú ert að vinna við að reyna að verja íbúa þessa bæjarfélag sem þú ert að starfa fyrir, þú verður bara að opna munninn stundum og gera það sem er ekkert vinsælt. Þú verður bara að standa með þér. Það var farið í eftirlitsferð upp í Skotsvæði 2020, ég man það ekki alveg. Og manneskja sem gerði þessa skýrslu, hún hætti í heilbrigðiseftirlitinu, hún fór í annað starf. Þetta sagði ég við starfsmenn mín á Umhverfisstofnun þegar ég var þar að ég sagði ef þið þorið ekki að óhringa á okkur hendurnar í þessum rimmum, þá hafið þið ekkert að gera hér inn á þessari stofnun. Ég bjó í 101 í marga áratugi og ég studdi nú listan alveg bara og fannst allt frábært sem var að gera. En eftir ég lendi þessu sjálfur og fer að setja mín í önnur mál, ekkert bara þetta mál. Það er ansi mikið til þess að verja borgarana.
Það er bara á mörgum sviðum. Hver er hérna, við þurfum að fara að slíta þessu en kæra þakki fyrir komuna ef fæði frá þér, hver er svona draumalausnin núna? Draumalausnin væri náttúrulega að myndi bara lokast og skotveiðimenn, íþróttamenn fá bara flott svæði annar stað sem bara virkilega góð og það var í draumurstaðan. Já, og þú vonast til að umræða eins og þessi hún geti hjálpað að þrýsta á, þess vegna eru þið hér. Opna samtalið þetta betur og gera vart við þessu mál. Já. Einmitt. Og Sigríður, þín lokaorði í þessar umræðu? Mér finnst að við þurfum að huga líka að öllu útivistafólkinu. Kollafjörðurinn og Esjuhlíðar eru eitt allra vinsælasta útivistasvæði borgarinnar og ekki bara borgarinnar, heldur stór svæði sérni kring. Árið 2023 voru 130.000 mann sem ganga á Esjuna. Það er fullt af öðru fólki sem það eru kajaksiglar rétt fyrir neðan skotsvæðin. Og mér finnst að þetta fólk ásamt okkur, mér finnst að við séum að verða fyrir, þetta bara passar engan veginn saman. Nei. Það þarf að vera, við þurfum öll að vera sátt og samlyndi og við viljum öll vera sátt og samlyndi, en það þarf líka að vera umgjörð það þannig að svo sé hægt. Já. Og svo langar mér líka að minnast á það að við erum búin að vera að berjast í þessu launalaust öllum þessum athugasemdum, kærum til úrskurðarnefndar sem betur fer höfum oftast haft sigur og eiginlega bara nánast undantekningarlaust haft sigur meðan að ráðherra umhverfismála gefur út bráðabirgðaleyfi meðan að einhvern tímann þegar vellirnir voru lokaðir og Umhverfisstofnun er nýbúin að vera að gefa út bráðabirgðaleyfi og framlengja fyrir annað skotfélagið og hvað kostar þetta samfélagið? Laun allra þessara manna sem að sita yfir þessum málum, endalausum úrskurðum, kærum, það er fram og tilbaka, við erum í endalausum samskiptum í gegnum einhverja tölvupósta og núna síðast aðalskipulag sem var svo illa kynnt að það þurfti að fara aftur í gegnum allt kerfið hjá Reykjavíkurborg, gegnum skipulagsstofnun, athugasemdir. Þetta eru, vægast sagt, þetta eru tugir milljóna, ef ekki 100. Já, einmitt, það eru mörg ársverk sem fara í þessa vitleysu. Það eru fleiri, ég veit bara hvaða álag og hvaða vinna hefur farið í þetta hjá mér. Já. Það eru kannski 40 blaðsíður hvers skipti sem maður verið að gera. Og þetta náttúrulega bara getur ekki gengið. Nei. Og að stjórnsýslan skuli ekki, við erum stöðugt að borga skattan okkar. Já. Ok, vil ég vera í launalausri vinnu við athugasemdirnar? Já. Minnka mína tekjur, en borga samt skatta til þess að fólkið í úrskurðarnefndinni og Umhverfisstofnun og heilbrigðiseftirlitinu geti verið að halda áfram með þessa vinnu sem ekki að skila neinu. Það góða punktur. Ólafur, af því að Sigríður dregur hér réttilega fram að þetta varði miklu stærri hóp heldur en bara þau sem íbúa. Mér langar til þess að spyrja þig kannski að lokum, er þetta meinsemd í íslensku samfélagi, hávaðamengun sem að bara svona heilt yfir er ekki virt sem skildi? Eru við á einhverju barbarísku stígi gagnvart hávaðamengun með við nágranna þjóðirnar? Já, við erum minnst ástið 15-20 árum á eftir Norðurlöndum, já. Og ég er nú burðarverkfræðingur í grunninn. Já. Þannig að þegar ég kom á framhaldsnám 89 fór ég að hanna brýr og háspennumastur sem var bara gaman að því að það var enginn að borga fyrir hljóðráðgjöf mína. En svo fór ég til Berlínar í 5 ár og kom aldamótin tilbaka og hefur verið alfarið í hljóðmálum síðan. Mér langar að nefna í þessu sambandi að Margrét Silja sem er verkefnisstjóri hjá Vegagerðinni og er annars hávaðakortlækninguna vegna vegana eða hávaru vegana, að hún sagði, hún hefði heyrt á ráðstefnu að hávað í umhverfinu væri að verða eins og reykingar voru hérna áður. Menn eru alltaf betur og betur að átta sig á skaðseminni. Og eins og ég nefndi hérna áðan í inngangsorðum mínum, það er að koma núna ný reglugerð hávaða
sem að bætir mjög réttarstöðu þessa góða fólk sem hér að berjast fyrir rétti sínu og berjast fyrir lífi sínu og heilsu, að þetta snýst heilsu. Og það að koma fleiri og fleiri upplýsingar bara á alheimsvísu hvað hávaði skaðlegur og hvað við verðum að fara að vanda okkur í skipulagsmálum. En heyrirðu margar svona sögur af gagnrýni á kerfið? Já. Og ég má til með að segja það af því að það var ágættur maður sem hafði samband við mig frá skotfélögunum. Lögmenntaður maður, fyrrum borgarstafsmaður og greinilega með lobbyismann alveg á hreinu hvernig að koma málum í gegn. Og í rauninni það mjög skaðilegt þegar að lýðheilsa á í hlut. Við þurfum að ljúka þessari umræðu en ég þakka ykkur öllum kærlega fyrir að koma. Kristbjörn, Anja, Sigríður og Ólafur. Takk kærlega. Takk ykkur kærlega fyrir komuna og ég óska ykkur góðskengis í baráttunni og að það verða einhverjar fregnir á þessum málum endilega bara hnippið í ykkur á samstöðinni. Við erum nú að fara í sumarfrí eftir helgi þannig að mótbárur ef einhverjar verða á hálfu kerfisins eftir þennan þátt þær verða sannlega að bíða þangað til bara einhvern tímann í ágúst. En mér finnst ekki ólíklegt að ég fá einhverja tölvupósta frá þeim stofnum sem við hafi verið. Við erum búin að bíða lengi líka sko. Við erum búin að bíða lengi líka. En endilega bara verið í sambandi við okkur og þetta er orðið mál allra þjóðarinnar, bara frá mig núna. Takk að ég kærlega fyrir frábæra umfjöllun, Björn. Takk. Kæra takk. Og ekki fara langt, kæru hlustendur og áhorfendur. Rauðaborðið í kvöld er rétt að hefjast. Við höldum áfram hér eftir andartak. Bókvistun býður upp á alhliða bókhaldsþjónustu fyrir einstaklinga og fyrirtæki. Við byggjum á reynslu, faglegum og traustum vinnubrögðum. Bókvistun, alhliða bókhaldsþjónusta, Bæjarhrauni 2, Hafnarfirði. Gerist áskrifundur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu, ég Oddný Eir og til mín komin góður gestur, það Sóley Dröfn Davíðsdóttir, yfir sálfræðingur hjá kvíðameðferðarstöðinni og ég baði að koma til okkar til þess að svona kannski minna okkur aðeins á þessar sálrænu áskoranir sem að allavega mörg finna fyrir þegar svona sólin hæst á lofti og allir ætti að vera glaðir. En þá ekki alveg allir glaðir og getur verið svolítið álag að fara í sumarfrí, finnst sumum, getur þú aðeins, er þetta vitleysa hjá mér eða? Nei, alls ekki. Ég held að það sé heilmikið álag sem að felst í því, til dæmis á sumum þá dettur rútína niður, bæði hjá börnum og foreldrum, þannig að bara það eitt og sér að reyna að halda ramma, að halda eitt og börnin í þessu og sérstaklega eins og núna, þetta er orðið núna, þau fara ekkert að sjálfu sér endilega bara út að leika eins og var. Þannig að liggja bara í símónum öllu stundum en maður ekki með stanslust eitthvað prógram. Þannig að svo held ég að sé líka þetta með væntingarnar að við erum oft með svo mikla væntingar til sumarsins. Og oft það þannig að íslenskar sumari stendur til dæmis ekki alltaf undir þeim væntingum, hvað var það veður og líka við sjáum það að fólk viðkvæmt fyrir, til dæmis eða illa statt félagslega, einmanna á við depurðarstríða, þá depurður oft verst á vorin. Þunglindi. Þannig að og kannski þetta okkur finnst að það eigi að vera svo rosalega gaman á sumrin. Þannig að kannski það maður stundum að stilla aðeins af væntingar að það þarf ekkert að verða geggjað sumar í ár og það kemur sumar eftir þetta sumar. Maður sér svona einmitt á samfélagsmiðlum dálítil svona mætti segja keppni að svona haka við ýmislegt skemmtilegt að fjölskyldan hafi nú gert þetta og gert hitt og kannski skemmtilegra á Facebook heldur en til dæmis í raunveruleikar, maður veit ekkert það en þá getur náttúrulega verið að það myndi svona einhverja þetta samkeppni sko að milli fólks og þessa svona útundan tilfinningu að sumum finnist þeir aldrei vera að gera neitt skemmtilegt Já, og það lítur þannig út þegar maður fer á Facebookina allir sé alltaf að ferðast og alltaf að gera eitthvað rosalega skemmtilegt en maður gleymir því að hvenær það sem maður sjálfur póstar, maður kannski ekki að pósta því alltaf þegar maður bara heima að þrífa eldhúsgólfið eða eitthvað svoleiðis maður póstar hápunktunum kannski.
Og svo þessi samverustundir, auðvitað grillveislur og svona einhverjar gönguferðir sem eru svo duglegir að skrá sig og hérna njóta þess að vera úti undir beru lofti, safna í sig súrefni og vera í góðum félagskap en margir virðast einhvern veginn ekki alveg vita hvar þeir eiga að bera niður einmitt með að skrá sig og lenda í því að kannski vera þá ekkert boðnir, er ekki þeir sem einmitt eru með svona einhvern, hvað kallast það félagskvíða þá, það getur verið alveg föl og pína allar þessir hittingar sem eru þá þurfa að hitta ættingja og vera að grilla með hinnum og þessum eins og sumrin og svona, eða líka þetta ef menn einangrast á að þá er það líka erfitt að upplifa allir aðri sé að hafa svo gaman sko. En maður gleymir því alltaf, við berum okkur alltaf saman við ytra yfirborð annara, við sjáum ekkert hvernig öðrum líður. Það er alveg kannski eins og við sálfræðingarnir sem sjáum það er ekkert allt sem sýnist alltaf jafnvel þrátt fyrir svona glæsilega myndir á fésbókinni og allt þetta. En nú finnst mann eins og börn sko sem eru komast, ég veit ekki á hvað aldri byrja þau svona eins og að bera sig saman við aðra meira en áður, það ekki eitthvað ákveðnum aldri svona? Jú, því það svo skemmtilegt áður þegar þau eru svo rosalega ánað með sig og finnst þau svo frábær í alla staði og svo fer að detta inn þegar nær dregur unglingsárum að þau geta til að átta sig á einhverju kannski klárarinn en maður sjálfur í einhverju og svo leis og það getur verið svolítið sársakafullt. En einhvers staðar sumir eru náttúrulega að fá að fara til sálfræðings eða fara í einhvers konar listmeðferðir eða meðferðir eða svoleiðis eða eiga á góða til að geta rætt málin en svo eru aðrir sem að virðast bara ekkert vinna úr þessum tilfinningum sko í samanburðinum og eru bara, það eru ansi margir svona fullorðnir finnst manni sem eru í sem sagt svona tilfinningalegu ójafnvægi vegna þess hvað aðrir eru að gera það gott á Facebook eða þannig. Já, og mér finnst svolítið skemmtileg pæling að ég tók tímabila sem ég las mikið buddhisma og svona og það vilja þið meina sko að það sé en helsta ógæf okkar sé get okkar til þess að bera okkur saman og í buddhismanu ganga ég svo langt að segja það ekkert sjálf aðri, þú ert bara hluta þín umhverfi þannig að ef það ekkert ég versus aðri þá get ég heldur ekkert verið vittlisur eða klárar en hver annar og svo framvegs og það er mjög svolítið skemmtileg pæling en það er þessi eilífi samanburður sem að gerir okkur erfitt fyrir. Og svo kannski líka að það var bara erfitt að nálgast aðra ef maður er dapur eða mjög kvíðinn, til dæmis félagskvíðinn eitthvað svoleiðis. Þannig að það er ekki auðvelt að breyta þeirri stöðu síns liðs sko. Nei, en er eitthvað hægt að gera segjum sem svo að einhver sé mitt hafa ekki kannski fengið viðunandi hjálp eða svoleiðis aðstoð og sé kannski ekkert eitthvað á alvarlegum stað en finnur samt þessa spennu magnast einmitt á að fara í grillveisluna eða ekki eða getur þú eitthvað ráðlagt svona? Sko almennt séð þá náttúrulega vilja yfirleitt hvetja fólk til þess að skora kvíðan svolítið á hólm. Af því hann náði alltaf til að magnast því meira sem við látum eftir honum því verri verður hann. Þannig ég er stundum að reyna að líta á þessum áskorun að kvíði ég það einhverju. Þú veist, hvernig get ég litið svolítið farið í svona svolítið gullgrafaleita að allt sem vekur kvíða hjá mér að það sé svolítið gull sem ég ætla að ná sko. Þannig að í raun og veru er besta ráði svolítið að sæki það sem að vekur kvíða sem oftast og hafa sem styst á milli til þess að smá saman verði kvíðin minni. Fara svolítið all-in en auðvitað getur fólk þurft aðstóðstundum ef það er mikið að maður stekkur ekkert út í djúpulaugina kannski alveg alltaf sjálfur en svona frekar færi sér på skafti gera eitthvað eitt á dag sem að ég kvíði til dæmis. Þetta er svona sumarleikurinn í ár getur verið, maður veit ekki alveg hver allar að kosta þann leik. Já, akkurat þetta, þú veist, er ég að forðast kóngulær, er ég hrædd við kóngulær, það væri kannski tækifæri til þess eða einmitt þetta, hugsa svona hvað er það sem því að það er svo skrítið að heilinn hann hlustar alltaf á hegðun okkar. Ef ég er að passa mig á hlutum forðast þetta og hitt, að þá lærir hann svolítið að við skulum alltaf ræsa kvíðan gagnvart þessu. Þannig að þess vegna er svo mikilvægt að þó maður sé göku inn í sér að reyna samt einhvern veginn að gera hlutina til þessu svolítið að sína hvað við segja, svona einföldun kannski sína heilanum svart og hvítu, þetta sé nú svona sennilega meinlust að sem ég er að fara að takast á við. Og er þá svona mælt með því eins og þú ert kannski með svona hugræna atferðismeðferðir ekki, er þá mælt með því að fólk svona verðlauni sig svona til dæmis einhverjir flughræddur og er næstu því bara búin að aflýsa ferðinni
Já. Og að fljúga eitthvað það sem eru snákar og kóngulær segjum. Og þá svona og hefur hlustað á þig og hugsaðir já, ég ætla þetta nú skemmtilegt, ég ætla nú að skora þetta hólm og fara þessa ferð og svo lítur það náttúrulega taka á samt að gangi gegnum óttan og kvíðan í og ef það sérstaklega ekki svona hristingur í vélni, ég veit ekki. Og svo koma þarna út í móa eða bara fara í einhverju stutta nestisferð á Íslandi og kóngulærnar og þar. Og lúsmíð, margir konum með lúsmíð, kvíða fyrir lúsmíð held ég. Og svo ef að menn fara þá það, það þá mælt með því að fólk svona fái sér ekstra Prins Pólo eða eitthvað svona til þess að það inn í aðferðinni? Það getur verið það þarf ekki að vera. Oft það nú bara umbyrni sjálfur sér að sigrast á einhverju sem að maður hefur svona verið hræddur við. Þannig að það sjálfur sér bara, en það getur alveg, það spillir ekki fyrir, maður getur jafnvel sami við sína nánustu líka umbyrna manni fyrir, maður tekst á eitthvað. Já, og kannski að skrifa það niður, puntaði hjá sér. Og þá náttúrulega fyrsta kannski að fólk horfist í augu við óttanir ekki og viðurkennan og svona geti kannski jafnvel rætt það á opinskáan hátt og verður þá að treysta því að nánastu umhverju sé ekki með dómhörku eða... Já. Af því við erum öll með þetta kvíðaviðbragð, annars værum við bara dauð sem að lætur okkur passa okkur á hættum og svona, en stundum fer það bara aðeins offari, það verður aðeins ofvirk kvíðaviðbragði og það þarf svolítið að svona ganga gegn því til þess að það verði minna sem að getur tekið á, en það getur líka verið svolítið skemmtilegt og við erum, eitt sem við sjáum fólk sem við tendist til kvíða, það hefur oft lítið óvissuþol. Þannig að það vil einhvern veginn reyna að draga úr óvissu sínu lífi með því að fara kannski alltaf sama staðin eða ferðast alltaf til sama lands, að gista alltaf sama gistiheimilinu. Að leika sér svolítið að fara út fyrir ramman. Það getur bara verið að panta eitthvað nýtt á veitingastað, setja öðrum stað, fara á nýjar slóðir. Að því oft einhvern veginn eins og við trúum, við erum svona kannski hræddum að eitthvað slæmt muni gerast og muni ekki ráða við og þá eiginlega dálítið gott að reyna frekar að sækja í pínu og þægilegar aðstæður og sjá bara og jafnvel það stundum gott ef eitthvað kemur upp á komast að því ég gat alveg redda því. Já, hótelherbyggi var ömulegt en við fórum það bara annað hótel eða svona. Já. En þetta kvíði svona, flokkið þið kvíðan eftir sér eins og flokka frímerki eða þannig, þú flokkið þið kvíðan eftir því hvort það svona soldið eins og kannski á einhverju ró eins og þú ert að lýsa á eða ég veit ekki hvernig á að greina það, þetta vilja kannski frekar þá búa til öruggan ramma, ekki líka kvíði sem kemur ef að menn eru of hvatvísir eða fara fram úr sér og áráttu þráhyggju, getur eitthvað svona farið ofan í mismunandi kvíða? Já, sko við flokkum rauninni kvíða svolítið eftir hver kjarnáttin. Alveg eins og ef ég með mikið áhyggjum á milli himins og jarðar, þá það oft ótti við að eitthvað slæmt muni gerast, ég muni ekki ráða við það. Ef ég með félagskvíða, þá það ótti við að ég mun segja og gera eitthvað sem að þannig mér til minkur að fólk mun dæma mig. Þannig að þess vegna erum við alltaf að spyrja hvað það sem þú óttast. Og það er ofta auðveldara að vinna með kvíða sem að maður veit hverju tengist, heldur en að svona, svo eru sumir náttúrulega með svona alltumfaðmandi kvíða alveg og við sjáum það líka að fólk með ADHD oft með kvíða vegna þess að það kannski allt í kaos og fólk kannski meira umveruleg vandamál sem það stendur frammi fyrir að, já, og eftir að skila skattaskýrslu kannski komið fram yfir þannig að fjárhagsvandræði, þannig að það er ýmsar tegundir og það má kannski minnast á með sumar líka, það er líka krefjandi tími að fara inn í sumar með börn sem hafa væntingar að alls konar sé gert og það er samanburði við vinina og fólk hefur kannski ekki efna á að halda í við aðra hvað það varðar. Þá eru kannski foreldrar að spenna sig að reyna að splæsa á eitthvað flott og gera eitthvað sem að síðan kannski standi ekki undir eða eitthvað. Já. En hvað kvíða var og þá skiptur þetta máli að greina að þetta kvíðaröskun eða þetta kvíði sem tengist til dæmis ef kvíðin tengist einhverfu. Þá væri við kannski ekki að rugla alltaf í allri rútínu og fara út fyrir þægindaramma því að það verður kannski of mikið fyrir fólk. Þá það kannski frekar að finna leiði til þess að fást við aðstæðnar, dragur áreitum og svona. Þannig að það er svona svolítið öðruvísi nálgun. Þannig að skiptir svolítið máli að fólk sé meðvitað einmitt þannig að einhvers konar greining skiptir kannski svolítið máli til þess að mann viti hvað er best. Hverju fá þarna ráð að fara á nýtt hótel til dæmis? Hvers konar kvíði er það? Já, segjum sem er almenna kvíðaröskun. Hún er svona, það er fólk með svona ágjör öllum milli himins og jarðar og oft bara svona hversdagslegum hlutum, þú veist. Já, mæta eitthvað
viðtal og hvað ég finn ekki dyrnar, hvað ef ég rati ekki á staðinn. Þá myndi fólk kannski keyra daginn áður, tékka hvert á ég að fara. Þú veist, þá fólk þoli mjög illa svona nýjar og óvæntar og tvíraðar aðstæður. Og þá reynir alltaf að draga úr óvissunni. En vandinn ef maður vill auka óvissu þol sitt, þá það akkurat að sækja óvissu og sjá bara hvað gerist og þú veist, keyra þá, fara á síðustu stund og sjá bara hvort manni tekst ekki að redda hlutu samt sem áður. Ok, en þeir sem með ADHD, þú þarft ekki að hvetja þá til að gera þetta? Nei, og þá það kannski meira, þetta koma meiri skipulagi á hlutina og allt þetta. Þannig að það sé ekki kvíði yfir hlutum sem maður raunverulega vandræðin sem maður hefur komið sér í. Já. Og stundur sér maður líka að fólk leitar kvíðameðferðar og svo þegar maður fer að spyrja til kvíðan þá bara ég get aldrei slakað á og þú veist ég einhvern veginn fer úr einu í annað og ég bara svo og þetta getur letið út þessu kvíðin, þá getur þetta líka verið ofvirkni en ekki kvíði. Þannig að maður það líka átt að sjá því að sumt svona líkamlega spenna eru líka með slaka á getur verið ofvirkni en ekki kvíði eða bæði. En áráttu þráhyggja, þú kom til mín einhvern tímann í vetur til að ræða þá voruð þið með átak. Og þá minnum ég að þú hefur sagt mér einmitt að kvíði sem tengist áráttu þráhyggju sé svolítið svona sérstakur. Já, sko við viljum kalla það kvíðaröskun þó svo að greiningakerfi geðlækna það sé búið að taka það út og það heyrir undir svona þráhyggju áráttu tengd vandamál eins og háreiti árátta og ýmislegt svona. En þetta mjög mikil kvíðavandi því að fólk hérna skítrætt við að valda einhvers konar skaða. Það ofta það skaði, þú veist, vera ábyrgu fyrir því að einhver slasist eða meiðist eða gera eitthvað á hlut annars. Þannig að þá fólk fær kannski einhverja svona þrálátar hugsanir eitthvað sem að það mögulega hafi gert eitthvað, gæti gert eitthvað til að valda skaða og svo fara árátuna þá ég einhvern veginn að afstýra því að þessi skaði eigi sér staðar eða bara þannig að mann líður betur, þú veist, tékka hvort ég hafi læst út þegar hörðinni 3 svar eða Já, við ætlum að fara í langt ferðalag og kannski kvíði fyrir því að skilja eftir heimili sitt og hafa ekki læst því eða eitthvað svoleiðis, ekki þá einmitt ferðalag getur þá bara svolítið est upp þennan Jú, og þá við tölum svona OCD ef fólk að fyrir allavega svona klukkutíma á dag í þetta sko, þannig að það verður kannski öll með eitthvað, það er kannski skynsamlegt og sumir til dæmis með ADHD þróa með sér svolítið OCD, DAS af OCD að þetta treyst ekki einn dómgreind, þetta treyst ekki þegar hafi læst og hafa kannski oft lent í því að klúra einhverju en svona reynt OCD, það þarf að taka upp allavega klukkutíma á dag í áráttur eða eitthvað svoleiðis sem við tölum að það sé vandamál sko. Já, og þá náttúrulega kannski verður erfitt fyrir þá að sko bóka hótelherbyggi fyrir kannski heila fjölskyldu að því þá hugsaðu með sér kannski ef ég hefði bókað eitthvað annað það verður kannski skiptir sköpum hvernig fríi fer hvort ég bóka rétt hótel er eitthvað svoleiðis líka. Já og það OCD svona hvað var að segja fólk það gengur oft svolítið út á það að passa ekkert slæmt gerist og vera ekki ábyrgu fyrir einhverju slæmi þannig að stundum koma sem menn þá hjá ábyrgð láta einhvern annan að bóka eða passa, gera allt sjálfur og marg yfirfara, marg tjekka til að fullvissis að það fari ekkert úrskeiðis. Maður hefur tekið eftir því svona síðustu sumur eða kannski það bara alltaf hjá ég veit ekki hvort það líka eitthvað meira eftir 2007 eða ég veit ekki hverju það tengist en maður svona heyrði meira af fólki sem að vildi einhvern veginn fá það besta út úr sumrinu. Það var þessi svona hugmyndum að þú veist, mér fannst það svona svolítið einhver neyslu hugsun sko, þú veist, þú færð það best út úr sumrinu og þá verður mér fannst eins og margir á svolítið að tauga að fylgjast með veðurspáni og fara örugglega á réttan stað á landinu og fylgjast með Svolítið svona eins og við höfum séð svolítið undanfarin ára fólk ætlar að vera einhvern veginn besta útgáfan að sér. Þetta á að vera einhvern veginn besta útgáfan að sumrinu og þetta á að vera svo æðislega frábært og svo bara mikilvægt að hafa það í huga það sumarfrí til dæmis með fjölskyldunni bara tekur á. Bara hvort sem með fjölskyldu eða ekki. Já, aðeins að fara í þann pakka einmitt sko. Nú erum búin að vera svona með einstaklingana og kvíðan og gagvart ýmsu en bara þetta einmitt sem að margir þekkja bara vera komnir í þessar sumir fá innilokun kent strax bara og henda sér út á ferð næstu því og að vera loksins sér fjölskyldar hérna saman aðrir njóta þess virkilega í botn og vita að það er erfitt en það er alltaf
óbærslega ánægjulegt og svo leiðis. Hvað getur þú einmitt lýst þessum aðstæðum og kannski gefur fólki einhver ráð svona? Já, kannski þetta eins og ég nefndi áðan, þá þetta náttúrulega rofa rútínu, krakkar í fríi, það þarf að samhafa mismunandi þarfir og það þessi væntingar að allt þurfa að vera svo æðislegt, það allt að vera svo gaman. En svo það nú bara þannig að auðvitað það líka bara þó maður sé í fríi, þá bara gengur á öllum mögulegu og fólk misvel stemt og allt þetta. Þannig að gott kannski bara aðeins að draga úr væntingu sem að frí þarf ekki að vera geggjað. Það þú veist, að koma góði dagar, koma slæmir og svo kemur sumar, þetta sumar. Þannig að draga úr væntingum og minna sig á þetta getur líka tekið á og það þekkja margir sem að hafa átt ung börn að það getur líka verið pínu léttir stundum þegar sumufrínu líkur og fólk getur bara komið aftur til sinna vinnu og þarf ekki að hlaupa eftir neinum eða dekstra neinn á veitingastað eða einhvern neginn. Þannig að já, ég held að kannski skipti máli þessi balans líka bara þetta að gera hluti saman en að fólk passi líka upp á sig að það komist aðeins í burtu líka bara aðeins fyrir sig þó ekki sé nema hvað sem það bara klukkutíma lappa upp að einhverju fossi kannski bara í einveru og hugsa sitt eitthvað þannig. Foreldrar skipti kannski aðeins líka með svona skipti aðeins liði stundum fær þessi að fara bara eitthvað einn og það því að við þurfum líka að svona hlaða batterín sjálf til þess að geta gefið af okkur. En eins og þú kannski þessi sumarleikur þarna ef þú ert óttast óttast kóngúlar segjum og vilt ekki fara í tjald af þeim sögum að því að það koma stundum kóngúlar inn í tjöldin þá mælir þú kannski bara með því ef að kvíðin svona af almennum toga að bara að skella þér einmitt í tjald og geta þá bara þá það bara ákveðin svona óvissuferð og skemmtileg áskorun. Já. En í varðandi fjölskyldurnar hægt að líta á það líka svona á uppbyggilegan hátt að þú veist sjá það sem þetta áskorun, þetta erfitt en þetta að því að ef þú flýrð og hættir ætlar ekki að vera með fjölskyldunni, sumir ganga svo langt að bara forðast það. Þetta ekki svolítið einstakt tækifæri til þess að þroskast af ákveðnu tægi eða hvað? Jú, og ég held að það sé bara mjög mikilvægt að eyða tíma saman og eyða tíma með börnunum sínum og bara minna sig á þetta þurfi ekki að vera allt það þurfi ekki allir að vera í góðu skapi eða allt þetta, það bara allt í lagi en aðalmálið þetta að reyna að eyða tíma saman sem náttúrulega líka bara vendandi þáttu fyrir bara, já, það bara vita það að því meiri tíma sem fjölskyldan eyðir saman að það er gott fyrir börn þó að þau kunni ekki endilega metið akkurat á því augnabliki alltaf. Og hvað svo svona checklistin það þetta enska hugtak quality time svona sem að þá kannski fólk reynir að gera með eitthvað svolítið æðislegt saman. Já, eða bara, það þarf ofta ekki að vera merkild því okkur finnst ofta að það þurfa að vera eitthvað svo rosalega geggjað að við þurfum að fara bara í river rafting eða það þurfa að vera eitthvað alveg rosalega æðislegt en líka stundum bara þetta fari út í náttúruna eða gera eitthvað bara að spila eða það þurfa ekki að vera svo merkileg hluti, þetta meira bara þetta að vera saman og kannski líka þarf ekki að vera svo lengi einu. Það er líka þetta að þú veist stundum bara það að taka hálftíma sirpu og spila eða eitthvað og svo bara mega allir ráða sér sjálfur og svo aftur, bara styttra í einu og vera saman bara alveg og kannski bara hlusta og spjalla og spræla verða ekki fullorðnir einmitt líka svolítið að passa svo símónum sko, að vera ekki alltaf að flýja þessa, einhvern veginn fá ekki innilokunarkennd í þessum Óla Skans eða kannski líka leifa sér inn á milli að menn fá bara aðeins að flýja í sinn síma eða hvernig sem það bara hvað sem það eru fullorðnir eða börn, þannig að fólk fái aðeins tíma, hvað svo sem það velur að gera til að aðeins að róa sér niður eða kúpla sig út. Svo verður nú gott svona á haustin þegar börn koma saman í skólum og stundum eru þau að bera saman hvað þau gerðu sko og það greinlega íkist svona á unglingsaldrinum og ég veit ekki hvort það voru samskiptamiðlar í mann eftir einhverju krakkar komur svona og vildu hafa séð bara Mónu Lísu í París, það var bara eins og einhver í Ameríku hafði búið til einhvern svona checklista hvað var verðugt sumarfrí, þá varstu búin að sjá hitt og þetta. Já. En það verður kannski svolítið í það að góð samvera með fjölskyldunni að það verði á þessum checklista en það ætti auðvitað að vera. Ætti að vera og það er mikilvægast ekki hversu merkilegt, það er tengslinn skipta mestu máli og bara þessi samvera þó gera ég bara mjög ómerkilega hluti þannig séð. Það getur verið bara eitthvað föndur eða verið einhver störa dorga eða hvað sem það er sem að
En líka kannski þá að finna út hvað finnst þér, hvað finnst hverjum og einum eitthvað spennandi að gera og þá kannski hægt á einfaldan hátt að skipuleggja svoleiðis, kannski eitthvað að sjá eitthvað nýtt á Íslandi til dæmis, eitthvað nýtt landslag eða... Já, bara einmitt þetta að svo getur menn googla líka það vantar hugmyndir, það ótrúlega hvað mikið á netinu bara maður googla hugmyndir til að gera með krökkunum eða eitthvað því að það ekki allir þetta, það rigning, það rok, hvað ætlar að gera eins og Íslandi stundum það engin tilvílun að fara ótrúlega margir bara í Kringluna eða IKEA eða eitthvað og lauga þetta í rigningu það þannig að það er fullt af góðum hugmyndum og líka þetta að muna að það þarf ekki alltaf vera kostnaðarsamt eða eitthvað stórmerkilegt sem maður er að gera. En það er svona þessi tengslamyndun raunverulega þótt að þú sitt ekki kannski þú ert ekki hluti af þeim sálfræði skóla kannski sem er beinlinis að ítreka þessa tengslamyndun en þá er það ekki samt grunnurinn það ekki að öllu því til þess að fara ekki yfir í þessar áráttur og kvíða eða áföll. Já, ég var einu svona námskeiði hjá geðlækni sem að heiti Federici, hann hafði ættleitt svona mörg börn, örugglega 7 börn frá mismunandi aldurskeiðum og hann hafði þróað svolítið svona meðferð sem gekk svolítið út á að fyrstu vikurnar væri barnið bara rosalega mikið eitt með foreldri og það væri búið að taka út öll áreiti. Og bara einu foreldri að 2 í mestalagi, engin rættingjar, ekki alls konar leikföng, ekki hávaði, ekki áreiti. En ég held að það er svolítið þetta sem er kannski þetta mikilvægasta að allt þetta getur aftra tengslum, allt sem dreifir athyglinni frá því að vera bara kannski einn með foreldri sinni stundum. Þannig að hugsa þetta, þarf ekki að vera allt þetta í kringum, umgjörðin skiptir ekki í rauninni minnstu máli, heldur bara þetta og þó þau kunni ekki alltaf að meta það á hvað öllum aldurskeiðum að þetta þurfa að vera með foreldri sínu, þá er það samt, það styrkir tengslin. Þannig að þú náttúrulega ert búin að reka kvíðameðferðarstöðina og litlu kvíðameðferðarstöðina í mörg ár. Já, sérstaklega stóru, ég kema henni líka, já. Já, og náttúrulega hjálpað mikið og tekið á móti mikið af mörgum börnum og ungmennum, er það ekki, og fólki. Og þá kannski, og þeir eru raunverulega að hjálpa fólkið. Fólk er búið að þróa með sér og börn einhvers konar, hvað kallast þetta, áskoranir eða... Já, og svo gott að hafa í huga líka að þegar foreldrar sem eru kvinir, að það er búið að skoða það líka, það getur svona svolítið lekið frá mann ef maður er kvíðin til barnanna. Til dæmis hefur verið rannsakað að kvíðni foreldrar þeir klifra minna með börnunum sínum. Þú veist, þeir eru fljótar að greipa inn í, þeir leyfa þeim ekki eins mikið að reka sig á og þeir eru líka duglegri að svona leyfa börnunum að komast hjá óþægilegum aðstæðum. Og ég man eftir einni stúdíu sem var svolítið skemmtileg þar sem að barn var sett í erfiðar aðstæður sem átti að ráðfæra sig við foreldrið og foreldrið var félagskvíði þá ef barnið fekk að ráðfæra sig við félagskvíði foreldrið þá var það líklega til þess að bakka út og ef foreldrið var með reiðivand þá var barnið líklega að koma tilbaka og beita ofbeldi. Þannig að náttúrulega flesti foreldrar reyna samt að vinna gegn því yfirfæra kvíðan á börnin sín en það er gott að hafa í huga líka að það er mikilvægt líka að hvetja þau til þess að svona leika sér að þú veist fara út fyrir þægindaramman, taka sénsa og vera ekki alltaf og fljótur að grípa inn í og svona ráðskast með þeim. Og vera svona meðvitu svolítið sína sál eða þannig, sitt sálarlíf bara í sumarfríinu. Já, og svo held ég þetta með skjátíman, við mögulega getum náttúrulega eitthvað sporna við því. Ég veit að það er náttúrulega stöðu barátta hjá flestum okkar að reyna að draga úr því. Að hérna og ég heyrði nú að var einn svolítið skemmtilegu fyrirlessi sem að ég hlusta á daginn og hann sagði að þetta er nú ekkert svo flókið, það er bara hægt að fara niður í háskóla þar sem að menn að læra verkfræði eða eitthvað og bara ráða einhvern nema til þess að setja upp app þannig að maður getur slökkt á netinu stundum og allt þetta það er alveg til lausnir ef maður ber sig eftir þeim þá er nú ekki að meina samt að taka þetta alveg auðvitað verður maður líka þetta að leyfa börnunum að vera í takt við tíman en það er alltaf þessi mörk. En mér langaði mér svona að spyrja þig bara akkurat í undirlokin að því ég veit að þú ert hérna líka, ég baði að koma líka bara sem hérna manneski og þér er bara til listalagt og ert móðir sjálf þú tekur á móti fólki sem er með vandamál og þið eru að hjálpa fólki
að greina bæði og að taka á vandanum og svoleiðis. En langar þið ekki, ertu ekki einmitt stundum að hugsa bara hvað að þessu samfélagi, sko, sérðu ekki, þú veist að þetta raunverulega, hvað það, sjúkdómseinkennin sem þið eruð að fást við. Sjúkdómurinn einhvers staðar, annars staðar líklega, eða hvað. Og er heilin á þér ekkert byrjaður að svona greina bara hvað að í þessu samfélagi? Jú, með reglulegu millibili. Mjög reglulegu. Jú, og það ef við byggjum á því, þá held ég fyrsta lagi, þá sem að því ég hef búið víða og ég að mörguleiti hrifnar að samfélagum sem kallast á mannfræði svona kollektivistik heldur en einstaklismiðið, að við erum dálítið sjálfhverf. Þetta pínu svona öldnarsismas núna, sko, að mér finnst pínu samkennd vera undanhaldi. Og mér þykir ótrúlega miður núna þegar maður sér bara nánast eða farið að mótmæla því að hingað komi flóttamenn og svoleiðis að minnst vanta upp á samkennd og við erum í rosalega lokuðum hópum á Íslandi, við erum bara að hugsa okkur og kannski okkar nánasta. Þannig að við erum ekkert að teygja okkur út og jafnvel þeir sem að tjá sig frjálslega, þeir eru kannski ekkert sjálfur að hleypa nýju fólki inn í lífsitt. Þannig að ég myndi vilja að við værum meira að hugsa alla meðlimi samfélagsins, bæði Íslendinga og þá sem að koma hingað. Mér finnst við ekki taka nógu vel á móti fólki til dæmis. Ég held líka, ég stundum ágjur að því að við séum að pakka ungviðunum dálítið mikið inn í bómull. Og við vitum það að það til dæmis nærir kvíða og depurð að vera ofvendaður, líka vanvendaður, þar að segja barn býr við mjög óútreiknanlegar aðstæður, það getur orðið mjög kvíðið og lært eitthvað slemt getur hvenær sem gerst, en líka þetta alltaf gert fyrir að maður þarf ekki að hafa fyrir neinu og foreldrar og fljótur að grípa inn í og eru jafnvel þegar börnum komin á háskóla og aldur farnir að hringja og tala við kennarana og svo leist. Þannig að ég var alveg smá að gera þeirri þróun að við séum að pakka mikið inn í bómull þannig að fólk fara að verða svona aðeins viðkvæmari blóm. En á móti kemur að margt líka betur en áður var. Það að segja að fólk beinilst drapsi bara úr vinnu og svoleiðis, þannig að yngri kynslóðin, það margt mjög flott jákvæð þróun, hún miklu meðvitað, hún getur sett mörk betur en við gátum. En hvað finnst þér svona, sumir segja, sumir mér ofboðið sko og kenna kannski jafnvel þér eða ykkur sálfræðingur að hvað unga fólki bara meðvita alltaf með nei því miður ég get ekki unni núna því ég með þessa röskun eða ég svo mikið svona og ég þarf að fara, ég bara í börnáti og ég þarf að gera þetta. Já, en þá myndi ég líka vilja segja það á kvíðameðferðarstöðinni við alltaf að kenna fólki að það næri kvíðan að forðast hluti. Og það næri líka depurð að forðast það sem ég áður gerði sem að veitti mér ánægju. Þannig að við erum nú alltaf talsmenn þess að fólk takist á við hlutina. Að fólk sé ekki bara endalaust að hvíla sig. Vissulega eftir alvarlega kulnun þá tekur það tíma, fólk þarf að fara hægt að stað aftur. Já. En við erum ekki talsmenn þess að fólk sé mjög mikið að pakka sér inn í bómull. Við erum miklu meira frekar í því að pína fólk eins og kvíðameðferðarstöðinni og espa aðeins upp kvíðan og sjá þetta er bara kvíð. Það er allt í lagi, hann er ekki hættulegur og maður getur jafnvel gert hluti þó maður sé kvíðin eða dabur. En það er svolítið annað heldur en þessi íslenski svona dugnaður að segja bara ekki vera með auðmyggiskap og fara í vinnu ef þú ert alvarlega þetta er svona hárfít mjög. Já, og það er kannski þetta, við erum svona meira bara þetta og þú veist, ég er döpu núna og það er skiljanlegt og ég ætla að takast á við, ég ætla núna að fara og hreyfa mig af því það gerir mig gott eða ég ætla samt að fara í vinnuna en auðvitað þarf maður að sníast í stakk eftir vexti þar að segja, kannski þarf að draga úr vinnu eða breyta verkefnum eitthvað en alltaf þetta einhvern veginn að takast frekar á við hluti og það er líka allt í lagi að líða stundum illa og við erum stundum líka að fara yfir það að því það er svolítið komið stundum þetta að maður eigi ekki að þurfa að líða illa og ef maður lendir í einhverju áfalli maður eigi ekki helst að þú veist þá ef maður rétt á áfalla hjálp og eitthvað eða veitir en samt nú bara lífið bara drullu erfitt og fólk lendir í alls konar og það er ekki hjá því komist. Nei. En breytir því ekki með að áfallahjálp er góð en það er ekki bara einhvern veginn hægt að taka það sem svona sjálfsagða þjónustu sem að einhvern veginn lífið á að bjóða upp á eða samfélagið. Nei, svo er áhugavert að það hefur alveg verið sýnt fram á það að einhver svona áfallahjálp rétt eftir áfall að hún getur jafnvel gert illt verra. Hún getur jafnvel búið til áfall. Ég man eftir einu sem að lendi í því að eldingu sló vel niður í flugvélina
Og svo fengu allir áfallahjálp, honum fannst þetta ekkert mál, svo fengu allir áfallahjálp þegar kom út í vélinu og þá fyrst einhvern veginn átti hann sjá því, vorum við svona hætt komin, þá fyrst var hann stressað, þannig að það ekki alveg sama hvenær hún kemur inn og það ekkert endilega, þú veist, það er mjög mikilvægt að fólk hafi sko þekki, þú veist, einkenni áfallastreitu raskana og ef það ekki búið að jafna sig einhverjum x tíma mánuði síðar en þá hliðinni eða eitthvað svoleiðis að það hafi aðgang að og sé hvatt til þess að leita sér aðstoðar. Þannig að það er þetta, en auðvitað margt betur en áður var fullt af fólki sem fekk aldrei hjálp áður fyrr, sem að fá aðstoð í dag, þess að lifa góðu lífi og sem betur fer mann á mjög góðum tökum á til dæmis kvíðaröskunum. En já, myndið þú segja, kannski það jákvætt en það hægt að eins og líka búddistar stundum töluðu sko spiritual materialism sko, það hægt að taka líka þetta andlega svið og hugsa það sem eitthvað svona einhverja neyslu eða þannig eða eitthvað sem þú átt rétt á automatist eða þessari hluta því að þú stöðu þína vegna rétt á besta lífi eitthvað svo leiðis, það er hægt að misnota og ekki að þurfa að lenda í neinu einhvern veginn helst. Já, einmitt, af því að þú ert þar búin að vinna einhverja punta. En þú komst til mig líka einmitt í haust held ég og ræddir við mig sálfræðina og bakvið rasismann, sko, kannski svona vaxandi sem við köllum rasism á Íslandi sem þú lýsti fyrir okkur einmitt þennan ótta, en þar kannski það er svolítið merkilegt að það oft fólk sem að kannski skilgreinir sig ekki í ótta eða kvíða, heldur einmitt í einhverju normi og er kannski að dæma sem sagt aðra sem eitthvað ónorm eða abnorm sko. Já. Þannig að það er svolítið merkilegt hvað ég veit ekki, það virðist ekki vera svona almenn hugsun að það sé góð áskorun fyrir okkur sem þjóð að bara þetta sé jákvæð áskorun. Já, og fjölmenningarsamfélög að þau geta bara verið mjög gefandi og skemmtileg og ég bara þakka fyrir það að það ekki bara íslenskir veitingarstaðir með íslenskan mat hérna á hverju strá til dæmis og dæmis er nefnt og hvað getur verið gefandi að kynnast fólki með öðruvísi bakgrunn og það er svo að því Íslendingar eru frekar einsleitur hópur eða hafa verið, það nú að breytast. En getur ekki verið að við þurfum líka að þurfa að hafa leyfi til að segja jú, mér finnst þetta svolítið erfitt. Þetta eru mikla breytingar í þessu bæjarfélagi mínu eða hverfinu mínu eða vinnustöðunum þá eru margir sem tala ekki íslensku og ég skil ekki og get ekki tjá. Já, sko, sem sagt að og það er líka komið þetta að fólk megi ekki tjá þessa skoðun og það er líka leiðild að því mér finnst að þetta verður skoðanaskipti eiga sér stað og ég held líka að til þess að draga úr fordómum þá þarf að huga öllum þegnum samfélagsins að því að fordómar aukast ef að svona, eða harnar á dalnum hjá fólki og hverjum sem stendur ógnaði eða komi fleiri, það er kannski fólk sem stendur höllum fæta einhvern hátt fyrir. Þannig að þess vegna skiptir líka máli að hérna, já. Að við megum segja það og hlúum að þeim sem einmitt finnst það erfitt og tökum mark á því kannski tilfinningunum, það ekki, einhverju finnst það erfitt að þessi kominir einhverju sem í samkeppni eða upplifa sig á þessi samkeppni. Já, og það eru bara margir á Íslandi líka sem standa höllum fæti og þurfa að bíða árum saman eftir íbúðum og maður skilur svo sem alveg áhyggjur að býta þú veist að hérna muni þetta koma niður á mér og svo framvegis. Já, það var náttúrulega kannski það er þetta uppfræða samhengið og svo leiðis og kannski hjálpar okkur ekki að fara að hrópa kvíðasjúklingur, rasisti, ég veit ekki, greiningarnir eru kannski ekki til þess. Nei, af því að líka sko það er náttúrulega ekki við fólk að saka sem að kemur hér. Það er þá allavega að beina þessu á réttan stað að ef það þarf samfélagsumbætur og við erum ekki að taka, við erum að falla í gildru sem önnur lönd hafa fallið því við erum ekki að taka nógu vel á móti fólki þannig að það vantar alltaf mjög sárlega að fólk fá almennilega íslensku kennslu. Ef þú ert ekki á menntaskóla stigi þá færðu bara einhverja metnaðarlausa kúrsa hérna. Þannig að við erum að búa til, við erum að skapa, við erum sjálf að skapa vanda sem að þarf ekki að vera. Vandinn okkar og hann alltaf einmitt. Og hleypa fólk ekki inn á vinnumarkaðinn, hleypa því ekki almennt íslenskunám þannig að hvar að þá læra íslenskuna og ekki eru við svo vinnaleg á götum úti að við séum að spjalla við ókunniga eða fólk sem við þekkjum ekki þannig að við getum alveg gert betur líka til þess að þetta verði gott samfélag þar sem að því það er engin að gera neitt af sig sem yfirleitt hamingjusamur eða ánæður eða sáttu við sína stöðu. Nei. Þannig að lausnin að loka landamærum og loka bara og hérna
það svona pínulítið væri alveg efni í að fá smá greiningu þar, ekki? Eða svona fá smá hjálp við að finna kannski ykkur aðra lausnir. Að skoða hvernig við getum bætt samfélagi þannig að allir blómstri í því. Þá eru ekki þessi vandamál. Eða allavega lágmarki. Þetta verður alltaf einhver vandamál en svona. Það kannski aðlega það að ef fólk næri að vera sátt við sitt og lifa góðu lífi og til dæmis samfélagi sem mikill ójöfnuður, það verður miklu meiri aggresjón og ofbeldi. Þannig að jöfnuður skiptir máli, að þessi ekki ósanngirni, að menn hafa jöfn tækifæri til þess að lifa góðu líf og þá verður minni aggresjón. Takk fyrir Sóley Dröfn, yfirsálfræðingur hjá Kvíða meðferðarstöðinni, að fara líka yfir á þetta samfélagslega svið sko og takk fyrir góð ráð fyrir okkur mörg sem erum að fara í sumarfrí og margir eru í fríi, sumir eru búnir með sitt frí, sumir fá ekkert frí. Það er náttúrulega bara og það er allt í lagi, það koma fleiri tækifæri til þess að eiga góða daga. En allavega að reyna sitt besta að bara að njóta er það ekki? Hvaða lokaorð getur Jú, bara skoða svolítið hvað maður hefur haft ánægja við gegnum tíðin og það þarf ekkert að vera merkelt, stundum það bara að fá að setja einn og gluggi bóka eða eitthvað eða fara í símann sinni í smástund eða eitthvað. Svona, gömgefa hvað nærir mann, andlega og líkamlega. Já. Hjartans þakkir fyrir að koma og gefa okkur góð ráð. Takk fyrir mig. Og ég heiti Oddný Eir og þakka ykkur fyrir samfylgdina. Laufey Líndal Ólafsdóttir var með okkur líka hérna á sembalnum á tökkunum og varpaði þessari tónlist þessari spjalli yfir til ykkar og við förum í smá fríminútum og komum aftur að ræða málin eftir smá stund. Takk. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts Bakarí, íslenskt handverk síðan 1834. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Við ætlum að ræða veiðigjöld eins og þau niður í þingi að gera allan daginn. Það er kannski svolítið skrítin umræðan. Ég held að sé ekki eftir að mæla með því að ef fólk vil sitja sig inn í veiðigjöldin eða sitja undir þeirri umræðu því að hún er á mörguleiti skrítin og svo er mogginn í mikilli herferð og svo er SFS í herferð í öllum auglýsingatímum og kannski er fólk orðið svolítið ruglað á þessu hvað þetta snýst og þess vegna ætla ég að fá hingað mann sem hefur skrifað mikið og þekkir máli vel, Indriði H. Þorláksson, fyrir skattstjóri. Takk fyrir. Hefur útgerðin efni á að borga hærri veiðigjöld? Ég held að stutta og rétt að svari sé bara já. Ég held að það sé ekki alveg ljóst fyrir bæði, hvað maður segja, ef við lítum á reikninga félagana, ef við lítum á eignarhaldsfélag þeirra sem eiga útgerðarfélagin og síðan bara á opinbera tölur eins og hjá Hagstofunni og svo framvegis og greinargerðum sem við gerðar þá hefur komið fram að afkoma sjávarútvegsfyrirtækja, hún er svona tvöföld á við það sem almennt gerist í rekstri á Íslandi. Og ástæðan er svo að þau fá hráefnið ókeypis eða svo? Það er ein megin ástæðan, já. Að vísu tekið fram að útgerðarfélagin eru held ég afskaplega vel uppbyggð og vel rekin. Þannig að hluti af þessum góða árangri er hérna rekstur þeirra. En veiðigjöldin þau miðast við að skerða ekki þann eðlilega hagnað heldur það sem er umfram þegar búið er að borga allan eðlilegan útgerðarkostnað og þar með fjármagnskostnað vegna kaupa á skipum og tækjum og svo framvegis. Þannig þetta er auka hagnað sem kemur vegna afnota af auðlindinni? Já, þetta er alveg aðskilgreiningun á auðlindaarði sem er notað víða og mann geta flett upp meðal annars hjá Sameinuðu þjóðunum og Alþjóðabankanum sem að svona birta skýrslur yfir auðlinda nýting og auðlinda arði víðum heim. Þú svarar þessu bara já og eins og það sé ekkit umdeilanlegt mál. En af hverju heldurðu að svona margir þingmenn og náttúrulega hagsmunasamtökin
séu haldaði fram já, það er ýmsugur haldið fram að þetta sé svo mikið inngrip að vinnslan muni flytja á landi. Daginn las ég eftir einhverjum að menn myndu bara selja. Þetta þýddi ekki að standa í þessu lengur, myndu bara selja. Það náttúrulega myndu ykkur aðrir taka við, þannig að það myndi kannski einhver breyta fyrir okkur. Akkur heldur að viðbröðin séu svona? Þetta náttúrulega harða hagsmunabarátta, þarna mikla peningar ræða fyrir þessi aðila og það þekkt úr sögunni á staðar að menn láta svona ekki baráttulust af hendi þar sem þeir hafa einu sinni komist yfir. Þannig að það nú kannski kyningin. Þannig að þú tekur bara ekkert mark á þessu? Þetta bara merki þess að menn eru bara að reyna að komast hjá því að borga það sem réttlátt og það bara mannlegt og eðlilegt en það ástæða til þess að vera eitthvað að reyna að skilja hvað á bakvið eða hvort það sé eitthvað hæft í þessu eða... Sko það sem er svona sláandi þegar mann líta á þau rök sem að SFS og þeirra talsmenn eru að halda fram að þá kemur ljós að það er afskaplega lítið bitastætt í því. Það er upplýsingar sem þeir byggja á eru ekki svona upplýsingar raunverulega afkomu, það er mikið byggt á bókhaldsgögnum sem menn vita að gefa ekki rétt að mynda þessu. En byrja okkur á bókhald lítur að gefa rétt að mynda á rekstrinu? Já, ef þú lítur á lögjunum bókhald og rekningshald þá á að gera það en staðreyndin er svo að í gegnum tíman hefur bæði löggjöfin og við skulum segja vinnubröð í kringum bókhald breyst verulega. Þannig að ég held að það sé ekkert vafamál og menn sjá það ekki bara hér á landi. Við minnum á baráttu Evrópusambandsins við að skattleggja alþjóðlega risafyrirtæki og svo framvegis. Þetta byggist allt á því að þessi fyrirtæki þau notfæra sér það sem að menn kallar svona skapandi bókhald og skapandi uppsetningu á fjármálasamskiptum til þess að koma hagnaðinum, láta hagnaðinum hverfa pappírun allavegna þar sem að hann er uppbrunninn og meiningin er að skattleggja. Láta hann poppa upp það sem eru lægri skattur eða engin? Já. Og er það fullgilt í svona skattafræðum að segja sem svo að bókhald er með þessum hættu og það bara vita það allir. Þessum er eðlilegt að miða sanngirni skattsins út frá öðru forsendum, þetta er bókhaldi. Já, þetta þýðir það að það er mjög óörugt að miða við reikningslegan hagnaði með alltaf að ná skatti af raunverulegum tekjum. Ég bendi á til dæmis að álfyrirtækin sem starfa hér á landi, þau hafa aldrei greitt tekjuskatt vegna þess að þau hafa aldrei sinnt tekjuskattalegan hagnað. Vegna þeir hafa fært það meira og minna til móðurfélaga eða skildrafélaga í útlöndum og svo framvegis og með vaxtagreiðslum og öðrum hætti. Þetta sjáum við mjög víða, ekki bara hér á landi, heldur í alls konar rekstri. Og það hefur sýnt sig sem að það er mjög erfitt að ná í hagnað af svona starfsemi í gegnum skattlagningu og tekjum og það gildir náttúrulega sama notkun á þessum upplýsingum, þessi bókhaldslegu tekjunum til þess að vera mælikvarði á raunverulega hagnað og það bara stenst ekki, gengur ekki. Og þá ætti Alþingi sem hefur heimild til þess að leggja á skatta, ætti til þess að leggja skatta á álfyrirtækin til þess að ná inn eðlilegum tekjum inn í samfélagið sem ekki birtast vegna þess hvernig er farið með bókhaldið. Já, það sem að viðbröðin sem að við er beitt í þessu efni er að hverfa frá eða reyna ekki að ná til þess að hagnaðar með tekjuskattlæningunni, heldur leggja á sérstaklega skatt sem að miðast við renntun eða auðlindaarðin. Er það sem að norðmenn er að reyna? Það gera norðmenn bæði í raforkuframleiðslu, í fiskeldi og að einhverju leyti í fiskveiðum og það eru mörg dæmi þetta í heiminum. Þá líta menn sem sagt framhjá þessum fjármálafastnum í bókhaldinu, menn taka allar upplýsingar úr reikningshaldinu sem er snúað raunverulegum þáttum, greiðslum fyrir kaup og aðföngum, fyrir vinnulaun, viðhald og svo framvegis, en allt sem heitir fjármálalega fastlur er lítið framhjá þeim, en hins vegar er reiknaður kostnaður
sem miðað við þekktarstærði líka, þar að segja það fjármagn sem bundið í rekstrinu. Og þú spyrir sko hvort að hvað maður segja, þessi boðskapur hrun í starfseminni sé raunhafa. Ef við lítum á að við erum ekki að tala mikla breytingu frá því, hvað séum 2012 þegar að upphæðlega veiðigjaldi var lagt á. Þá það lagt á og þá sáum við nákvæmlega sömu viðbröðin. Allt átti að fara koll. En ef við lítum hins vegar á staðreyndirnar, að þá mesti blómatími í útgerð akkurat frá þessum tíma. Og mikil fjárfesting, það allir tógararnir með perustefnin sem að ekki þekkja, kemur allt eftir þetta. Þetta kemur allt saman eftir og umföllum þannig að fullyrðingar að sé verið að ofskattleggja eða takmarka eðlilega vöxt. En þú þekkir söguna Úlfur. Má það ekki vera þannig að þótt að SFS hafi haldið því fram þarna 2012 að allt færi til fjandans, svo haldið þeir aftur fram núna að allt færi til fjandans. En það getur verið að allt farið svo til fjandans. Það getur verið að þau hafi rétt fyrir sér að það hafi bara verið eitthvað annað sem var þess valdandi að skaðin var ekki eins mikill og þau sögðu 2012. Þú gefur ekki mikið verið grímsævindýri. En þú þá kannski hafa einhver rök fyrir þeim spátumum. Og ég hef ekki séð þau rök ennþá vegna þess að ég held að sé ekki að taka að mótmæla því að þessi hagnaður til staðar og hann mikill, maður þarf ekki líta hann á en hvað maður segja vöxtin í eignarhaldsfélögum þessara aðila, þau vaksa ári vegna þess að hagnaðurinn af útgerðinni rennur inn í þau og síðan í einhverja aðra starfsemi. Má ég aðeins staldra við álverin og orkufyrirtækin, því að það verið fjallað það til dæmis við Fjarðarál að Fjarðarál að borga vexti af lánum til móðurfélagsins sem veldur því að það má færa það sem kostnað og þar lendir litlar sem engar tekjur og þar lendir engin tekjuskattur lagður á. Og þú ert að segja að það bara að horfa fram í þessu gjörningum, þannig að þessi vexti sem þú ert að borga móðurfélaginu, það ekki frádráttarbært frá tekjum. Það verður svona ein leiðin til að gera það. Og þetta á ekki bara við álverin, þetta á líka við til dæmis HS Orku sem með gríðarlega há lán og mikla vaxtagreiðslur til móðurfélagsins og þú ert að leggja til að það verður bara horft fram hjá þessu. Já, sko, það hafa verið svona tillögur í svona skattaheiminum að breyta, hvað má segja, tekjuskattlagningu félaga í þess þar að segja líta fram hjá öllum fjármálatilfæslum og spyrja bara, leggja þetta bara raunverulega á, hvað maður segja, hagnað sem stendur eftir að menn eru búinir að greiða allan efnislega kostnað, launakostnað og svo framvegis. Horfa fram hjá því hvernig eigandinn fjármagnar reksturinn. Já, en varðandi auðlindagjöldin sem að byggja á sama grunni, en þau ganga því leiti, hvað maður segja, skemmra, þau ætla fyrir fjármagnskostnaðinum. Og það þýðir það að auðlindagjaldi greiðast ekki af starfsemi nema að reksturinn skili það miklum hagnaði að það sé meira heldur en jafnaðar hagnaður af atvinnustarfsemi viðkomandi landi. Og þannig hugmyndin á bakvið veiðigjöldin líka, þannig að veiðigjöldin kom aldrei til með að skerða þeim eðlilega hagnað þau áður en að honum kemur og þá eru þau dottið niður ekki neitt. Já, án tillits til fjármagnsgjörninga. Já. En þetta ein leiðin að bregðast við aðferðum fyrirtækjana til þess að fela hagnað. Það svona bókastlegt. En það líka rök fyrir því að einfallega leggja á bara eins og leigugjald á auðlindir. Já, sko, það getur verið raforkan í álverunum, þar sem að þú færð ódýra orku, raforku. Og það eðlilegt að þú greiðir þá bara hærri að verð fyrir orkuna annarkvort inn í Landsvirkjunni eða auðlindagjald til almennings. Já. Og það sama á við aðgengið að fiskveiðiauðlindinni. Já, sko, og það taka það fram að megin tilgangurinn með veiðigjöldunum ekki að, hvað maður segja, berjast á móti einhverjir myndu skatta undanskoti eða einu þess aftar. Heldur fyrst og fremst að þetta að, hvað maður segja, réttlætismál, þar að segja að sjá til þess að arðurinn af þessar starfsemi hann farið til eigandana að því leiti sem að þeir eiga rétt á og þannig þetta hliðstætt þessum leigugjöldum
eða það að kjötvinnslan hún borgar bændum fyrir kjötu sem hún tekur til vinslu og svo framvegis. En þetta samt ekki hrein svoleiðis tillaga. Ef það væri, þá væri þetta ekki sett upp svona raunverulega eins og skattlagning eins og í dag. Þú svar ekki á bara auðveldra að segja, ef þú vilt fá 10 tonn af þorskveiði heimildum, þá kostar það bara þetta. Já, það er bara verið í raun og veru að verðleggja réttin til þess að veiða fiskinn. Þú getur gert það án þess að fara nokkuð tímann inn í bókhald viðkomandi fyrirtækis. Þú getur bara sagt að ef þú ætlar að fá 10 tonn af þorskveiði heimildum, þá bara borgar þetta í leigu, alveg eins og þú verður að leigja bíl eða eitthvað. Já, það er að því sagt, en að þessu leyti eru menn varkárari og það liggur alveg hreint fyrir hvernig þessi leiga reiknuð. Það er verið að þessi réttindir keypt og þetta er útreiknað með þeim hætti að þetta miðist við þann hluta af hagnaðinum sem að er umfram það sem að eðlilegt er til þess að ávaxta eða þarf til þess að ávaxta fyrir með svona venjulegum hætti. Þannig að málefnalega segja við skulum segja að þú leigir út húsnæði, þá getur þú bara sett puttan upp í loftu og sagt ég vil fá 100.000 eða 200.000 eða 300.000, en það er ekki gert hérna er þetta að kalkulera, þetta er reiknað út með þeim hætti að það skadar ekki viðkomandi aðila og þessi aðferð í gjaldtöku, hún er almennt viðurkennd sem hlutlaus gagnvart rekstrarákvörðunum. Hún hefur ekki áhrif á það hvað er hagkvæmt að gera í sambandi við fjárfestingar og svo framvegis. Þannig að tala að þetta sé skaðlegt fyrir útgerðarstarfsemi sem slíka og fjárfesting og svo framvegis ásér enga fræðilega forsendur, fræðilega rök. Munurinn, það sem ég var að leggja til áðan, er þetta bara útgerðarmenn að leigja hvort öðrum held ég þorskveiði ígildist tonnið á 500 kall. Ríki getur svo gert það, en í þessu kerfi sem er núna að þá er gert ráð fyrir því að auðlindarentan hún sé mismunandi eftir því hvernig reksturinn er. Hún er ekki svona eins og ef við myndum bara leigja allt á 300 kall eða 500 kall. Þá er bara gert ráð fyrir það eins og hún sé alltaf svo sama, en þetta kerfi sem við erum með núna, að það er eins og sum árin getur auðlindarentan verið minni heldur hún var 10 árum áður. Já, og það stafar eins og því að stofn þessar auðlindarentu, eða stofn veiðigjaldana, hann er ekki heildarhagnaðan, það er eingöngu sá hluti af hagnaðan sem er yfir einhverju ákveðnu marki. Og það þýðir það að ef að, hagnaðurinn í starfseminni dregst saman, við skulum segja verðfall á erlendum mörkuðum eða aflaprestur sem er náttúrulega sjálfkrafa hefur áhrif á þetta, en ef leið og þessi umfram hagnað minnkar, þá minnkar veiðigjaldið. Í hluti, fjármagnsins sem bundir rekstrinum, hann fer ekki að skerðast fyrir en að eftir að allt veiðigjaldið horfið. Já, það er vissulega rétt að þetta er áhættusöm skattlagning að því leyti að hún... En sanngjörn þá líka? Já, hún er... Af því að auðlindarentan er misjöfn eftir eins og þú segir verða á markaði, en hún getur líka verið mismunandi bara eftir rekstri fyrirtækina, sem fyrirtæki bara vel rekin, og þá segir kannski einhver, þið eru bara hefningar á því að fyrirtæki mitt er bara svo vel rekið og þá viljið þið auka skattheimtuna. Já. Umfram það sem að bókhaldið segir til, ég borga tekjuskatti svona fyrirtæki en þið viljið krækja þarna í, þannig að þið eldið þau fyrirtæki sem eru best rekin með því að auka skattheimtuna. Hvaða sanngirni er nú það? Einhver síður er svo að veiðigjöldin eru miðuð við og eru þau sömu fyrir öll fyrirtæki. Og hún er við ákveðið meðaltal. Já, það er nú eitthvað svona gólf þannig að smerri útgerðir þetta bitnar ekki eins hart á þeim. Já, en þetta náttúrulega þýðir það að þetta kemur, misjafnlega við fyrirtækin og þetta er þyngra fyrir fyrirtæki sem eru skila litlum hagnaði. En þá kemur á móti, er þetta ekki svo regla sem gildir almennt í rekstri samfélaginu? Þó að sé engin sérstök veiðigjöld. Ja, tekjuskattur fyrirtækja sem skila mestum hagnaði er hærri en þeirra sem eru rekin í tapi. Jú, það sé bara að fyrirtækin eru misjafnlega rekin og ef að þau eru, lítt arðsöm og skila litu, að þá lenda þau í vandræðum. Það er ekki vegna gjaldana, heldur vegna þess að það er eitthvað að í rekstrinu, einhverja forsendur sem er ekki ganga upp. Og nú markaðshagfræðin sem að okkar kerfi byggir meira með ná,
og talin svona aflgjafi framfara, tækni framfara. Hann byggist einmitt á því að góðu fyrirtækin, velreknu fyrirtækin, þau komast á, þau sem eru illaði ekki, en þau detta úr samkeppninu og heldur að lestinni. Og það öll þessi skattlækning innan einhverja svona sanngirnismarka, þannig að það ekki þannig eins og hún sé að grafa undan fyrirtækjunum. Nei, og sérstaklega ekki auðlindagjöldin vegna segja þau detta niður áður heldur en farið að skerða eðlilega ávöxtun og fjármagni. Eitt sem að mætti orða sambandi við auðlindagjöldin, það var að segja sem svo að þetta ekki skattlagning á rekstur fyrirtækjana eða sem að þau búa til, þetta ekki skattlagning á því hversu þú ert góður útgerðarmaður eða hversu góður þú ert að reka fyrirtækið, heldur þetta skattlagning á verðmætum sem að ríkið raunverulega bjóð til með kvótakerfinu. Með því að hafa takmarkanir á sókninni, íta þar með undir samþjöppun og betri nýtingu fjármuna og annað slíkt, að þá verða til verðmæti sem auðlindarenta sem inn í fyrirtækjunum, sem að fyrirtækin sjálf byggu ekki til, heldur fengur umverulega, við getum sagt bara gjöf frá ríkinu. Skiptir þessi rök skipta máli? Já, þau gera að mínu mati, ef við lítum á þetta svona í sögulegu samhengi, þá var rétturinn til þess að nýta land og haf. Hann var almannaréttur. Við höfðum hann, eins og bara hinnir, eins og Þorsteinn Már. Við máttum hann að fara út á sjó. Settust hér að og það sést sjálfstæðismerki í löggjöfinni í Noregi og gömlu löggjöfinni, Guðbrandslögunum og víðar, að þessi almannaréttur, hann gilti nýtingu á landi, hann gilti nýtingu á sjó líka, menn hafðu rétt til þess að stunda sjósókn eða nýta landi sér til framfærslu. Og þessi réttur, hann hefur aldrei verið afnuminn með neinum lýðræðislegum hætti. Á miðöldum að þá kemur konungsvaldið og kirkjuvaldið og tekur þennan rétt að hluta í burtu, bara með valdi. Það var til dæmis konungsins að nýta all skólendi og svo framvegis og þvinum. Þannig að þessi gamli réttur, hann hefur náttúrulega lifað og honum hefur ekkert breytt. Þannig að þetta mikið... En við höfum hann ekki. Við höfum hann ekki. Ef við ættum báta, þá mættum við ekki fara hérna út og mættum ekki svona veiði í soðið. Nei, en síðan koma ákveðin þætti sem í nútímanum og það er fyrsta lagi stækkun landhelginnar. Þar er það almannavald, þar er það samfélagið sem að grípur í taumana til þess að tryggja rétt þjóðarinnar til þess að nýta fiskinn sem að er í sjónum. Og síðan kemur almannavaldið aftur og segir vegna þess að menn nýta þessa auðlind með óábyrgum hætti, það er ofveiði, það er offjárfesting og svo framvegis, að þá er sett á kvótakerfi og sagt við skulum haga okkur eins og menn og veið ekki meira en þetta. Menn geta deilt þannig að ég ætla ekki að höra úti og deila hvort að þetta er rétt stjórnkerfið ekki, en allavega þetta er hugsun á baku kerfið, það er að tryggja arðbæra nýtingu af þessari auðlind. Og hluti af þessu sem mann kannski ekki alveg rugla saman við heildarkvótakerfið er síðan úthlutunin á þessum réttindum. Og þá gera menn þá í upphafi þá eigin kannski villu að afhenda þessan rétt án okkurs endurgjalds. Tengja hann ekki einhvern veginn við, þau not og það var fjárhagsleg ávinning af því að nýta hann. Og það í raun og veru snýst deilan í dag hvort að þessi réttur sem er almannaréttur, hann eigi að skila sér sem fjárhagslegir hagsmunir og fé í vasa þessara fáu aðila sem að almannavaldið úthlutaði þessum réttindum. Miðað við hverju voru að nota miðin síðustu 3 árin? Já. Eða til almennis í landinu sem á í raun og veru þessi réttindi. Almannagæðum er stundum úthlutað þannig, það er bara biðröð, þannig var lóðum úthlutað í Reykjavík, þangað til bara einhvern 10. áratugnum. Þá var það bara fór allir í biðröð og þú gast beðið í 7 ára til lóð og það var bara allir höfðu sama rétt. Ég veit ekki hvort að það væri sniðut að úthluta kvótana þannig að allir fengi bara sinn kvóta og nei, það er ekki, en síðan er farið út í að útdeila almannagæðum eins og til þess lóðum í Reykjavík með að bjóða þeim upp, þannig að sá sem að borga hæst, hann fekk lóðunar.
Það svona önnur leið til þess að deila út. Já. En í kvótunum var það þeir sem að nýttu miðin 3 ára á undan, að þeir fengu veiðiheimildirnar. En við sem ekki höfðum verið að nýta 3 ára undan, að við fengum eiginlega enga bætur fyrir þann rétt sem að við mistum miðað við það sem hafði verið frá landnámi. Að við mættum... Nei, þess vegna þessi, hvað maður segja, réttar hugsun, eða réttinda hugsun, hún partur af þessu, af þessari baráttu, þar að segja að almanna rétturinn sé þarna til staðar. Þessi fiskveiði réttur, hann var aldrei bundið við einhverja 1, 2, 3 menn í hverju plássi heldur alla sem að þurftu eða vildu nýta þetta. Þannig að við förum út úr svona skattahugsuninni og yfir í bara siðfræði eða lögfræði, að þá það ekkert fjarri lagi að horfa svo á að veiðigjöldin séu raunverulega bætur til okkar sem að fáum ekki að nýta auðlindirnar sem að við eigum og höfðum haft aðgengi að frá landnámi. Já, það er sammála því. Þeir sem að nýta þeir borgi hinum. Já. Herðu, en varðandi hversu mikið mál þetta ég nú stundu spurti það þessu áður, bæði varðandi orkuna, hvaða svona, hver auðlindarentan mikil sem að þá ætti að vera renna til þjóðarinnar í einhverju mæli. Sumir kannski myndu segja bara öll auðlindarentan eigi að fara til þjóðarinnar, aðrir segja þetta ætti að vera 50-50 og allt þar á milli. Hvað þetta stórar upphæðir svona í orkuauðlindunum og fiskveiðiauðlindinni? Ég reyndi nú að giska á það einhvern tímann grein held ég frá 2015 og það alveg ljóst að þetta eru stóra fjárhæðir, þetta hleypur ef við tökum allar auðlindanotkun, bæði fiskveiði, orku, hitaorku og laxeldi sem nýting á allavega í fjörðunum. Já, að þá erum við að tala stærðir af upp á einhverju 100 milljarð á ári. Sem auðlindarentan. Sem er auðlindarentan. En það ekki þar með sagt að hún geti skilað sér öll til þjóðarinnar. En við höfum fordæmi í Noregi þar sem að í þeirra svona auðlindamódeli reikna með að alltaf 70-80% af auðlindarendunni lendi hjá almenningi. Það ekki þannig í okkur? Nei, í þessu tilviki sem við erum í veiðigjaldsfrumvarpinu þá miða með þessi 33%. En það sem að kannski vandar inn í þessa mynd, en ef við tökum sem dæmi stærðargráðuna, að þá allt óvægt að segja þetta hleypur á einhverjum prósentum, þó nokkuð mörgum prósentum af landsframleiðslunni sem byggist á auðlindanýtingunni. Og við getum séð það til dæmis í Noregi að þá hefur olíusjóðurinn að hann hefur beinlínis greitt inn til ríkisins í gegnum fjárhæð sem að hefur slagað stundum upp í 10% af fjárlögum norska. Þeir eru nú með einhverja takmarkanir því hvað þá er það mikið svo að það raskir ekki bara efnahagslífinu. Akkurat. Þannig að þetta eru mjög stórar fjárhæður og það sem vantar kannski inn í umræðuna og inn í umfjöllun þetta mál svona almenn auðlindastefna, þar að segja að menn sé ekki að tala bara fiskveiði, heldur nýtingu á öllum auðlindum sem í eigu þjóðarinnar. Að þar gilda svona ákveðin grundvallar sjónarmið. Fyrsta lagi þá það þjóðin og þar með svo ríki sem ber ábyrgð á því að verðmætið þessara auðlinda haldið sér við, það sé ekki gengið á þar, það sé svona kallaðar eðlileg nýting á þeim og hún sé ekki gengið á þau, heldur með skilið þeim til komandi kynslóða. En nú getum við ímyndað okkur eitthvað svona dæmi að segjum bara eins og vindurinn, hann þarna og það var aldrei skilgreiningar í gömlum lagabókum hver ætti vindinn. Hann bara þarna og flestu til óþurftar. Og svo fara einhverjir, eins og maður talar eins og góðsögnin fara einhverjir framtakssamir menn og reisa vindmyllur og fanga vindinn. Og þeir náttúrulega, reksturinn bara stendur ekki undir fjárfestingunni fyrstu 5-6 árin. Svo allt í einu byrjar að tikka inn af því að við erum búin að greiða niður fjárfestinguna og komið svona reynsla á reksturinn og allt í einu byrjar að tikka inn. Þá kemur ríkið og segir, heyrðu, nei, við viljum fá auðlindagjald af vindinum.
Og þá myndi, svo ég vitnir að því vitnar í Úlfur, og þá myndi litla gula hænan segja, ég meina þú gerðir ekkert til þess að búa til verðmætur úr þessum vindi, hvað er þú að koma og vilja fá kött af því sem ég er að búa til? Hvað segir við slíkum rökum, gamli skattmaður? Já, sko, fyrsta lagi það snýst þetta ekki eignarhald af vindinum. Nei. Ég held að eigin engin. Þetta snýst réttin til að nýta land til þess að byggja, vindmyllur og framleiða þetta. Og þessi landnýtinga, hún hluti af almanna réttinum. Nú það þannig að ég á landið og ég bora og fara heitt vatn, þá á ég heita vatnið, eða ekki? Sko, það dálítið óljóst með það í okkar löggjöf og þá ekki svona, takmörk á landeignar réttindunum. Sumstaðar þekkist það að sá réttur að hann næri ekki nema einhverja takmarkaða vegalengd niður í jörðina. Þegar komið niður fyrir það, þá þetta orðin almanneign. En það ekki klárt á Íslandi. Nei, ég veit að vatnalögin hérna þau taka bara ekki á þess og skilgreindi ekki með nægilega góðum hátti. En það sem ég tala svo nauðsyn og auðlindastefnu meðal annars að þessi atriði liggi ljóst fyrir. Hvar þessi almanna réttur og hvar engaréttur? Og engaréttur hugtakið hefur raun og veru tekið sífellt meira og meira pláss í löggjöfinni. Já, en ég að velta fyrir mér að því að þú myndir líklega leggja til þess að við myndum bara kortleggja þetta og ég held að það væri nú gustuga verk að gera það að sjá svona hver auðlindaremtan og fara að ræða svo við að hver eðlilegur hluti þjóðarinnar af því í staðin fyrir að vera að þvargast í því niður í þingi hvort að einhver smávægileg breyting á veiðigjöldum sé einhver 100% hækkun eða eitthvað sko. Mér finnst það líklegt að við færum þína leið að þá kemur ljós að þetta eiginlega örlítil hækkun með við að við ættum að tala miklu meiri hækkun. Já, ég alveg saman þín. Já, ég sé það vantar alveg þessa umræðu og umfjöllun svona almennt auðlindastefnu en í sjálfu sér gilda sömu prinsipin hvort svo að tala fiskveiðar eða orkunýtingu eða byggingu á vindorkustöðum og svo framvegis að þetta spurningin það svo hver rétthafi til þess lands eða sjávar sem að þessi atvinnustarfsemi byggir á. Og þetta spurningin að setja það inn í svona samræmdan búning þannig að menn sé ekki hallað á einn eða annan, ekki eina atvinnugrein fremur en aðra og svo framvegis. En það getur orðið mikil háaði ef við verum að tala nýtingu á landi, hver á landi niður fyrir mold. Ég sé fyrir mér að menn myndu standa upp og heimta bætur ef þú ætlar að taka að mér þennan rétt að ég á heita vatnið í mínu landi. Já, og ég á vindinn fyrir ofan. En það ekkert að taka vindinn af því þú mátt bara byggja vindmylu í þínu landi og vindurinn ég etan ekki, hann heldur bara áfram. Já, en það held ég að... Þannig að ég held að það sé líka ágætt að fara í gegnum svona umræðu til þess að venjast réttlætinu í þessu, til þess að velja hugmyndunum það hver hefur raunverulega réttin til þess að nýta og hver hefur réttin til að skattleggja. Já, það er þar sem að vantar inn ég tek alveg undir það og það eiginlega dapurlegt að það skulle ekki hafa þokast neitt á undanförnum árum eftir því sem að það komum sér af orðið augljósara hvað þessar auðlindir skipta miklu máli fyrir þjóðina. Það mjög skrýtir stundum orðamar þannig að við séum heppið fólk, séum fámenn þjóð í stóru landi með miklar auðlindir og það helsta einkenni okkar sem samfélags og raunverulega ætti þetta að vera kannski fyrsta umræðuefnið. En svo við víkjum kannski aðeins að þessu frumvarpi og umræðan með það þá hefur borið alltaf mikið á svona mjög einkennilegu málflutningi og eins og varðandi til dæmis landsbyggðina og sveitarfélögin og svo framvegis. Þar sem að hefur verið haldið fram að fyrsta lagi að þetta sé skattur á landsbyggðina þó að ég reynd sé þessi skattur eingöngu á einstaklinga. Þetta skatteinstaklingar, hún snýst skattlagninga á einstaklingi þessu tilviki á eigandum útgjörðum. Því að menn velta þessu skatti ekki yfir á
hvorki á starfsmenn nýja yfir á útgerðina sem slíka. Hún starfa við sömu aðstæður eftir sem áður. En svona fullyrðingar að þetta komi til með að skaða tekjur einstaklinga og tekjur sveitarfélaga, þær eru ekkert rökstuddar. Ef mann líta bara á einfalda hluti að þá hafa veiðigjöldin engan áhrif á það aflamagn sem er. Það aflamagnið stjórnast af reglunum veiðiheimildir, hvað má veiða mikið. Og ef að menn afla þessar fiskar þá þarf að landa honum og þá þarf að vinna hann. Það er að segja eftir tilkomu eða hækkum veiðigjaldana þarf að vinna sama afla, þarf að landa sama afla og en á þessum þáttum byggjast bæði tekjur einstaklingana í sveitarfélagunum og tekjur sveitarfélagana. Það er ekkert hægt að flytja og ef reyndar menn geta flutt þetta á milli stæða, það hafa menn gert, menn hafa flutt afla frá Djúpavogi til Grindavíkur, Akranes til Reykjavíkur og svo frá. Og til Póllands líka. Ekkert vegna eða veiðigjaldana, heldur vegna þess að einhverja aðra rekstrarlega forsendur hafa kallað á slíka breytingar. Það sem þau eru að halda fram er að þetta muni raska að gera það óhagkvæmara að vinna fiskinn á Íslandi og við munum þá vinna hann í Póllandi í staðinn. Hvernig ætla mér að rökstyðja það? Ég veit ekki. Veiðigjöldin... Ég er bara að bera fram það sem ég hef heyrt í umræðinni. Sko. Já. Veiðigjöldin hafa ekki að dára. Ég trú ekki því að útgerðarmenn núna séu að selja, aflan undir einhverju verði sem að þeir raunverulega geta fengið. Þá er ég ekki að tala þessi milliverðlendingu heldur því að ég heldur að segja bara, menn get ekki að af hverju hafa menn ekki nota þetta þá hinga til ef það borgar sér betur að flytta fiskinn út. Þeir gera það reyndar tölvöru magni. Það fluttur fiskur út í vinslu erlendis. Já, en ég segir þeir gera það vænta vegna þess að það er hagkvæmara. En af hverju er að vinna afla hér heima? Þá getur þið sagt eins svo að veiðigjöldin hafi verið svona og við höfum svona rétt haldið þessari vinslu í gangandi með því að þið hækkið veiðigjöldin að þá verður óhagkvæmnin af því að hafa fiskvinnsluna á Íslandi þar sem að laun eru hærri heldur í Póllandi svo mikil að við bara neyðumst til að fara með allt til Póllands. Ég býst að rökið séu hvernig svona að þið verðið að halda veiðigjöldunum niðri til að halda atvinnu á Dalvík. Já, ég nú svona takmarkað trú að slík sjónarmið séu ráðandi eða fremur heldur en hvað er hagkvæmt og hvað skila mestum hagnaði fyrir fyrirtækið. Já. Þannig að það er svolítið gallið umræðina. Svona hlutum er bara kasta fram og tekið svona eins og hálfgerðum sannindum, ég veit ekki hvað það heitir, að ykkur bara heldur ykkur fram og svo er þetta aldrei skoðað að einu ráði hvað liggur hann að baki, sko. Nei, ég held að í stórum dráttum að þá séu sala á fiskafurðum meira og meina bundin við ástandið á heimsmarkaðanum en ekki á ástandinu á einstökum framleiðslum. Ástand á heimsmarkaði er og hefur verið langt skeið mjög gott. Já, það hefur verið mjög gott og skapar náttúrulega þessa góða afkomu. Já. Og þegar að verðið er hátt, alveg eins og með álverðið, að þegar verðið er hátt á heimsmarkaði, að þá eykst auðlindarentan. Já, það er þannig. Herðu, Indriði, alltaf gaman að fá þig hingað og afrugla umræðina svolítið. Já, ég veit ekki hvort að þetta hefur verið innlegg í það, en... Við reynum, svo bara höldum við áfram. Það var einhver að tala með, á sama tíma og dælan gengur niður á þingi. Já, það er nú svona eiginlega sér mál sem verður sér best að blanda sér lítið inn í það. Þetta var ekki málþóf, ég er gerðið þakkir Indriði. Við ætlum að sitja hérna áfram við erum alltaf reyna að skilja hennar heim og þetta samfélag sem við lifum í. Næsti kafli er eftir augnablik. Fortíðin var aldrei, hún aðeins er. Einkasýning Larissu Sansúr hjá Listasafni Reykjanesbæjar, opið alla daga nema mánudaga til og með 17. ágúst, Listasafn Reykjanesbæjar. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Komið sæl og velkomin eftir að Rauða borðinu. Ég heiti Marja Lilja og hjá mér er
svona ákveðin frumkvöld, stofnandi Dýrfinnu, Sandra Ósk Jóhannsdóttir. Vertu velkomin. Já, takk fyrir að bjóða mér. Sko, Dýrfinna, hvað í óskapunum það? Við höfum nú einhvern tímann fengið Dýrfinnu starfsfólk hingað eða svona sjálfboðaliða að borðinu, en fyrir þau sem ekki vita, þá eru Dýrfinna samtök? Já, við erum sjálfboðalega samtök sem að í raun aðstoða eigendur að leita týndum gæludýrum, en við erum auðvitað líka í raun að skanna til dæmis ketti eða hunda sem að finnast eftir örmerki og í raun þá saman dýrin við eigendur sína. Og það er rosalega mikið að gera hjá ykkur? Það er brjála álag, sko. Við fáum fyrirspurnir hvort það sé hægt að koma að skanna eða hundur finnst, köttur finnst, bara á hverjum degi, margar fyrirspurnir á dag. Já, og hvernig, nú ertu upptekin kona, ég veit þú ert að ljúka mastersnámi og hvernig bara finnið þið tíma í deginum til þess að sinna öllum þessum týndu dýrum og ég með hvers vegna eru öll þessi dýr týnd? Ég meina það er svo margt sem að veldu því að dýr týnist, stundum er það bara í raun oft er það bara algjör slysni, það er kannski krakkar að opna hurðarnar og dýrin sérstaklega hundar, þeir bara sleppa út og fara í frelsið og alltaf gaman, sko. Átti einu sinni boxerhund sem kunna að opna útidyrahurðina. Það er furðulega algengt. Já. Það er það. Ég veit ekki hversu oft við fengið þess að hunda sem að finnast. Ég eða einhverjir fleiri við ringjum með eiganda. Já, nei, hann er bara heima, ég er í vinnunni. Einmitt. Ég bara, nei, hann er enda hjá mér. Þá hefur hann bara einhvern veginn á að sleppa út. Við höfum heyrtið allt. Þeir opna hurðar, þeir stökkva gegnum glugga. Það er bara allt sem gerist, sko. Það er ekki hægt að halda því fram að þeir bara ger ekki neitt, sko. Nei, en það mæðir á sjálfboðaliðum, það er rosalega mikið að gera. Ég veit að það er allt fullt á Kattholti og það er mikið af gæludýrum á vergangi. Og ég sá í viðtali á Vísi að þú talaðir einmitt að lögum gæludýrahaldi í fjölbýlishúsum gæti þið meðal annars verið einhver breyta þarna. Já, við erum búin að sjá bara gríðalegt magn bara seinustu ár, finnst mér, að fólk er að auglýsa dýri sín út frá breyttum heimilisaðstæðum og þá er það oftast vegna þess að það er að flytja í annað leiguhúsnæði sem að leyfir ekki gæludýr. Og mér finnst búið að vera svolítið svona einhliða frásögn í gangi varðandi þetta frumvarp, þannig að fólk sé ekki kannski búið að kynna sér það aðeins af því að mér finnst vera svolítið miskilingur í gangi út frá hverju frumvarpinu hvað það snýst og ég held að það sé svolítið þannig að fólk heldur að húsfélagin bara fá engin völd þegar að þetta nýja frumvarp myndi fara í gegn, sem er auðvitað bara alls ekki satt. Húsfélag munu ennþá geta sett fram reglur ef að dýr veldur ama eins og til dæmis ánami, þannig að það er í raun ekkert mikið sem er að breytast fyrir utan það að dýrahald verður í raun ekki lengur í höndum 2/3 af íbúðana. Það er í raun eina breytingin. Já, þetta svona opnar aðeins möguleikana. Þetta opnar möguleikana, en þetta hins vegar hindrar ekki það að dýrahald verði bannað. Nei. Og það finnst mér mikilvægt umræðin að fólk viti það að það eru ennþá völd hjá húsfélagunum ef að dýr veldur að amma. Það er búið að gleymast umræðinni. Já, ég meina þau sem ekki vita þá eru þetta svona stigagöngum og húsfélögum eru sjálfvælt sett hvaða lög þau setja innan sinn stigagang sko, með 90% atkvæða. Algjörlega, en núna er, það er verið að breyta þessu þannig að þú þarft í raun, þetta er ekki lengur háð samþykki, núna á í raun gæludýraréttur að vera sjálfsagðaréttur en auðvitað út frá hnitmiðum reglum sem hægt er að setja eins lengi það er gert á staðreyndum, ekki sem einhverjum ótta eða miskilingi. Þannig að mér finnst þetta að vera mjög mikilvægt sem að þarf að koma fram í umræðinni varðandi þetta frumvarp og þetta frumvarp myndi gríðarlega hjálpa dýraverndarsamfélögum og dýraverndarfélögum. Það er engin spurning með það.
En þú segir, þú svona greinir ákveðna aukningu í dýrum á vergangi og það auðvitað, og eins og þú segir, helst í hendur kannski við mikla sviptingar á leigumörkuðum og svona húsnæðis óöryggi. En hvernig, já, ég meina, hvernig, er bara svona dagur í lífi sjálfboðaliða hjá dýrfinnu? Hann auðvitað mismunandi, það mismunandi útköll, og mismunandi mál, það aldrei sama málið nema kannski maður sé að kljást við eitthvað svona síbróta hund sem maður kannski sleppur svolítið oft út. En við höfum alveg verið að fá sem sagt ábendingar það að það sé verið að skilja ketti eftir úti, jafnvel stundum inni. Við erum svolítið mikið að vinna með þau mál bara út frá að fólk kannski finnst eins og að úrræðin sé ekki alveg til staðar með til dæmis Matvælastofnun eða lögreglu. Þannig að það leitar alveg oft til okkar þegar kannski dýraníð að ræða eða vanrækslu. Við höfum kannski ekkert völdin í höndunum, við erum ekki löggjafavaldar, við erum ekki lögreglan og við erum ekki Matvælastofnun sem hefur völd til að vörslusvipta eða veita einhverja sektir. En við reynum okkar allra besta að aðstoða þegar við vitum að það dýr í neyð, þá okkur ekki sama. Við reynum okkar allra besta að aðstoða og í flestum tilvikum þá höfum við alveg náð að aðstoða fólk þegar það kemur að dýrum sem hafa verið skilin eftir eða þá sérstaklega þá inni í íbúðum. Þannig að það svolítið mikil barátta sem að fer fram þar í gegn, sko. Þegar þú segir dýr sem hafa verið skilin eftir svona inni í íbúðum, það þá bara fólk sem að flytja út úr leiguíbúð og í rauninni skilur eftir köttin sinn eða? Meðal annars. Það eru alveg margar ástæður fyrir því, en það ein ástæðan, já. Og við höfum alveg fengið ykkur ábendingar það og höfum sem sagt verið að beita okkur í þeim málum. En já, þetta bara svolítið mismunandi verkefni sem að koma á okkar borð. Við höfum alveg fengið tilkynningar lunda sem að fannst í Mosó bak við ykkur á ruslatunnu eða eitthvað álíka og það voru þá 2 frá okkur, Eygló og Anna sem að fóru og veittu lundan og daginn eftir þá var hann sleppt út að sjó. Já, okay. Við svona reynum að segja já, við erum bara gæludýr en við fáum samt svona beiðnir alls konar og svo fengum við beiðnir gára einu sinni og við vorum í 4 dagar innan á honum og gerðum eitthvað sjálfkrafa svona fellibúr sem var í raun ekki fellibúr, við vorum með búr á trégrein svo þannig loksins flögin, þá vorum við spotta lengst í burtu og íttum og þá lókaðist búrið. Þannig að þetta alveg mismunandi verkefni. Og þetta ekki smá vinna þetta hann að baki og vinna sjálfboðaliðans náttúrulega oft alveg í 100% á móti venjulegri vinnu eða svona hefðbundinni vinnu. Algjörlega. Við erum þetta, ég held að við séum einu kannski sjálfboðaliða samtökin þegar kemur að dýrum sem eru með síma tengdan við heimasíðin okkar og Facebook síðan okkar. Þannig við erum að fá líka símtöl allan sólarhringinn, eins og þú kannski veist þú hringdir einu sinni í okkur. Já, þess vegna vissi ég að þið væruð til. Ég nefnilega fann hund fyrir utan kaffibarinu miðanótt. Algjörlega. Og hann var sem betur fyrir skilað svo til eiganda morgunin eða svona eitthvað tíman eftir hádegi daginn eftir kannski. Já, ég man eftir þessu og ég var sofandi, klukkan var 4 nóttina og ég fann alltaf inn eitthvað titring og ég held að það var búin að hringja alveg kannski 3 svar. Þegar ég loksins vakna og ég bara, guð, það er eitthvað að gerast. Og ég svara símanum, ég bara, halló, dýrfélag. Og þá akkurat þú á hinum endan á línunum bara, hæ, heyrðu, ég fann hund í miðbæ Reykjavíkur. Ég bara, ha? Miðnótt. Miðnótt. En ég kom. Þú komst einmitt. Ég kom og við rúntum dágóðan tíma, þangað til ég tók hann heim og svo þarna Já, hann var bara á chillinu heima hjá mér í einhverja 2-3 tíma og svo hringdi ég í dýraþjónustuna og dýraþjónustuna kom að sækja og þetta svona færiband að vinna alveg oft, sko. En hvernig, þið ekkert eru dýr ekkert hættuleg þegar þið eruð að nálgast þau? Lendið þið eitthvað tíma í því að slasa ykkur eða? Já, það alveg oft sérstaklega með ketti. Ef það eru hrættir kettir. Ég persónulega sem betur fyrir ekki lendi í því en það eru nokkur hörkutól í hópnum sem að hræðast einskis og bara
bara taka kettina eða hundana og fá bit og það hafa verið alveg kannski nokkra ferðir á bráðamóttökuna út frá alvarlegum bitum. Já, hérna. En þetta einmitt eins og við vorum að tala að líf sjálfboðaliðana, það svona margslungið í rauninni og það mikið álag sem þessu fylgir. Þú ákast að taka fyrir í þínu mastersnámi, í þínu lokaverkefni, álag sem fylgir því að vera sjálfboðaliði. Já, ég satt í námi í Englandi, í London, í réttasálfræði og ég ákvað að bara út frá minni eigin reynslu, ég veit af eigin reynslu hversu mikið álag það allan sólarhringinn, því þó það kannski ekki fólk að tala við mann eða að hafa samband við mann, þá bara allan tíman í kollinum á manni. Ætli þessi fara að finnast? Hvar þessi? Ætli þessi sé á lífi? Ætli þessi sé dáin? Þetta bara, þetta stanslaus einhver barátta í hausnum á manni. Maður vill auðvitað alltaf gera sitt besta, maður vill að dýr finnist. Það tekur alveg gríðarlega á mann þegar dýr finnast ekki og ennþá daginn í dag þá eru dýr sem að týndust fyrir kannski 4 árum þegar ég byrjaði í þessu starfi og ég hugsa þau daglega, hvar þau geta verið. Þannig að ég ákvað að taka bara fyrir þetta verkefni og ég að fara að kanna sálfræðileg áhrif á sjálfboðaliða sem áreitni hefur. Þannig ég í raun að fara að kanna hverjir gerendur eru og hvers konar áreitni það sé og hversu mikið í raun magn af áreiti. Og það þá, og hvert áreitið þá, hvort það símleiðis eða á internetinu? Já, það bæði akkurat bara undir þá 4 augu eða þá á netinu. Ég hef til dæmis alveg þurft að þola gagnrýni á netinu sem að kannski á ekki alveg rétt á sér eins og það verið að tala kannski útlitið mitt. Sem bara á ekkert rétt á sér. Ég bara að reyna að gera samfélagið að betri stað. Það hefur ekkert með útlitið mitt að gera hvað ég að gera. Þannig að ég veit svona af fyrstu kynnum hversu mikið áreitni getur í raun haft á andlega líðan. Þannig að mér finnst verðugt að kanna þetta betur og sjá í raun bara líka hvort það sé ykkur kynjamunur. Mér finnst það mjög áhugavert. Þannig að þetta eitthvað sem þarf í raun að ræða. Og ertu þá skoða sérstaklega þá svona sjálfboðaliða, ég meina, nú ert þú mjög frægur sjálfboðaliði, ég get nefnt sem dæmi Semu Erlu sem annan frægan sjálfboðaliða og þar framöndu göttunum, þið eru svona frægar konur í ykkar fagi. Já, þetta með þessari frægð sem í raun ekki kannski frægð, ég myndi segja að þetta væri kannski freka bara að fólk sér hvað maður að gera, maður að veita athygli, maður ekki að leitast eftir þessu, en þetta bara fylgir kannski starfinu sem maður að taka að sér, en það fylgir gríðalegt áreiti, það fylgir svolítið svona persónuleg, hvað ég segja, gagnrýni. Það ekki bara að vera að gagnrýna kannski starfið mitt, það að vera að gagnrýna mig og mína persónu. Ég kannski kom með einhverja athugasemdum og mér langa að banna flugelda því að það eru dýr að deyja. Það eru dýr að týnast og þau eru að finnast annað hvort dáin eða ekki að finnast. Og ég fekk bara hólskeplega af gagnrýni á minn hlut sem að mér finnst þetta ekki eiga rétt á sér, en þetta samt eitthvað sem að þarf kannski að hafa í huga þegar maður í eitthvað svona sjálfboðaliða starfi og maður kannski þekktur fyrir sitt. Maður þarf að hafa alveg þykkan skráp á húðina að maður verður að taka gagnrýninu og maður bara áfram gakk. Það ekkert að fara að stoppa mig að gera það sem ég geri og það ekkert að fara að stoppa mína skoðun á því að mér finnst eins og að flugeldar ætti að vera bannaðir. Það ekkert að fara að stoppa neitt hjá mér. Nei. Og það enginn að fara að breyta þinni skoðun þar á með einmitt einhverju svona bara svona ómaklegri gagnrýni á internetinu eða algjörlega þessi nettröll eins og maður kannski kallar þau, en ég held bara ef að fólk myndi taka 1 dag bara í mínu lífi og í mínu skrefum þar sem maður myndi sjá það sem ég hef upplifað og séð og heyrt, þá kannski myndi það skipta skoðun. Þetta tekur gríðarlega sálina. Að vita til þess að það eru dýr sem að týnast eða finnast ekki og að þurfa að tala við eigendur, það gríðarlega erfitt. Þetta fjölskyldumeðlimur, gleymum því ekki. Afsakið. Nei, allt ekki. Já, þetta
Þetta margslungið, en eitthvað sérstök ástæða fyrir því að þú fórst í svona dýravelferð frekar en eitthvað annað? Sko, þetta var eiginlega bara pínu tilviljun en samt ekki. Ég hef alltaf verið mikill dýravinur, sérstaklega gríðarleg hundamanniska og ég bjó á Grundarfirði þegar ég var lítil og ég flutti í bæinn þegar ég var 16 ára til að fara í MR og þegar ég byrja að búa hérna í bænum þá kannski líður smá tími og maður byrjar okkar hinum og þessum Facebook síðum eins og allir gera, þessi Facebook-kópar gríðarlega margir og þegar ég sé auglýsingu af týndum hundi þetta var held ég þetta var 2020, þannig ég var orðin 20 held ég og þetta var bara hinum megin við mig, þetta var þá í Úlfarsdalnum og ég var í Helgafellskverfinu það er bara hinum megin við fjallið í raun þetta var fyrsta sinn sem að ég sé auglýsingu af týndum hundi, ég bara var ekkert inn í þessum hópum og ég sé þetta og ég bara guð minn góður ég verð að fara að leita það er ekki hægt að hafa týndan hund þannig að réttlætiskenndi mín held ég bara svona dreif mig áfram þannig ég fór í þessa leit og það eiginlega bara svona vatt upp á sig við vorum nokkra sem voru alltaf að mæta í þessar leitir og við byrjuðum að tala saman og við hugsaðum bara af hverju ekki gera eitthvað úr þessu. Það er klárt að það þarf á Íslandi einhverja hundabjörgunarsveit. Það er klárt mál, það er mikið af hundum greinilega að týnast og eru kannski ekki að finnast. Þannig að það þarf eitthvað að taka þetta á sig að halda utan skipulagi þetta var, þú veist, þegar áður en að við byrjum þá sé ég í þessum leitum að þetta var allt svona á einhverju Facebook kommentaspjalli, skilurðu, það var bara eitthvað einn að kommenta, er hann fundinn, er eitthvað að frétta, en það var ekkert skipulag í kringum þetta. Ekkert samtal, ekkert skipulag, þannig að þegar þetta byrjaði að vinda upp á sig að þá ákveðum við bara að taka málinu í hendur. Við sem sagt fórum í samstarf við Guðfinnu sem er í raun stofnandi Dýrfinnu sem er í raun sem sagt bara félagasamtökin. Við í raun stofnum þessa hundasveit sem var saminast við Dýrfinnu og saman í dag þá erum við bara Dýrfinna. Og þetta er alveg búið að stækka mikið upp á það að við erum ekki bara lengur að skipuleggja leitar að týndum hundum, við erum að taka þátt í alls konar verkefnum eins og til dæmis dýrabjörgunin í Grindavík. Það var gríðarlegt skipulag og barátta sem að fór í það. Það var ekkert bara við að fara inn í bæinn að bjarga dýrum. Það var gríðarleg vinna sem að fór á bakvið þessa björgun. Það að fá tugi símtala frá fólki sem að var að bilað að við myndum fara þarna inn, bara kötturinn minn er eftir, ég leitaði þangað til að mér var skipað að rýma. Það er svo margt sem að við gerðum þarna bak við tjöldin sem að fólk veit ekki einu svona af. Og þetta, hvernig hafa stjórnvöld svona tekið í ykkar starfsemi? Hafið þið, ég meina, þið eruð ekki á fjárlögum, þið eruð sjálfboðaliða samtök og þið takið við styrkjum bara frá einstaklingum. Já, sko við, þetta er kannski tiltölulega nýtt félag. Við vorum stofnuð 2020 í raun, þannig að við erum á 5. árinu og bara út frá þessum stutta tíma þá erum við búin að gera ótrúlega margt og bara með deginum finnst mér í raun lögregla og yfirvöld vera að taka okkur meira og meira alvarlega og sérstaklega út frá þessum björgunar aðgerðum. Ég held að það hafi alveg sett svolítið svona fótspor á söguna skiluru að það einhvern veginn var það var svolítið svona mikilvægt skref í að yfirvöld tæki okkur alvarlega og sáu að við gátum þetta. Við gátum skipulagt þessar aðgerðir sem bara einhver óreyndir sjálfboðaliðar. Það var gríðilegt skref að fá öll þessi dýravelferðarsamtök með okkur í þetta. Þetta var svo mikil samvinna á milli margra dýraverndarfélaga. Við vorum 14 eða ég veit ekki eins og hvað við vorum mörg sem að svaf í kannski af þessum 3 dögum þá samaði kannski 4 tíma. Maður var farin á stað 7 morgunin og farin 11-12 kvöldi, stundum 1 í þessa daga sem að þessi rýming var í gangi og
óvissan var í gangi hvort að fólk mætti fara inn í bæinn og reyna að bjarga dýrunum. Þannig að ég held að það hafa alveg klárlega sett svona pínu. Já, svona markað ykkar spor. Það markaði alveg okkar spor í að fólk myndi kannski taka okkur alvara. Alvarlega. Þetta var ekki, þetta er bara eitthvað svona ætru bara þannig einhverja konur að eldast við einhver dýr, einhverja kolpa einhverja kattakonur. Já, einhverja kattakonur, akkurat. Þarna var alveg akkurat svona, já, þetta eru konur sem kannski vita sitt. Og leggja svona ýmislegt á sig svona í þágu gældyra og fyrir fólk og almenning í landinu. Algjörlega, og þú veist, þegar við fórum hana inn, það var ekkert vita hvað myndi gerast. Nei, og þeir raunin að setja ykkur sjálfur í hættu. Ég var auðvitað bara búin að setja mig það að þegar ég fór hana inn, að ég var alveg búin að setja mig það að komast ekkert aftur út. Já. Ég var alveg viðbúin því að ég væri að helga mínu lífi í að bjarga dýrunum í Grindavík. Það er auðvitað gríðarlega stór biti til að kyngja, en á þeim tímapunkti og þegar maður hugsaði tilbaka þá var maður bara, hvað? Gerður þetta í alvörunni? Já. Varstu bara í alvörunni að fara inn í einhverju sprungu bæ sem að geta gosa á hverju stundu? Já. Þarna bara í augnablikinu þá var maður bara, skiptir engu máli hvað gerist eins lengi og ég get bjarga dýri. Hvað er skrýtnasta, svona furðulegasta beiðni sem þú hefur fengið? Furðulegasta beiðni sem ég hef fengið? Það er svona mest framandi dýrið kannski. Ætli að hafa ekki verið þegar við fengum beininum froska, held að hafi verið í Garðabæ. Svo hefur líka fengið held ég tilkynningu skjaldböku sem að fannst, eða hvort það hafi verið krabbi. Það er svo mikið eitthvað svona algjöru. Og maður er auðvitað búin að vera í þessu í næstu 5 ár og maður bara, það er svo mikið af einhverju sem maður kannski bara gleymist núna, en það er búið að vera mikið af fyndnum beiðinum líka. Þannig að þetta er ekki allt eitthvað alvara og harka. Þetta er líka þetta er mjög gefandi starf og maður er að vinna með skemmtilegum hópi og þetta er bara, þetta er alveg gaman og gefandi sérstaklega. En fyrir fólk sem vil nálgast ykkur, hvar er hægt að finna ykkur? Þið eru alltaf á Facebook eins og þú sagðir? Já, við erum á Facebook á Dýrfinna, svo erum við með heimasíðu, bara dyrfinna.is. Við erum þetta líka á TikTok og Instagram, ég held að það sé hundasveitin.dyrfinna. Við erum á svona flestum samfélagsmiðlum, við erum líka á X-inu þó við höfum kannski ekki alveg verið virkar það núna. Og þið takir við styrkjum og öllum framlögum, bara fegins hendi? Já, með þessum framlögum þá hefur við verið að, sem sagt, kaupa alls konar búnað. Við náðum fyrir, hvort það var 1,5 ári eða eitthvað svoleiðis, þá náðum við svo loksins að kaupa hitadróna og með honum þá var það held ég fyrir 2 eða 3 dögum sem að það var boxertík sem að týnist og hún var týnd í 3 daga þangað til að drónin okkar sem sagt nam hana og við náðum að finna hana með hitadrónanum sem er gríðarlega gott að sem sagt búnaðurinn okkar sé í alvörinu að skipta sköpum. Það er gríðarlega gott að vita því. Þannig við vorum alveg í einhver ár að safna okkur fyrir þessum hitadróna. Þeir eru gríðarlega dýrir. En svo erum við þetta líka með hitasjónuga, við erum með alls konar fellibúr, hólumyndavélar, bara alveg björgunarsveit. Já, og við erum alltaf að reyna að bæta við búnaðinn okkar. Já, allavega í gær, eða fyrradag. Þá vorum við korpasveit. Já, þetta er bara, þú veist, þessi kostnaður þegar kemur að tækjabúnaði, hann auðvitað getur ekki gerst án framlega fólks. Þannig við erum auðvitað alltaf þakklátt fyrir það og okkar markmið eru auðvitað alltaf bara að reyna að bjarga dýrunum og Ísland er auðvitað svolítið mikið í að dýr eru að týnast í myrkri. Og í öðrum löndum, allavega í Bandaríkjunum, þá tíðkast það ekki að leita í myrkri. Það er algjört nei hjá sjálfböðalegum í Bandaríkjunum sem leita að týndum hundum. Það er bara að leita á daginn og svo er látið vera á kvöldin. Það er ekkert eitthvað beint hægt á Íslandi. Við verðum með þetta bara... Það er bara myrkur allar sólarhringina veturna. Það er myrkur allar sólarhringina veturna. Við verðum bara að halda áfram. Við verðum að leita. Þannig að til að leita á kvöldin þá erum við með þessa hitasjónuga. Við erum með hitamyndavélar.
það gríðarlega mikilvægt í okkar leit og það hefur alveg skipt sköpum. Eins og Sýtti segið mitt, fyrir 3 dögum síðan. Þetta alveg dásalegt starf og bara sem gæludýraeigandi þá veit ég það bara hvað þetta þakklátt og við gæludýrafólki erum ykkur mjög þakklátt. Sandra Ósk Jóhannsdóttir hjá Dýrfinnu. Þakka kærlega fyrir að koma hingað á rauðaborðinu og svona skýra þessa starfsemi betur fyrir okkur. Já, bara takk fyrir mig. Takk. Og hér skulum við setja punktinn í þátt kvöldsins. Ég þakka fyrir mig og ykkur sem hlýttuð öllum góðum gestum og samstarfsfólki mínu og minni á að samstöðin.is hnappur þar sem hægt að gerast áskrifandi og fyrir litlar 2.750 krónur á mánuði eða meira hægt að styðja við þetta góða starf sem að framfer hér við rauðaborðið á hverjum degi allan ársins hring. Ég þakka fyrir mig og góða nótt. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.